Fundi er fram haldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 281, heilbrigðisþjónusta og málefni aldraðra, frumvarp, flutningsmaður Ólafur Þór Gunnarsson og fleiri. Þingskjal 282, málefni aldraðra, frumvarp, flutningsmaður Ólafur Þór Gunnarsson og fleiri. Þingskjal 283, fulltrúar á landsbyggðinni í stjórnum, nefndum og ráðum, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjal 284, meðferðarheimilið í Krýsuvík, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 285, ráðgjöf og störf við tímabundin eða afmörkuð verkefni, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 286, þungunarrof, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þá höldum við áfram með annað dagskrármálið sem að framtíð íslenskrar peningastefnu, munnleg skýrsla forsætisráðherra. Og til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, við erum tekin til við að endurskoða peningastefnuna. Og það er mikilvægt að þessi umræða eigi sér hér stað í þessum sal og það er líka ljóst að efnahags- og viðskiptanefnd mun skipta sér mjög að því hvernig málin þróast og taka framtíð peningastefnunnar til ítarlegra umræðu og svona eigum að segja rannsóknar. Sú skýrsla eða tillögur sem liggja hér frammi og tillögur starfshóps endurmat peningastefnunnar er ítarleg og ég hygg að við getum öll verið sammála það að það hefur verið vel að verki staðið hjá starfshópnum þó við kunnum að gera ágreining einstaka tillögur eða niðurstöður sem þar eru birtar. Ég hins vegar vil taka það fram hér í upphafi að í öllum meginatriðum er ég sammála þeirri niðurstöðu sem starfshópurinn kemst að, þó það geti nú verið svona kannski fremur blæbrigðamunur þar á. Ég er nefnilega sannfærður það að íslenska krónan, svo langt sem að ég sé, ég vík að því kannski undir lok ræðunnar, er okkar gjaldmiðill og við fengum nú svona fullvissu fyrir því hér fyrir áratug eða svo, hversu mikilvægt það er fyrir ekki síst svona lítið hagkerfi eins og Ísland, hagkerfi sem er háð erlendum mörkuðum, háð líka sveiflum í náttúrunni, þó að sé ekki annað, hafi fullveldi þegar kemur að peningamálum. Við höfum séð og skynjað hversu gríðarlega erfiðleikum aðrar þjóðir, jafnvel stærri, lentu í sem ekki höfðu fullveldi í sínum peningamálum. Ég segi að nýju og endurbætt, vegna þess að það er kannski frekar vert að tala endurbætta stefnu, peningastefnu, getur í mínum huga ekki tekið eingöngu mið af verðbólgumarkmiðum, þó það sé auðvitað og hljóti að vera eitt meginmarkmiðið, heldur hljóti verkefni Seðlabankans að vera fólgið í því að tryggja fjármálastöðugleika og stuðla að sæmilegu jafnvægi á gjaldeyrismarkaði og draga úr sveiflum. Og þegar að peningastefna er mótuð, hvort heldur það er til skamms tíma af Seðlabankanum eða til lengri tíma þegar við tökum ákvörðun þau verkfæri sem að við viljum að Seðlabankinn hafi og þau markmið sem hann eigi að hafa, að þá dreg ég enn og aftur
fram hversu mikilvægt það er að menn hugi að hvaða áhrif peningastefnan hefur á hverjum tíma á samkeppnishæfni íslensks atvinnulífs. Það er auðvitað þannig að til dæmis að þegar að vextir hér eru töluvert hærri, raunvaxtastefna eða raunvaxtastig hér á Íslandi er hærra heldur en í helstu samkeppnislöndum, þá dregur það úr samkeppnishæfni fyrirtækja hér á Íslandi. En það gerist annað og meira. Það verður auðvitað þannig að mikill vaxtamunur á milli Íslands og helstu viðskiptalanda getur leitt og hefur leitt til hættulegs ójafnvægis í greiðslujöfnuði og skapar í sjálfu sér fjármálalegan og efnahagslegan óstöðugleika. Og við höfum fengið að kenna þessu. Nú liggur fyrir að ákvörðun það að ríkisstjórnin ætlar að stefna að því að sameina Seðlabankann og Fjármálaeftirlitið undir einn hatt. Ég er sjálfur sannfærður að það er skynsamlegt og hefur lengi talað fyrir því. Starfshópurinn gekk ekki svo langt og vildi fyrst og fremst tryggja þjóðhags- og varúðarhlutverk Seðlabankans, að hann fengi það sem verkefni. Og ég vil vitna í Ásgeir Jónsson, formann starfshópsins, sem segir í viðtali við Viðskiptablaðið í dag að það sé grundvallaratriði að einn aðili beri ábyrgð á fjármálakerfinu og þjóðhagsvarúð. Og undir það tek ég. Hann hins vegar er á því að Fjármálaeftirlitið eigi að líkindum að vera áfram með eftirlit. Markmiðið er sem sagt að öll þjóðhagsvarúðartæki séu á höndum Seðlabanka Íslands. Og þar með mun vægi fjármálastöðugleika aukast í starfsemi bankans. Með því verður ferlið frá greiningu til ákvörðunar skilvirkara og ábyrgðin algjörlega skýr. Í sinni einföldustu mynd þá þetta bara snýst peningastefnan að prenta peninga, að vísu núna á rafrænu formi oft, eða ávísun á verðmæti. Röng nálgun þegar að tekin er ákvörðun að prenta peninga, ef ég nota það einfalda orð, getur valdið miklum efnahagslegum skaða. En peningastefnan, alveg sama hvað við mörkum peningastefnuna með skýrum hætti og afhendum Seðlabankanum verkfæri öll sem til þarf, getur ekki ein og sjálf stutt við stöðugleika í efnahagslífinu. Skiptir engu máli hvort við erum að tala verðlag, gengi eða stöðuga atvinnu. Það er nefnilega svo að rekstur hins opinbera tekur 42% af landsframleiðslunni. Og þannig leika fjármál hins opinbera og sérstaklega ríkisins, sem að við berum ábyrgð á, lykilhlutverki í hagstjórninni. Útgjöld, skattheimta og lántökur ríkissjóðs hafa því veruleg áhrif, oft gríðarmikil, á efnahagslegan stöðugleika, verðbólgu og í rauninni hagvöxt sem slíkan. Þannig að jafnvel þótt að við náum að hrinda og sameinast það að hrinda í framkvæmd öllum þeim tillögum 11 sem starfshópurinn leggur til, mun það ekki duga. Alveg sama og óháð því hversu skynsamlegar og góðar þær tillögur eru.
Og það mun heldur ekki duga þó að Seðlabankinn í öllu sínu starfi fari eftir öllum reglum, sem auðvitað mikilvægt. Ef fjármálastjórn ríkisins og raunar alls hins opinbera styður ekki við peningastjórn landsins eða minnstakosti vinnur ekki gegn henni, þá ekki til mikils unnið við að marka nýja stefnu í peningamálum. Og það þannig, því miður, að ríkisfjármálastefnan hér hefur nær undantekningarlaust á undanförnum áratugum, og skiptir engu máli hver heldur budduna hjá ríkissjóði eða hverjir sitja í ríkisstjórn, veitt peningastefnunni litla hjálp. Og raunar á stundum unnið beinlínis gegn henni. Það þess vegna sem að Alþingi samþykkti lög hér árið 2015 opinber fjármál. Þar sem við settum okkur skýrar fjármálareglur, meðal annars afkomureglu, skuldareglu og skuldalækkunarreglu. Megingalli á þessum fjármálareglum að íslensk stjórnvöld, við hér í þessum sal, tókum ákvörðun það að horfa til einfaldarar afkomureglu en ekki hagsveiflu leiðréttar afkomu. Þannig að afkomureglan sem við höfum innleitt veitir í rauninni lítið sem ekkert aðhald á uppgangstímum, og það ægi sem að við héldum og teljum okkur sjálf trúum að við séum að veita með þessum nýju fjármálareglum. Ég held því fram að það sé fólgin í þessum reglum og sérstaklega afkomureglunni falskt öryggi, og við þurfum að ræða það sérstaklega og í samhengi við það þegar við mörkum nýja stefnu í peningamálum. Frú forseti, ég sé að þegar maður ræðir jafn flókið viðfangsefni að þá tíminn yfirleitt styttri en maður heldur. Þannig að ég ætla nú að skauta létt yfir það sem ég ætlaði að segja. Ég verð þó að vekja athygli á einu. Við stöndum auðvitað á tímamótum. Ég hygg að framundan séu svo stórkostlegar breytingar að allar okkar hugmyndir peningastjórnun, ríkisfjármál og hvernig við fjármögnum ríkissjóð séu minnstakosti verið að skora á hólm. Fyrir 30 árum eða svo taldi ég að það væri rök til þess að það ætti að leyfa samkeppni gjaldmiðla hér á Íslandi. Að menn fengju og einstaklingar og fyrirtæki fengju að nota þann gjaldmiðil sem þeir vildu. Í rauninni gekk svo langt að ég taldi að það væri ekki því til fyrirstöðu að einkaaðilar fengju hreinlega að gefa út ávísun á verðmæti kallaði gjaldmiðil. Þetta skemmtileg hugmynd, algjörlega ópraktísk, en mjög skemmtileg hugarflæði. En ég sé að þetta að gerast. Þetta að gerast. Og það sem meira samkeppni gjaldmiðla þegar að eiga sér stað. Vísu með takmörkuðum hætti, en hún að eiga sér stað, meðal annars í netverslun. Nú fer ég og kaupi mér bækur eða föt, að vísu dóttur mín aðalega, sem kaupir sér föt, ég bækurnar, á erlendu vefsíðu, og það allt í erlendu gjaldmiðli. Og ég meira að segja vel gjaldmiðli sem ég nota. Og þetta auðvitað samkeppni gjaldmiðla, og þetta mun aukast. Og það sem meira áskorun sem að ríkissjóður og hið opinbera stendur frammi fyrir, þetta hefur áhrif á það hvernig við öflum tækni. Þetta getur haft veruleg áhrif, og þetta ekki bara áskorun sem bundin við Ísland, þetta alþjóðleg áskorun.
Við höfum séð þessa áskorun líka til dæmis í kristalliserast þegar kemur að fjölmiðlum sem eiga í verulegri baráttu við að halda til dæmis sínum hlut í samkeppni við alþjóðlega risa á samfélagsmiðlum sem greiða lítið eða ekkert í sameiginlegan sjóð á móti því sem að íslenskir fjölmiðlar þurfa að gera þegar þeir selja auglýsingar. Þetta eru áskoranir sem að ég held að við þurfum. Þetta er ekki að skella okkur á morgun eða í næstu viku eða næsta ári, en ég held að það sé gott fyrir okkur hollt að þegar við ræðum framtíð peningastefnunnar og þessar góðu tillögur sem hér liggja fyrir, að þá líka höfum við í huga að við stöndum á einhverjum skona tímamótum. Og ég held að hugmyndir okkar til dæmis fjármálakerfið, banka og greiðslumiðlun séu gamaldags. Að við þurfum að átta okkur á því og reyna að teikna upp hvernig framtíðin er og hvernig við ætlum að bregðast við henni. Þannig að það er, held ég, skynsamlegt að hefja slíka umræðu hér og nauðsynlegt að við minnsta kosti höfum það í huga að jafnvel þótt við leysum það verkefni sem hér er að móta nýja peningastefnu, þá verðum við líka að vera tilbúin að takast á við þær áskoranir sem eru alveg örugglega framundan. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, nú er ég ansi sammála ansi mörgu af því sem kom fram í góðri greiningu hv. þingmanns Óliver Kárasonar. Hann greindi vandamálið að ég held mjög vel. Að raunveruleikinn er sá að alþjóðaviðskipti og aukin alþjóðasamskipti eru að gera það verkum að það er samkeppni milli gjaldmiðla og ennfremur þá hafa verið hugmyndir uppi mjög lengi að opna meira á þetta samkeppni, til dæmis hjá Bernhard Lietaer sem var sá sem fann upp það kerfi sem leiddi af sér að þessi fjölmörgu gjaldmiðlar gátu orðið að einni evru. En hann tala alltaf það að þyrfti mikið fleiri gjaldmiðla til þess að láta evruna ganga upp. En í ljósi þessar góðu greiningar og þeirra afstöðu hv. þingmanns að krónan sé einhvern veginn komin til að vera og svoleiðis, þá langar mig til þess að spyrja hann hvort að það að vera endilega með núverandi fyrirkomulag á fljótandi gengi og verðbólgu markmiðs sé endilega betra heldur en hinar leiðirnar, og það hefur mikið verið rætt myntráð, en nú er til hefðbundin gengisbinding, það er til stöðugleikafyrirkomulag á bindingu, það er til skriðbinding þar sem viðmiðunargengi þróast yfir tíma. Það er til skriðlegbinding þar sem að skriðfyrirkomulag er notað en gerðar eru handvirkar breytingar til að bregðast við ytri aðstæðum. Það er til lausabinding innan láréttra vikmarka. Það er til fullt af aðferðum sem við þekkjum. Þetta eru 5 aðferðir sem ég nefndi sem allar eru sameiginlegar að vera ekki myntráð. Gæti einhver þessara aðferða verið hv. þingmanni þóknanlegar hugnast honum til þess að láta krónuna einmitt ekki eiga við þessi vandamála etja sem hann nefndi svo vel í sinni greiningu? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, fyrst held ég að sé nauðsynlegt að við höfum líka í huga að eitt er gjaldmiðill sem að fólk notar í viðskiptum sín á milli og annað er lögeyri. Það er að segja legal tender. Og það er til dæmis sá gjaldmiðill sem að við þurfum að gera upp okkar keisaranum það sem keisaranum ber. Hann fær lögeyrin frá okkur. Þannig að því leyti er ekki verið ég er ekki að tala að það kippist úr sambandi áhrif peningastefnunnar með þeim hætti að hún bara hverfi. En hún verður bara öðruvísi og áskoranir sem við þurfum að mæta í framtíðinni er ekki bara gagnvart peningastefnunni, heldur líka gagnvart því hvernig við ætlum að standa tekjuöflunarkerfi ríkissjóðs.
til dæmis virðisaukaskatturinn sem er okkar mikilvægasti tekjustofn. Það eru bara, honum ógnað. Og við þurfum auðvitað að ræða það og við lesum það ekki hér norður á Íslandi eingöngu. Þetta er alþjóðlegt vandamál sem að menn þurfa að fara að ávarpa. Hv. þingmaður kemur hér með marga hugmyndir. Ég ætla ekkert að útiloka þær. En ég held að það sé mikilvægt að þegar að menn ræði það hvernig menn vilja koma krónunni fyrir eða hvað menn vilja gera eða jafnvel taka upp evruna sem er nú lausnarorð sem heyrist hér hjá mörgum, að þá hafi menn í huga að það er alltaf fórnarkostnaður. Það er engin ein aðferð. Það er engin ein aðferð sem er ókeypis. Ein aðferðin til dæmis kallar á það að við verðum að vera tilbúin til þess að lækka laun hér á Íslandi ef til þarf. Ein aðferðin kallar á það að við þurfum að lækka laun og auka atvinnuleysi. Ef við ætlum til dæmis að fastbinda gengi krónuna við einhvern einn gjaldmiðil eða vera í myntráði og svo framvegis. Kallar á miklu annars konar aga og ægin verður þá að vera fólkin meðal annars í því að vera tilbúin að taka ákvörðun að lækka laun og auka atvinnuleysi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, já, það er svo sem ýmislegt í þessu. Ég er ekki endilega á því að evran sé lausnin. Ég held að evran sé ein hugsanlegra lausna sem við eigum að horfa mjög raunsætt á. En þessi fyrirkomulag sem ég nefndi eru líka aðferðir sem við eigum að horfa raunsætt á. Það hafa verið nefndir gallar myntráðs og þeir eru vissulega til staðar. Ég er ekki sannfærður að þeir gallar séu í rauninni yfirgnæfandi en það má ræða það. En það sem mér finnst merkilegast í þessu umræðu allri að það samkvæmt fræðunum og samkvæmt allri reynslu sem fólk hefur nákvæmlega tveir möguleikar í stöðunni. Annaðhvort haftafyrirkomulag með einhverju móti eða þá einhvers konar eftirgjöf á sjálfsagðri peningastefnu. Þetta eru einu tveir möguleikarnir sem eru fyrir hendi. Og þá velti ég fyrir mér úr því að þetta eru þrennt sem kemur til. Frjálslæði peninga, það er stöðugleiki í gengi og það er réttur til sjálfsagðrar peningastefnu. Af þessu þrennu þá hlýtur það að vera mikilvægast fyrir Íslendinga að geta stundað algjörlega óheft frjáls alþjóðleg viðskipti og að gjaldmiðillinn sé ekki á fleygiferð út allt. Í rauninni sjálfstæði skiptir máli í vissum takmörkuðum tilfellum og það eru til leiðir, svo sem skriðbinding eða skriðlega fyrirkomulagið sem einmitt taka á því að leyfa takmarka sjálfstæði þegar þörf er á því til að bregðast við ytri aðstæðum en að öðrum kosti fylgja öðrum gjaldmiðlum og án þess að sé mikil gengisviðskipta áhætta. Þannig ég spyr hv. þingmann, er ekki nauðsynlegt að fara einhverja slíka leið frekar en að við séum alltaf og héðan í frá og til frambúðar bundin í höftum? Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég hlakka mikið til að eiga frekari orðastað við hv. þingmann bæði hér á eftir vonandi en líka í efnahags- og viðskiptanefnd vegna þess að við erum báðir áhugamenn og höfum gaman að þessu. Bara eitt. Krónan er ekkert eini gjaldmiðill í heiminum sem sveiflast. Ég ætla bara að benda á að á síðustu 4 árum munurinn á hæsta og lægsta gildi evru og dollar, það er 33–34%. Munurinn á hæsta og lægsta gildi evra sterlingspundu 40%. Það er bara svona svipað og munurinn á milli evru og íslensku krónunnar. Þannig að við skulum nú hafa þetta á hreinu. Höft eða ekki höft. Sjálfstæð peningastefna í mínum huga með krónuna kallar á það að Seðlabanki Íslands sem ber ábyrgð á fjármálastöðugleika og ber ábyrgð á því að reyna að draga úr gengissveiflum, halda stýrivöxtum með skynsamleg mörk og það sé ekki óeðlilegu vaxtamunur milli Íslands og annarra landa, samkeppnislanda, sem auðvitað eykur annars innflæði hér fjármagns,
hann þarf að hafa í verkfærakistu sinni eitthvað sem heitir bindiskylda. En það ekki skynsamlegt hins vegar fyrir Seðlabankann að beita því verkfæri nema nauðsynlegt sé. Það ekki heilug skylda. Þó að verkfæri sé til í kistunni sem heitir sleggja, þá þarf ekki að beita henni þegar að lítið dúkkamar dugar, hv. þingmaður. Við hljótum að vera sammála um það. Og þetta snýst þetta, að verkfæri séu til hendi, þeim sé beitt af skynsemi þegar á þarf að halda, og þá mun peningastefnan virka betur. Við munum sjá aðeins stöðugri krónu, en hún mun sveiflast áfram í framtíðinni. Og sá sem heldur því fram að það sé hægt að taka upp einhvern gjaldmiðil, evru eða dollar, og heldur því fram að það veri engar sveiflur í genginu, hann auðvitað að blekkja almenning, en þær sveiflur munu ekki taka mið af efnahagslegum aðstæðum hér á Íslandi, og það munurinn á dollar, evru og íslensku krónu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir ræðuna og get sagt eins og hann, ég hlakka til að fjalla nánar um þetta efni í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Þingmaðurinn ræddi dálítið um það að fjármálareglurnar sem voru settar 14, ef maður rétt, 2015 væru góðar, en það vantaði sem sagt í rauninni aðhaldstæki á uppgangstímum. Það þyrfti meira aðhald á uppgangstímum, og þá langar mig að ræða aðeins við þingmanninn um þjóðarsjóðinn fyrirhugaða. Hvort að hann sjái í honum eða í slíku fyrirbæri möguleikann á varúðartæki til lengri tíma, það að segja að við notum þá þennan þjóðarsjóð til þess að verða eitt af akkjörunum í íslensku efnahagslífi og hagkerfinu, svipað eins og Norðmenn hafa í rauninni gert með sinn þjóðarsjóð, og að hann verði þá í rauninni eitt af tækjunum í kistunni, eins og hv. þingmaður komst hér að áðan, til þess að grípa til í niðursveiflutímum til að bregðast við aðstæðum og minnki þá kannski að vissu leyti þörfina á öðrum, eins og þingmaðurinn kom inn á áðan, groddalegri verkfærum. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, mér líður eins og félagar mínir efnahags- og viðskiptanefnd nýti sér tækifæri og ætla að yfirheyra mig. Látum það nú liggja á milli hluta. Sko, nú eigum við eftir að sjá þann ramma sem á að smíða utan þjóðarsjóðinn. Ég hygg, ef að minni svíkur mig ekki, að þá hygg ég að allir þeir flokkar sem eru hér á þingi hafi með einum eða öðrum hætti verið með annaðhvort á stefnuskrá sinni eða talað svona fyrir einhvers konar þjóðarsjóði síðustu mánuði og misseri og fyrir kosningar. Ég ætla samt ekki alveg að hengja mig upp á að það sé rétt. En mér finnst að Sjálfstæðisflokkurinn gerði það og ég hygg allir ríkisstjórnarflokkarnir. Ég hef hins vegar ákveðnar efasemdir. Ég hef ákveðnar efasemdir réttmæti þess að mynda þjóðarsjóð með þeim hætti sem að menn ætla að gera. Kannski munu efasemdir mínar eyðast þegar ég sé hvernig regluverkið á að vera í kringum sjóðinn, hver á að stýra honum, hvaða markmið eru raunverulega með honum. Það nú þegar verið að taka út úr honum áður en hann stofnaður. Við erum byrjuð að lofa úr honum. Þannig að það sé nú sagt. En allt í lagi, ég nefnilega fylgjandi því hvernig á að nota þá fjármuni. Þannig að ekki misskilja mig. En ég fer alltaf, ég er bara þannig gerður og það er bara lífsviðhorf mitt og þið verður bara að reyna að skilja það, félagar mínir í Vinstri grænum, að ég fer alltaf í vörn þegar búnir eru til opinberu sjóðir sem á síðan að afhenda einhverjum embættismönnum eða sérfræðingum til þess að höndla með
og svona eyða úr eða taka inn í sjóðinn eftir því hvernig þeir meta aðstæðurnar. Það kann að vera að lausnin liggi í því að þetta sé hluti af peningastjórnun og þar með eitthvað sem er á forræði Seðlabankans. Ég bara því miður, hv. þingmaður, ég ætla að áskilja mig rétt til þess að hugsa málið betur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni svarið eða svarleysuna eftir handtöku. Þannig eins og ég sé möguleika slíks sjóðs að þá geti hann með tíð og tíma orðið akkeri í íslensku hagkerfi með svipuðum hætti jafnvel og það kannski taki tíma þá geta hann orðið svipuð akkeri eins og lífeyrissjóðirnir eru. Það er að segja það er bundið mikið fé sem hefur tilteknar skyldur og má ekki hreyfa nema á einhverjum tilteknum forsendum. Það er eiginlega það sem ég er að inna þingmanninn eftir. Vegna þess að það er í rauninni gagnlegt fyrir, held ég, fyrir svona sveifluhagkerfi og svona auðlindahagkerfi eins og íslenska hagkerfið að negla niður nokkra hæla sem þá geta hjálpað okkur þegar árar verð. Aðeins núna að tillögunum í heild. Ég bara vil, og þingmaður má líta á það sem nokkurs konar yfirheyrslu áður en við förum yfir þetta í nefndinni, en það er allt í lagi. Bara inna þingmanninn eftir tillögunni fjármálaeftirlitið, mér minnir að það sé tillaga nr. 3 eða 4, eitthvað svoleiðis, ekki alveg með það í kollinum, hvort hann er sammála þeirri tillögu eða hvort að hann vill, eins og hefur verið rætt, ganga örlítið lengra, það er að segja að færa fjármálaeftirlitið alveg yfir í Seðlabankann eða hvort honum finnst nægjanlegt að fara eftir tillögum starfshópsins. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, fyrst að þjóðhagsráðnum. Ég er alls ekki að segja að það eigi ekki að búa til þjóðhagsráðnum. Ég skil rökin og það eru mörg skynsamlega rök fyrir því að koma á fót þessum sjóði. Ég vil þá bara að regluverki allt sé skýrt, hvenær má nota og svo framvegis að það sé ekki einhverjir embættismenn með einhverjum eða jafnvel við stjórnmálamennirnir þegar við viljum vera góð, sko. Ég líka velti fyrir mér bara ekki miklu skynsamlegra vegna þess að fjármagnið í sjóðinn á að koma arðgreiðslum frá nýtingu auðlinda fyrst og fremst. Ég meina, af hverju sendum við ekki bara öllum Íslendingum einu sinni á ári á þessu með því skilyrði að þeir leggja þetta í séreignaða lífeyrissjóð? Er það ekki bara fínt? Ég myndi minnst og vilja ræða það þegar við tökum til við að ræða. En varðandi fjármálaeftirlitið, já sko, ekkert er fullkomið. Ég er á því að það sé skynsamlegt að sameina fjármálaeftirlitið í heild sinni Seðlabanka Íslands. Og ég skil hins vegar þau rök sem að Ásgeir Jónsson meðal annars hefur. Hann gerir hins vegar í viðtali við Viðskiptablaðið ekki miklar athugasemdir við þessa fyrirætlun að sameina þessar tvær stofnanir í heild sinni. Ég held að það sé betra. Aðalmálið er hins vegar að þjóðhagsvarúðartækin, meðal annars eftirlit, og í þeim er eftirlit með fjármálastarfsemi allri svo gríðarlega mikilvægt. Þess vegna skil ég ekki að sé hægt að slíta því í sundur að þessi varúðartæki öll séu á hendi eins aðila þess sem á að stýra hér peningastefnunni. Ég er sannfærður að það sé skynsamlegra og styð því hæstv. Forsætisráðherra eindregið í því að ná þessari sameiningu fram.
Áður en lengra er haldið vill forseti minna hv. þingmenn á það að við ræðum hér skýrslu í samræmi við þingsköp. Það gefur hv. þingmönnum rúman ræðutíma. Þeir geta jafnframt komið oftar en einu sinni í ræðustólinn, en forseti vill beina þeim tilmælum til þingmanna að virða þann ræðutíma sem veittur er og sérstaklega þann tíma sem veittur er í andsvör. En til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, nú erum við að ræða þessa skýrslu framtíð íslenskrar peningastefnu og það verður eiginlega að byrja umræðu af þessu tagi af því að benda á að peningastefna Íslands hefur árabil markast af alveg gríðarlegu óþoli fyrir staðreyndum. Og ein staðreynd málsins sú að samkvæmt fyrirliggjandi skýrslu þá felur áframhaldandi notkun krónu með verðbólgumarkmiði í því fyrirkomulagi sem við erum með í dag í sér áframhaldandi gjaldeyrishöft ef ekki viðstöðulaust þá með reglulegri endurupptöku eftir að hagkerfi landsins hefur með einum eða öðrum hætti farið til fjandans. Í öðru lagi þá hafa trúarbrögð gengið fræðum framar ansi lengi við val á gjaldeyrisfyrirkomulagi og það er að hluta til sést í núverandi skýrslu þar sem eingöngu 2 valkostir ræddir af ótal mögulegum, en jafnframt í fyrri skýrslu Seðlabanka Íslands þar sem nokkrir mikilvægir valkostir voru mikilvægum valkostir var sleppt. Og þessir pólitísku leikir hafa í rauninni verið spilaðir í áraraðir til þess að komast hjá því að þessir hlutir verði teknir fyrir af alvöru, þó svo ég trúi því að það sé ágætis viðleitni núna hjá hæstv. Forsætisráðherra til þess. En það bara hreinlega svo að það eru ýmsir mjög vel tengdir aðilar á Íslandi sem hafa verið að mokræða á þessum óstöðugleika sem skaðar flest heimilin og flest fyrirtækin í landinu með einum eða öðrum hætti. En það eru margar ágætar tillögur og sumar minna ágætar í skýrslunni. Ég ætla að fara stuttlega yfir nokkrar þeirra. Fyrst 7. tillöguna sem fjallar innflæðishöft sem setur í rauninni pólitíska ábyrgð á höftum í hendur tæknilegra sérfræðinga í Seðlabankanum sem þykir vera kannski að einhverju leyti nauðsynlegt en engu að síður pínu hættulegt og við verðum að skoða það mjög varlega með hvað hætti pólitísk ábyrgð flyst til í slíkum tilfellum. Og svo sú tillaga enn fremur ábending og staðfesting á því sem ég sagði að samkvæmt núverandi fyrirkomulagi og þeim tillögum sem fyrir liggja þá munu einhvers konar höft vera staðreyndin með því fyrirkomulagi sem við erum að tala um. Á annan stað þá spurning vísitölu án húsnæðisliðar. Það eru kostir og ókostir við það, en ég geri athugasemd við að það sé gert eingöngu innan Seðlabankans við sína vaxtaákvörðun og því líkt, en sé ekki gert heilt yfir. Þannig að ef þá að gera þetta, þá verður að gera það heilt yfir við verðbólgumat. 4. tillagan varðandi fjármálastöðugleika umfram verðstöðugleika. Það svo sem afskaplega takmarkaður verðstöðugleiki á Íslandi og þannig að þetta kannski reyndin nú þegar, en það ástæða til þess að spyrja hvort að fjármálastöðugleiki sé raunhæft markmið í landi þar sem verðstöðugleiki eins og hann Það alveg tilfellið að við erum með hávaxtakerfi, við erum með oft á tíðum mikla verðbólgu og þetta mjög tengt hvort öðru, þannig að ég myndi vilja að það væri farið dýpra í þetta markmið. 4. punkturinn, það er tillaga 6. Það þetta varðandi umferðarljósakerfið að nýsjálenskum sið. Þetta kannski pínu háðspunktur og ég vona að þetta sé ekki til þess að draga úr alvarleika málsins, en mér finnst þurfa töluvert meira heldur en umferðarljós til þess að stöðva peningakerfi sem ekur undir áhrifum hávaxtastefnu og vaxtamunaviðskipta frá stefnulausri geigun og árekstrum. Það fínt að það sé einhvers konar mælikvarðar til,
en við skulum ekki reiða okkur of á þau í umhverfi þar sem að forsendunar eru þannig að það mun alltaf verða annað áfall. Og já, það eru svo sem aðrir punktar þarna. Ég veit ekki hvort að ég sjálfur sé sammála því að sameina fjármálaeftirlitið og Seðlabankann til dæmis. Það eru kostir og ókostir við það. Mér finnst tillaga 8 sem snýst hreinlega meira gagnsæi alveg gríðarlega gott mál og svo framvegis. En í staðinn fyrir að eyða tímanum í mikla gagnrýni á efnispunktum skýrslunnar, vegna þess að skýrslan byrjar svo sem á því að fleygja öllum valkostum öðrum en núverandi stöðu og myntráði út gluggann og nota svo í rauninni næstu 220 blaðsíðurnar til þess að mæra óbreytt ástand með að vísu einhverjum litlum tilfærslum þó. Og það gert með í besta falli vafasamari greiningu sem á köflum fer í mótsagt við sjálfa sig. Þá ætla ég frekar að byrja á því að skoða örlítið aðra skýrslu sem sýnir glögglega hvers vegna þessi skýrsla ekki nógu góð fyrir þessa umræðu. Og sú skýrsla gefin út árlega frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum og heitir Annual Report on Exchange Arrangements and Exchange Restrictions, með leyfi forseta, eða ársskýrsla gjaldeyrisfyrirkomulag og gjaldeyrisviðskipta takmarkanir. Í henni gert grein fyrir flokkunarkerfi gjaldeyrisfyrirkomulags sem þar innan 10 mismunandi almennar tegundir sem hverja má útfæra á ýmsa mismunandi vegu eftir smekk hvers lands fyrir sig. En þessar tegundir má skilja út frá peningastefnu fyrirkomulagi annars vegar og þar sem hægt að nota annan gjaldmiðil eða aðra gjaldmiðla sem ekki eru undir gjaldeyrismarkaði, að nota verðbólgumarkmið eins og Ísland gerir í dag, eða að setja markmið peningamagnsþróun, svokallað monetary aggregate target, með leyfi forseta. Undir hverju þessara peningastefnu fyrirkomulaga má svo sjá ýmiss konar gengisfyrirkomulag, það að segja fyrirkomulag á genginu sjálfu. Þar má til dæmis taka upp annan gjaldmiðil einhliða, vera með myntráð, vera með hefðbundna gengisbindingu við annan gjaldmiðil, vera með stöðugleikafyrirkomulag á bindingu, vera með skríðandi bindingu þar sem viðmiðunargengi þróast yfir tíma, vera með skriðlega bindingu þar sem skriðfyrirkomulag notað en gerðar eru einhverjar handvirkar breytingar á gengi til þess að bregðast við ytri aðstæðum og svo lausbinding innan láréttra vikmarka. Og það áður en við komum síðan að öðrum stýrðum fyrirkomulögum ásamt fljótandi og frífljótandi gengi. En munurinn á síðastnefndu tvennu fyrst og fremst magninngrips sem vænta má frá Seðlabanka hverju sinni. Og frú forseti, eins og sést á þessari hraðyfirferð yfir þessari löngu skýrslu sem ég mæli með því að fólk kynnir sér, þá þetta mjög viðamikið flokkunarkerfi og í skýrslunni hvert einasta land heims greint niður eftir þessum tegundum og skoðar þróun og breytingar á stefnu yfir tíma. Og það sést að það mikill fjöldi möguleika sem aðgengilegur. Og ef við berum þetta síðan saman við þessa skýrslu framtíð peningastefnu Íslands, þá fer engin raunveruleg greining á þessum valkostum fram. Í markmiðum skýrslunnar segir, með leyfi forseta, aðrir valkostir við peningamálastjórnun skulu greindir og metnir. Þar með teljast útfærslur á gengismarkmiði til dæmis með hefðbundnu fastgengi eða fastgengi í formi myntráðs, litið verði til reynslu annarra landa af svipuðu fyrirkomulagi hvað það varðar og tilhögun útfærð að því marki sem þarf til að bera hana saman við niðurstöðunar úr lið 2. En svo segir á blaðsíðu 8 í skýrslunni, með leyfi forseta, ef gengi út frá þeirri forsendu að krónan verði áfram gjaldmiðill Íslendinga í nánustu framtíð, hefur þjóðin aðeins 2 valkosti. Í raun aðeins 2 valkosti. A. Að halda áfram með núverandi fyrirkomulag sem felur í sér að fylgja sjálfstæðri peningastefnu undir merkjum verðbólgumarkmiðs og B. Að hætta að reka sjálfstæða peningastefnu og festa gengi krónunnar varanlega niður með myntráði sem felur í sér að öll innlend seðlaútgáfa tryggð með erlendum gjaldeyri. Og það algjörlega augljóst að með þessari yfirlýsingu sem lögð fram á blaðsíðu 8 þá
Og án þess að það fylgi nokkuð röksemdafærsla því hvers vegna eingöngu þessir 2 valkostir eru raunhæfir. Það aðeins svona handveifað í áttina að því að aðrir valkostir séu fyrir hendi á ýmsum stöðum í skýrslunni en aldrei tekist á við þá sem raunverulega valkosti. Með því að hunsa alla þessa valkosti sem upphafspunkt og hrekja síðan myntráðið á grundvelli hættu á gengismunarviðskiptum, þá byrjar nefndin á því í rauninni að gefa sér þá niðurstöðu að ekkert annað fyrirkomulag en núverandi fyrirkomulag sé mögulegt. Og nú ætla ég mér svo sem ekki í stuttri ræðu, ég hef ekki mikinn tíma til þess að fylla upp í þessu stóru aðferðafræðilegu gloppur, en það kannski þörf á því að einhver geri það. Í staðinn skulum við skoða eins það fyrirkomulag sem Ísland hefur í dag í samhengi við önnur lönd sem eru með sambærilegt fyrirkomulag, en listinn áhugaverður. Það nefnilega að finna fjöldan allan af löndum sem hafa átt við hverja peningakrísuna á fætur annarri stríða, svo ekki sé talað langvarandi heljarflökt á bæði stjórnkerfum sínum og peningakerfum. Og þá erum við að tala Albaníu, Argentínu, Armeníu, Brasilíu, Kólumbíu, Georgíu, Ghana, Guatemala og Ungverjaland. Og þetta svo sem listinn bara fram að Íslandi í stafrófsröð, forseti, einhver sleppt. Það finnast svo sem lönd með öflug og stöðug hagkerfi á listanum, þau lönd heita Suður-Kórea og Nýja-Sjáland, en öll hin löndin á listanum sem eru með sama fyrirkomulag og við erum með í dag, það að segja fljótandi gengi með verðbólgumarkmiði, hafa glímt við þrálát vandamál með peningakerfi sitt. Og það rétt að athuga, það í sjálfu sér ekkert að þessum löndum sem ég nefndi. Ég hef heimsótt helming þeirra og þau eru bara mjög fín, ég langar til að heimsækja það aftur. En það ekki hægt að segja með einni alvöru að peningastefna þessara landa sé nokkuð til þess að hrópa húrra fyrir. Því miður. Þau hefðu í rauninni öll gott af því að eiga þetta samtal sem við erum að eiga núna og helst án þess að vera með skýrslu frá nefnd sem að slæðir alla aðra valkosti út á borðinu áður en leikurinn hefst. En hvað við þá að gera? Það hefur verið sagt að íslenska krónan sé minnsti fljótandi gjaldmiðillinn og býr þar af leiðandi við minna höggþol en aðrir gjaldmiðlar sem hafa fleiri notendur og meiri verðmæti á bak við sig, þar sem alfagildi Pareto-kúrfunnar sem lýsir dreifingu fjármagns lægra og stöðugleikinn meiri eftir því. Og þetta svo sem líka sagt án þess að taka raunverulega á við fílinn í herbygginu sem kemur þó fram í rammagrein 5 í skýrslunni og í kjölfarið hunsuð. Þar segir með leyfi forseta með tilvísun í grein eftir prófessor Helen Ray við London Business School skýrslu sem hún skrifaði. Þar færir hún rök fyrir því að í stað þess að þjóðir hefðu í raun aðeins 2 valkosti en ekki 3 í gengismálum. Í raun veru væri hægt að tala ósamrýmanlega parið þar sem annars vegar væri fullkomið frelsi í fjármagnsviðskiptum og hins vegar sjálfstæði peningamálum. Þessi 2 gætu aldrei átt næturstað saman á neinum stað. Tilvitnun endar. Það að segja, með því að viðhalda sjálfstæðri peningastefnu felur það í sér að velja fjármagnshöft. Þetta í rauninni eina sem skiptir máli í þessu samhengi. Við erum að velja fjármagnshafta fyrirkomulag með því að viðhalda núverandi peningastefnu, alveg óháð því hversu margar ágætar breytingar eru gerðar á því hvernig við stýrum þessu með einstökum hagstjórnartækjum. Og það eru mörg lönd með sambærileg hagkerfi við okkar sem hafa valið aðrar leiðir heldur en við höfum valið. Sumum þeirra hefur tekist vel til, öðrum hefur tekist illa til. Þetta náttúrulega eins og kom fram í máli hv. þingmanns Óli Kárasonar engin galdralaust til, en það alveg ljóst að höft eru ekki eitthvað sem íslenska hagkerfið þolir til lengdar og þess vegna erum við alltaf að leita sig að komast úr þeim og alltaf þegar við komast úr þeim þá lendum við í sömu krísu aftur. Þannig að velja óbreytt ástand velja fjármagnshöft. Þeir sem styðja óbreytt ástand, það að segja óháð einhverjum minniháttar lagfæringum, þurfa að útskýra hvers vegna þeir velja fjármagnshöft fram yfir frjáls viðskipti. Skýrslan útilokar aðeins eina af fjölmörgum valkostum sem fela ekki í sér fjármagnshöft og hún gerir það á frekar heppnum forsendum. Og
því myndi ég segja að skýrslan ófullnægjandi innlegg inn í þessu umræðu þrátt fyrir að vera með ýmsar ágætar tillögur. Og það þessu tengt nauðsynlegt að við hættum að láta þá vitleysu að peningastefnan okkar snúist sjálfstæði versus inngöngu í Evrópusambandið vera hluti af umræðunni. Það í besta falli léleg einföldun. Það almennt viðurkennt í fræðunum í dag að það eingöngu hægt að velja milli hafta og myntbandalaga með einum eða öðrum móti. Myntbandalög í breiðum skilningi þar sem að einhvers konar lausabindingar eru til í dæminu. Og almenningur á betra skili heldur en þessa tilteknu einföldun umræðunni. Þannig að í ljósi þessa þá held ég að það sé best að kalla eftir nýrri skýrslu sem að bindur sig ekki í fyrsta lagi við þau trúarbrögð að krónan verði að vera til staðar, að bindur sig ekki við þau trúarbrögð að myntráð sé eini aðri valkosturinn og að sama skapi leysi raunverulega það vandamál sem fyrir liggur vegna þess að það fjöldinn allur af eftirsóknarverðum hagfræðilegum möguleikum til staðar ef við kjósum að falast eftir þeim. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég þakka þingmanninum hv. ágætisræðu. Ég tek ekki undir allt. Þetta held ég að hann hafi ekki ætlast til þess. Ég nú bara að velta því fyrir mér að því að hann, hv. þingmaður, gagnrýnir höfundana að þeir skuli í rauninni meta það svo að það séu bara 2 kostir til, annaðhvort sjálfstæð peningastefna eða festa gengið við einhverja mynt eða myntkörfu með myntráði og svo framvegis. Var það hlutverk nefndarinnar samkvæmt erindisbréfi alveg skýrt að þetta það sem þeir eða starfshópurinn átti að ganga út frá þeirri forsendu að krónan verði áfram gjaldmiðill þjóðarinnar. Ég geri mig grein fyrir því að það einhver hópur þingmanna hér sem telur að krónan eigi ekki að vera framtíðargjaldmiðill. Ég ekki í þeim hópi. Ég fullyrði að mikill meirihluti þingmanna og mikill meirihluti íslensku þjóðarinnar á því að við höldum fullveldi okkar í peningamálum. En að því sögðu, veltaði fyrir mig hvort að hv. þingmaður geti svarað með því hvort að hann meti það svo að það sé svona pólitískur vilji og það sé vilji og almennu skilningur hjá almenningi að taka annaðhvort upp fastgengisstefnu eða við tökum bara upp annan gjaldmiðil og greiða þann kostnað sem því fylgir. Og sá kostnaður að sá gjaldmiðill sem við notum mun ekki taka breytingum eftir aðstæðum hér í efnahagsmálum, hvorki á vinnumarkaði né annars staðar. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, til að byrja með þá það skýrt í meira að segja því sem ég las upp úr skýrslunni hér áðan að samkvæmt markmiðunum það átti að greina fleiri möguleika heldur en bara þessa 2, en það var síðan ekki gert. Og það eru markmið sem eins og ég skil og nefnd í skýrslunni að hafi komið frá hæstv. forsætisráðherra, ef ég ekki að misskilja. En engu að síður þá voru þetta markmiðin sem voru sett fram og það var ekki gert. Þannig að þá kemur spurningin hvort það sé hægt að segja að Danmörk og Króatía og Norður-Makedónía og Tékkland og Serbía séu lönd sem hafa fórnað sínu sjálfstæði. Ég get svo sem nefnt ansi mörg önnur, ég með hérna ágætislista og ágætistöflu fyrir fram mig, þar sem að sýnir að hér eru að ræða lönd sem eru einmitt ekki öll eingöngu Danmörk af þeim sem ég nefndi með fasta bindingu milli krónu danskrar krónu og evru,
en öll hin eru með eitthvað annað fyrirkomulag og þá einhvers konar stöðugleika fyrirkomulagi eða þar fram eftir götunum. Og ég ekki á því að þessi lönd hafi fórnað sjálfstæði sínu, en ég alveg nokkuð sannfærður að þessi lönd hafi kosið einhvers konar stöðugleika í sínum bæði gjaldmiðilsmálum og svo framvegis. Hvort að almenningur sé endilega á því og hvort hann styðji það að taka áhættuna með þetta, ég veit það ekki, en ég veit svo sem að almenningur hefur ekki heldur verið spurður álits á því að taka þá áhættu að vera með hávaxtastefnu og mikið gengislögt sem að leiðir af sér mjög hátt verðlag og þar fram eftir götunum. Það eitthvað sem við ættum kannski að spyrja almenningum, vegna þess að það alveg ærin ástæða til. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, bara fyrst að nú hafi í huga, eins og ég held að ég hafi nú vikið að í ræðu minni hér áðan, að það ekki eins og íslenska krónan sé eini gjaldmiðillinn í heiminum sem sveiflist. Það gera allir gjaldmiðlar og ekki síst evran. Og ef við förum alveg aftur til þess tíma þegar að evran var tekin upp og þá voru sveiflurnar alveg gríðarlegar. Og nemur ekki 30%, ég hygg að það sé svona á bilinu 70–80% gagnvart dollar. En látum það liggja á milli hluta. Það sem ég bara að reyna að átta mig á sko vegna þess að ef menn ætla að fara einhverja leið sem að felur í sér fastgengi með myntráði eða taka upp annað gjaldmiðil, menn sem ég alveg til í að ræða, sko, að þá verða menn líka bara að vera svona heiðarlegir í því að benda almenningi á, kostirnir eru vissulega fyrir hendi, en það eru ókostir. Ókostirnir eru meðal annars að við þurfum að takast á við niðursveiflu í efnahagsmálum og við verðum að hafa þrek til þess í gegnum vinnumarkaðinn meðal annars, í formi lægri launa, skerts kaupmáttar og minni atvinnu. Og það einhvern veginn þannig, þessi þjóðarsál okkar Íslendinga, ef ég skynja hana rétt, að þá eitt sem við þolum illa og alls ekki, og það mikið atvinnuleysi. En ef menn ætla að fara þessa leið, að þá skulum menn líka bara benda á að þetta kostnaður sem við verðum, ég ekki að segja að hann falli til, en við verðum að vera tilbúin þá að greiða hann ef við ætlum að fara einhverja slíka leiðir. En að lokum, hv. þingmaður, bara hver eru og telur hann að markmið peningastefnunnar eigi annars að vera? Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, ég kannski rétt að árétta enn einu sinni að það rangt að stilla þessu upp sem andstæðum, annars vegar fastgengisstefnu og hins vegar að vera með frífljótandi gjaldmiðil. Það eru ótal aðrir valkostir, ég nefndi 5. Og sko, það að tala kostnaðinn af því að vera með einhvers konar fastgengisfyrirkomulag eða skriðgengisfyrirkomulag eða hvað sem algjörlega réttmætt. Ég bara algjörlega sammála hv. þingmanni í því að það réttmætt að skoða kostnaðinn. En þá verðum við jöfnum höndum að skoða kostnaðinn af því að vera með þetta fyrirkomulag með sinni hávaxtastefnu sem að kostar íslensk heimili fleiri tugir milljarða svona heilt yfir. Hvað flöktið varðar? Jú, að sjálfsögðu flöktir evran, að sjálfsögðu flöktir dollarinn og að sjálfsögðu flökta allir þessir ágætu gjaldmiðlar sem ég með hérna fyrir fram mig. Og þeir flökta í gagnvart hverju öðrum. Sumir þeirra flökta ekki gagnvart ákveðnum öðrum gjaldmiðlum og það það sem bindingin felur í sér. Singapúríski dollarinn til dæmis flöktir ekki gagnvart nokkrum gjaldmiðlum eða allavega innan ákveðna banda. Þannig að það flökt. Spurningin hversu hratt gerist þetta flökt, á hvaða forsendum gerist þetta flökt og hver tapar á því. Og ég ætla að fullyrða hér að núverandi fyrirkomulag krónunnar veldur því að flöktið bitnar alltaf á heimilunum og fyrirtækjunum til skiptis
og að það fyrirkomulag gerir það að verkum að hraðarbreytingar, eins og við höfum séð núna bara síðasta mánuðinn, gera allan fyrirsjáanleika að engu í hagkerfinu. Og ég vil þá frekar treysta á annan gjaldmiðil sem stærri og fyrir vikið hreyfist hægar gagnvart öðrum gjaldmiðlum. Ekki endilega að við tökum hann upp. Ég ekki talsmaður þess að við tökum bara upp evru eða eitthvað svoleiðis. En ég vil segja, notum aðferðina sem eru til staðar til þess að fá sem allra bestu niðurstöðu fyrir fólki í landinu, því það á að vera markmið peningastefnu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum að ræða hér skýrslu framtíð íslenskrar peningastefnu, endurmat á ramma peningastefnunnar sem unnin var af starfshópi sem var skipaður af fyrri ríkisstjórn í mars 2017 og skilaði síðan þessari ágætu skýrslu sem við ræðum hér í júní síðastliðinn. Ég vil byrja á því að þakka þessa skýrslu. Þakka hér fyrir framsögu hæstv. forsætisráðherra og umræðuna hér. Ég tel hana afar mikilvægt innlegg og nauðsynlegt í þær mögulegu breytingar sem við munum væntanlega sjá í frumvarpi og hægt að nýta úr þessari skýrslu, þær tillögur og mögulegar breytingar til bættrar peningastefnu. Ég vil síðan segja, ekki síst í ljósi umræðunnar hér gjaldmiðilinn, sem ég skil vel, að auðvitað kemur það skýrt fram í skýrslunni að verkefni starfshópsins var að vinna að endurmati en á þeirri forsendu að gjaldmiðill Íslendinga í nánustu framtíð verði íslenska krónan. Kannski ólíkt þeirri góðu skýrslu frá 2012 Seðlabankans þar sem niðurstaðan var að íslenska krónan yrði hér allavega svona í náinni framtíð. Nú eru 6 ár liðin síðan þá. Og ég hef oft sagt að það væri kannski kominn tíma á að taka framhald af þeirri skýrslu og sjá hvað hefur gerst á þessum 6 árum. En það nú þannig að með íslensku krónuna að það ekkert mjög margir valmöguleikar í raun og veru sem við erum að ræða hér og það speglast mjög vel í umræðunni. Það eru þessir 2 kostir, að vera með sjálfstæða peningastefnu eða ekki. Og þá ef við erum með sjálfstæða peningastefnu að vera með einhvers konar fljótandi gengi og frjálsa fjármagnsflutninga hér inn og út flæði og við höfum reynt það og það kannski auðvelt að standa hér og segja að við ráðum ekki við það, af því það kannski akkúrat í aðdraganda þess að hér féll allt fjármálakerfið. Nú það hitt síðan sem við erum með, það að festa eða vinna með stöðugt gengi og nýta verkfæri hafta meðal annars og með aukna áherslu á þjóðhagsvarúð. Og það á þeim grundvelli sem þessi skýrsla er sett fram og þess vegna segi ég allar þær tillögur sem hér koma fram. Þær eru á rökum reistar, þær eru studdar rannsóknum og fengnir erlendir ráðgjafar til þess að fara utanaðkomandi koma þekkingu á þeim sviðum þar sem þarf að færa rök fyrir þeim tillögum sem hér eru settar fram. Þannig að ég gæti ekki staðið hér og reynt þessar tillögur. Mér finnst þær margar hverjar mjög góðar og gæti svo sem fært rök fyrir því eins og gert ágætlega í skýrslunni með þeim flestum. Ég held að þessi umræða hér það stöðugleika, það að fara hér þá og gefa upp peningastefnuna sjálfstæði upp á bátinn og fara þá annaðhvort í myntbandalag eða myntráð, sé jafnframt skiljanlegt svona í kannski
ljósi þeirra styrkingar sem hefur verið hér undanfarin misseri á íslensku krónu og svo þeirrar veikingar á krónunni í einhvers konar leit að aðlögun að nýju jafnvægi síðasta árið og nú síðustu daga, og þau hefur fylgst með því að krónan hefur gefið eftir gagnvart evru, til dæmis og veikst bara á síðustu viku, síðastliðinn mánuð segi ég, 5%, og menn klóra sér svolítið í kollinum að hvað sé akkúrat að gerast núna. Greiningaraðilar benda hins vegar á að stoðirnar séu í lagi. Það er afgangur á viðskiptajöfnuði, skuldastaða sterk og það myndarlegur gjaldeyrisvaraforði. Þannig að greiningin ekki á borðinu. Það talað um einhvers konar stemmingu, þannig að við getum alveg ímyndað okkur að umræðan sé á þessum nótum hér, svona hvert við erum að fara með þetta. Hvað sem því líður þá skýrslan sér sem hér ræður, og ég ætla að svona áður ég fer í einstaka tillögur að þá erum við að ræða hann á þeim grunni að íslenska krónan verði gjaldmiðill í nánustu framtíð. Á þeirri forsendu var þetta verkefni starfshópsins að meta íslenska efnahagsstefnu síðustu áratugi með öðrum hætti en gert hefur verið, og í öðru lagi að meta þær umbætur sem gera má á stefnunni, og í þriðja lagi kannski út frá því að skoða aðra valkosti, svo sem hefðbundið fast gengi eða fast gengi með myntráði eins og ég kom hér inn á. Og að lokum fer fram hér einhvers konar samanburðargreining á þessum valkostum til hagstjórnar, aðra þætti hennar og markmiðum efnahagslegan og fjármálalegan stöðugleika. Og ég ætla að taka undir með þeim sem hér hafa komið inn á í umræðunni, og okkur hefur ekki tekist hingað til, að það að mynda einhvers konar stuðning ríkisfjármála við peningastefnu, og þetta styðji hvert annað þegar við erum að horfa á hagkerfið í heild og efnahagslegan stöðugleika. Og í peningastefnunni erum við fyrst og fremst að horfa á verðstöðugleika. Það hefur tekist ágætlega á undanförnum 4 árum hefur okkur tekist að með inngripum, með höftum, að viðhalda hér 2,5% stöðugleika, ekki farið yfir það en verðbólgumarkmiði, en á sama tíma auðvitað höfum við notið góðs af því að við höfum hér flutt beinlínis inn verðhjöðnun. Við stigum þó skref varðandi ríkisfjármálin hér 2015, og af því að kannski það athyglisverðasta í þessari skýrslu að draga fram þetta agaleysi sem við höfum haft eða í efnahagsmálum, og við höfum ekki fylgt leikreglum. Það skiptir kannski ekki öllu máli hvaða leikur valinn, heldur sé mikilvægast að fylgja leikreglum. Þá í þeim lögum opinber fjármál sem við samþykktum 2015 og vinnum eftir í dag, þar eru fjármálareglur, þar eru skilyrði, þar eru viðmið, og það einmitt leikreglur, og það einmitt tilgangur að við þurfum svona að vinna á þessum nótum sem meðal annars boðað hér í skýrslunni. Það engar töfralausnir í peningastefnu, og það rétt sem komið hefur hér fram. En þegar við erum búin að velja leikinn, þá mikilvægt að við fylgjum reglunum. Ég held að þetta sé afar mikilvægt skref sem við tókum hér með lögum opinber fjármál þegar kemur að fjármálareglunum. Þar afkomuregla, þar skuldaregla sem viðmið 30% viðmið, og þar skuldalækkunarregla ef við erum ekki að ná þessum markmiðum. Það hins vegar kom hér fram í máli hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar að á uppgangstímum finnum við kannski frekar fyrir því þegar við höfum tilhneigingu til að auka ríkisútgjöldin, að auka ramma ríkisútgjaldanna, að þá skorti aðhaldið, og það hefur verið rætt það að við ættum að setja
einhvers konar reglur, þessum reglum til viðbótar sem væru þá einhvers konar útgjaldareglur. Og ég held að það sé eitthvað sem við verðum að ræða og hvort að þegar við horfum bara á þróun ríkisútgjaldanna. Mér finnst mikilvægt jafnframt, virðulegi forseti, að reifa þessar forsendur áður en ég ræði hinar eiginlegu niðurstöðu skýrslunnar, því að annars hætti mann til að fara víðan öll eins og vafalítið skýrsluhöfundum hefði hætt til ef þeir hefðu haft mjög vítt verkefni undir höndum. En við höfum lengi og yfirleitt frá fullveldi búið í óstöðugleika. Þetta er það sem að má hrósa mörgu í þessari ágætu skýrslu, meðal annars Rammagreinin. Og þetta er ágætis sögulegt yfirlit hagstjórn sömuleiðis. En ólíkt Norðurlöndunum kemur fram hér í þessari skýrslu sem hafa glímt við svipuð vandamál, þá hefur okkur ekki auðnast að ná aga og sátt til þess að ná tökum á þessum vanda sem birtist í óstöðugleika. Þeim hefur tekist betur upp á þessu sviði þrátt fyrir ólíka nálgun á vandann. Og það er og niðurstaða þessa starfshópsins hér í skýrslu að því gefnu að við virðum leikreglur og það næst sátt, að þá á ekkert að vera því til fyrirstöðu að við getum rekið hér sjálfstæða peningastefnu. Og það er kannski verkefnið að þessa sátt skortir. En engu að síður hefur okkur tekist á síðustu árum, eins og ég sagði hér, að ná hér verðstöðugleika og tilheyrandi kaupmáttaraukningu og vextir á sama tíma fari lækkandi. Þennan árangur er auðvitað mikilvægt að varðveita, þannig að ég talaði hér peningastefnu, ég talaði hér ríkisfjármálin og svo er það vinnumarkaðurinn sem að myndi kannski fylla þá þann þríðning. Og þessi sátt mun ekki nást nema í samhengi við vinnumarkaðinn. Og við höfum á liðnum árum náð að halda verðbólgu í skefjum þrátt fyrir að nafnlaunahækkanir hafi verið miklar og umfram viðurkennd þolmörk peningastefnunnar eins og kemur ágætlega fram í þessari skýrslu. Og verkefni kjarasamninga í þessu samhengi er því ekki lítið. Og stöðugleiki á vinnumarkaði er algjör undirstaða verðstöðugleika. Myntráð telur starfshópurinn, slær hann út á borðinu eins og reyndar kom fram í skýrslu Seðlabankans 2012 og telur það hreinlega fela í sér of mikla áhættu fyrir fjármálastöðugleika og erfitt yrði við slíkar kringumstæður að tryggja efnahagslegan stöðugleika. Og þar sem að vextir ráðast af frjálsum markaði framboð og eftirspurn eftir lausafé og íslenskar fjármálastofnanir stæðu eftir án lánveitandi þrautarvara eins og þetta er sagt hér í skýrslunni. Þannig myndi áliti starfshópsins upptaka myntráð skapa óásættanlega áhættu fyrir fjármálastöðugleika og mælir ekki með þeim kosti fyrir Ísland. Tillögurnar eru 11 talsins hér í þessari skýrslu og eru nokkuð vel framsettar og það má alveg hrósa fyrir það. Og það má segja að þjóðhagsvarúð og umgerð hennar og mikilvægi hafa orðið ljóst þegar við upplifðum hremmingar hrunsins. Fyrst og fremst er að ræða tillögur sem snúa að umgjörð, skipulagi og ábyrgð þjóðhagsvarúðar og leggur starfshópurinn til að fjármálastöðugleikanefnd komi í stað fjármálastöðugleikaráðs. Þetta finnst mér einna athyglisverðast í þessu. Við höfum þó lært eitthvað og það er mikilvægt. Ég ætlaði aðeins að koma hér inn á, tíminn er fljótur að fara þegar við ræðum þessi mál, en ég ætlaði að koma hér inn á að það er grundvallar afstaða starfshópsins hér að taka húsnæðisliðinn út úr vísitölunni en það ber þó að taka fram að starfshópurinn telur að það eigi að skoða vel og vandlega.
Ég dreg þetta fram hér, virðulegi forseti, vegna þess að þessi tillaga starfshópsins hljómar fyllilega við þingsályktunartillögu okkar Framsóknarmanna sem samþykkt var hér í þinginu 8. maí síðastliðinn um mat á forsendum við útreikning verðtryggingar. Ég tel að þessi samþykkt Alþingis sé mikilvæg og niðurstöður skýrslunnar og rannsóknir sem hún bendir á varðandi forsendur við útreikning verðtryggingar og húsnæðisliðinn í vísitölunni. Þannig að þær tillögur og þessi afstaða á að vera gott og þingsályktunartillagan sem við samþykktum hér á að vera gott veganesti og falla fullkomlega að þessari frumvarpsvinnu sem er fram undan. En þessi umfjöllun leiðir mann að öðru og stærra máli sem víðtæk verðtrygging húsnæðislána en 80% heimila eru með verðtryggðar, 80% af heildarskuldum eru í verðtryggðum lánum og kemur fram hér í þessari skýrslu að miðlun stýrivaxta er mjög veik í verðtryggðum lánum. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður fór hérna yfir verðbólguna sem er svona að skjóta rótum virðist vera á næstunni og nefndi að allar greiningar segja að það sé allt svona tryggt í kerfinu og það sé í raun engin útskýring. En það er alveg hægt að rekja svona tiltölulega röklega að uppgangurinn að undanförnu með gengisstyrkingu, með niðurfellingu tolla hefur haldið í rauninni niðri þeim svona innbyggða þessari innbyggðu þörf Íslendinga að fylgja einmitt og hækka verð alltaf og vera í ákveðnum verðbólguvana. Brasilía breytti einmitt út af þessu dálítið. Þau tóku upp real árið 1994 þar sem skipt gjaldmiðil sem þau höfðu haft fastan. Ekki breyst verð á eggi hélst alltaf það sama í einhver tíma áður en þau skiptu honum út og eftir að þau skiptu honum alveg út þá hélst það í nokkur ár, bara alveg fast. Þeir rauninni losnuðu við verðbólguvanan sinn og ég held að það sé vandamálið sem er undirliggjandi í okkur. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Það sem að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson skildi eftir handa mér hér í andsvari var verðbólguvani og já, ég held að því ég endaði nú mína ræðu að tala um verðtryggingu, ég held að víðtæk verðtrygging lána hafi svolítið slæft þessa vitund það að verð og verðlag bíti. Við höfum tilhneigingu þar til að kasta þessu aftur fyrir í svona seinni tíma vandamál í greiðslubyrði. Hvort að skipta gjaldmiðil myndi leysa þennan vana eða ég veit ekki hvort að hv. þingmaður ætlaði inn á það en hann gerir það þá bara hér í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég nefndi þessa tilraun í Brasilíu sem dæmi það hvernig þau losnuðu við þennan verðbólguvana hjá sér. Með því að setja upp nýjan gjaldmiðil til hliðar við gamla gjaldmiðilinn sem að breyttist aldrei í verði þrátt fyrir að verð á hinum gjaldmiðlunum breyttist dag frá degi. Að þá þegar það var skipt þá var bara fólk orðið vant því að egg kostaði 1 real eða eitthvað svoleiðis og það hélst. Nú á blaðsíðu 145 þá talað munin á því hvernig einmitt húsnæðisliðurinn er reiknaður inn í vísitöluna og þar er hann í Kanada á 25 árum hlaupandi, 30 árum í Svíþjóð minnum að það sé og 3 mánuðum á Ísland. Og það þýðir það að allar breytingar, verðlagsbreytingar koma strax inn í vísitöluna í okkur. Alveg bara leggjast þungt á leið og það breytist
eitthvað smávegis og magnar þannig upp allar breytingar sem að verða á markaðnum. Og ég velti fyrir mér hvort að það sé ekki vænlegra að fara í svona skrið eða svona hlaupandi meðaltal frekar heldur en að reyna að bregðast alveg svona gríðarlega hratt við uppgangi eða falli. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég aðeins varðandi þennan verðbólguvana, það er skemmtilegt hugtak. Við getum nú aðeins leikið okkur með það hugtak, en ég held að það er ýmislegt í okkar efnahagslífi sem að kallar í raun og veru fram svona einhverja værugerð gagnvart verðbreytingum. Og það er svona einhvern veginn gegnsýrir okkar hagstjórn öllu leyti. En ég vil koma hér inn á húsnæðisliðinn vegna þess að Gylfi Zoëga í mjög góðri skýrslu sem hann vann fyrir hæstv. Forsætisráðherra kemur einmitt inn á þetta með húsnæðisliðina og það tónar alveg við þessar tillögur sem koma fram hér og þann samanburð sem tekinn er hér Svíþjóð og Kanada. Þannig ég er sammála hv. þingmanni með það að við þurfum að endurskoða hvernig við reiknum húsnæðiskostnaðinn í það minnsta inn í verðtrygginguna. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu. Ég kannski velti svolítið fyrir mér þessum leikreglum sem er tíðrætt í skýrslunni og þeim lærdómum sem má draga. Og ég og hv. þingmaður sitjum einmitt saman í fjárlaganefnd undir hans forystu og þar er kannski einmitt mesti áfellisdómurinn yfir okkur í gegnum tíðina að ríkisfjármálin hafi einmitt magnað upp hagsveiflur frekar heldur en jafnað þær út árum og áratugum saman og það kannski það sem ég hef mestar áhyggjur af er að við erum að endurtaka þann leik bara í þessum töluðu orðum, bara í því fjárlagafrumvarpi sem við erum að ræða hérna í fjárlaganefnd núna og eigum að taka hér til afgreiðslu fyrir áramótin. Er hv. þingmaður og formaður fjárlaganefndar sammála mér í því að þetta hlýtur að vera eitt af fyrstu skrefunum af því að leikreglurnar skipta jú mjög miklu máli og ef við ætlum að láta þessa brothættu mynd okkar ganga upp sem tæki okkar í peningastjórn þá verða stjórnvöld að leiða alla aðra aðila áfram í góðu fordæmum að virða þær leikreglur sem þarf að virða, sem er ekki verið að gera nú. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni hér þessa spurningu sem snýr að leikreglum og ríkisútgjöldum. Ég er sammála hv. þingmanni. Það þarf ekkert annað en að skoða söguna og þróun ríkisútgjalda. Tökum bara núna síðustu 5, 6, 7 ár síðan við vorum í færum til að þá erum við alltaf að auka meira og meira raungildi, útgjöldin að raungildi. Á hitt að líta að þá kemur að þessari forgangsröðun. Hvað erum við að setja í fjárfestingar, hvað erum við að missa í rekstur og svo framvegis. Og það er alveg hrópandi nauðsyn á það að við förum að endurmeta hér öll ríkisútgjöld og vega og meta í hvað þau fara og fjárfestingar sem skila tekjum inn í framtíðina. Þetta er risastórt verkefni framundan og það er mín vona að við náum að fá miklu meira samspil undir sömu leikreglum á milli peningastefnu og fjármálastefnu til framtíðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. En þetta er kannski einmitt kjarni máls og vandinn að við erum fyrst og fremst að auka ríkisútgjöldin í rekstri ríkisins en ekki fjárfestingum. Hér raunar erum við að fjalla samgönguáætlun sem færa mætti alveg góð og gild rök að á næstu árum kunna að vera góð tækifæri til þess að auka verulega fjárfestingar í samgöngum, innviðum út af kólnandi hagkerfi en við höfum ekkert fjárhagslegt svigrúm til þess. Og á sama tíma erum við að auka ríkisútgjöld á hvern mann
íbúa hér á landi úr 2,2 milljónum í held ég 2,7 eða 8 milljónir á föstu verðlagi. Þetta er mesta aukning sem ég hef allavega séð á undanförnum 2 áratugum á jafn skömmum tíma í ríkisútgjöldum. Og þetta er ofan í það ástand þar sem að Seðlabanki er enn að halda hér vaxtastigi háu á sama tíma að þyrfti að örva hagkerfið og þyrfti raun og veru að gefa þá atvinnulífinu smá slaka í vaxtastigi og það eru þetta þessara leikreglur sem að maður saknaði þess að sé aldrei hægt að virða og mér sýnist eiginlega niðurstaða skýrslunnar að vera sú að því að vinnumarkaðurinn og ríkisfjármálin ætla ekki að virða þessar reglur að þá þurfum við krónu sem að getur tekið á sig ábyrgðina með því að falla. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég sagði hér í fyrra andsvari að ég væri sammála hv. þingmanni og ég er hjartanlega sammála. Þetta er sameiginlegt verkefni hér ef við ætlum að láta þessa hagstjórn alla virka, vinnumarkað, peningastefnu, ríkisfjármálastefnu. Af því að við hv. þingmaður erum í hv. fjárlaganefnd og erum að skoða þessa hluti þá er auðvitað ber að koma því að hér að þrátt fyrir allt að þá er samneyslan sem er hlutfall af vergri landsframleiðslu, þá hefur hún haldist sú sama síðastliðin ár og á sama tíma og vergri landsframleiðslu eru auðvitað að vaxa mjög mikið. Og hitt vil ég segja að því ég tilheyri hæstv. ríkisstjórn að þá er áherslan í fjárlögunum á menntamál, framtíðarhagvöxtur, ekki satt, á samgöngur, framtíðarhagvöxtur, ekki satt, og á heilbrigðiskerfið. Og það er bara mjög aðkallandi að við förum í fjárfestingar á því sviði. Þannig að forgangsröðun að því marki er rétt. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir ágæta ræðu. Mig langar aðeins að ræða við hann það sem kemur fram í tillögu 7 innflæðishöftin. Og aðeins að fá meiri og betri sýn þingmannsins á hvað honum finnist innflæðishöft eins og þar eru reifuð með tilliti til notkunar þeirra sem varúðartækis. Það hefur nokkuð komið fram í umræðunni í dag að allan einhverjir þingmenn eru mjög hræddir við þetta tæki og óttast að því kunni að vera misbeitt og jafnvel að það geti valdið einhverjum losaragangi í hagkerfinu. Ég er ekki þar. Ég held að þetta sé mikilvægt tæki í verkfærakistu Seðlabankans og þess vegna langar mig að heyra álit hv. þingmanns á því. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna sem er mjög góð og gagnleg. Innflæðishöftin, eins og við höfum notað þau, eru afar mikilvægt varúðartæki. Og þessi skýrsla kannski er góð vegna þess að nú getum maður bara flett upp í henni á blaðsíðu 168 því að þetta er að þeirri fyrirmynd frá Chile, þar sem segir að fjármögnunarkostnaður hækki. Það sé reynsla Chile og af hverju ekki hér, og á það hefur verið bent. Leið og ég segi það að þá er auðvitað nauðsynlegt að hafa þetta tæki í skúffunni með þessa sjálfstæðu peningastefnu og íslensku krónuna. Ég er sammála hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni sem lýsti því svo mjög vel að það er ekki nauðsynlegt að nota sleggjuna, stundum dúkkamarinn, dugar hann. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Ég held að við séum nokkuð sama sinnis í þessu. Mig langar þá næst að spyrja hv. þingmann annað varúðartæki sem ég
aðeins rætt hér fyrir í dag, og það er þjóðarsjóðurinn. Það að segja hvort hann sjái í þjóðarsjóðnum möguleika, allavega eftir hvernig reglurnar verða settar upp, hvort hann sjái þar einhverja möguleika á varúðartæki, hvort að þjóðarsjóðurinn geti orðið þannig akkeri í hagkerfinu að hann geti hjálpað okkur að bregðast við sveiflum, og að því leyti til kannski orðið meira þá, ég veit ekki hvað maður á að segja, líkur gjaldeyrisvaraforða svona að vissu marki, þó auðvitað var hann aldrei notaður í sama tilgangi, og hvort að hvað hv. þingmaður sjái sem hlutverk sjóðsins og hvort að þetta geti verið eitt þeirra. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti. Þjóðarsjóður, mér fannst hv. þingmaður, sem ég þakka þetta andsvar, hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson, orða þetta mjög vel hér áðan í ræðu, sem að talaði að þetta gæti verið akkeri í okkar hagsmuni. Það er nú bara þannig að það er ráðlegt þegar að vel árar að safna í sjóði og eiga þá til. En þá leið komum við að þessari spurningu, hvernig nýtum við þennan sjóð og hvernig verður ramminn í kringum hann og í hvað á hann að fara og hvenær notum við hann og við hvaða kringumstæður, hvenær eru aðstæður mögulega upp í okkar efnahagslífi þannig að það eigi að grípa til hans, og ég er í raun og veru bara ekki kominn þangað. Síðast til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðu hans. Það er mjög hæfi að hans sem formaður fjárlaganefndar gerði sérstöku umtalsefni samhengi ríkisfjármála og peningamála. Þessir tveir þættir í hagstjórninni þurfa auðvitað að styðja hvorn annan. Þetta gerði hann með vísan til laga um opinber fjármál sem sett voru 2015. Ég vil nú ekki hrapa að ályktunum eða sýna neina fljótfærni hér, en miðað við svona þá reynslu sem að sýnist hafa fengist af þessum lögum og svona ákveðnum lausatökum, ég gæti nefnt þetta dæmi en vegna þess að stutta ræðutíma hef ég ekki tíma til þess, vil ég leyfa mér að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji að reynslan gefi tilefni til að þessi lög verði tekin til endurskoðunar. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni þessa mætu spurningu, og hún fyrir okkur sem og hv. þingmann sem eigum sæti hér í fjárlaganefnd. Þá er ég þeirrar skoðunar að við eigum í raun og veru alltaf að vera með þessi lög undir í endurskoðun, í okkar vinnu. Og það sem að mér, og kannski gott að fá þessa spurningu núna, því við erum hér í umfjöllunum og vinnu í hv. fjárlaganefnd við að fjalla fjárlagafrumvarp, og við erum búin að fara í gegnum þetta svona næstu því þetta hringferli frá stefnu yfir í áætlun og svo frumvarp sem hvílir á þeim tveimur, stefnu og áætlun. Svo förum við í skýrslu ráðherra sem er nýtt og svo í fyrsta skipti endurskoðun á ríkisfjármálaáætlun. Og þá held ég að ég og hv. þingmaður og hv. fjárlaganefnd getum betur metið hvort að það sé eitthvað í lagarammanum sem við viljum breyta og bæta. Þá er andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og leyfa mér að taka undir með honum það að þessi lög auðvitað hljóta líka í ljósi þeirrar reynslu sem fengist hefur að sæta stöðugri endurskoðun. Menn þekkja, svo ég nefni bara nokkur dæmi af handahófi, menn þekkja umræður hér umgengni um 24. grein
laganna um opinber fjármál varðandi hinn almenna varasjóð. Menn þekkja það að Ríkisendurskoðun treysti sér ekki til að árita ríkisreikning fyrir 2017 og menn þekkja það að tekjur og gjöld eru ýmist sett fram á rekstrar- eða greiðslugrunni eftir því hvernig á stendur. Öllu samanlögðu er mjög erfitt að átta sig á mikilvægum þáttum í ríkisbúskapnum af þessum ástæðum og ástæða til þess að huga að því að þessi lög séu þannig úr gerð að ríkisfjármálin geti sem best stutt og spilað með peningamálunum í hagstjórninni yfir höfðatala. Svarar andsvari síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Hv. þingmaður kemur hér inn á tengt þessu samspili peningamálastefnu og ríkisfjármála og að við fylgjum leikreglum og á því hvaða leik við veljum að þá eigum við að undirleggjast þær reglur sem við setjum okkur í þeim leik sem við veljum. Það er svona inntakið í þessu meðal annars þessari skýrslu sem við ræðum. Og varðandi varasjóðina þá eru skýrar reglur þar um meðhöndlun almenna varasjóðsins. Og það er á okkar ábyrgð í hv. fjárlaganefnd að fylgja því eftir þegar kemur til kasta að nýta hann, að fá rök fyrir þeirri notkun. Þetta er eitt dæmi um það að við erum þó að fylgja reglum og reyna að svona ala og aga inn í kerfinu. Og það höfum við sannarlega gert. Við höfum bæði kallað fyrir hæstv. ráðherra 2 og við höfum ítrekað sent erindi á Ríkisendurskoðun. Þannig að það er nú kannski bara skýrt dæmi um það að við erum meðvituð um það að fylgja leikreglum. Nú er andsvörum lokið og næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Já, frú forseti, við ræðum hér skýrsluna Framtíð íslenskrar peningastefnu. Ég vil í upphafi máls míns þakka hæstv. forsætisráðherra, framsögu hennar og umræðuna hér í dag. Það sem hér á sér stað er eins konar upptaktur að mjög mikilvægu ferli sem felur í sér umræður og greiningu á þeirri peningastefnu sem við fylgjum og þeim kostum sem okkur kunna að standa opnir eða ekki opnir og síðan í framhaldinu umræður væntanlega frumvarp sem hæstv. forsætisráðherra hefur boðað breytingar á lögum Seðlabanka Íslands. Þannig að það er ágætt hversu vel hefur tekist til hér í dag, miklar og þarfar góðar umræður. Ég var hérna með skrifaða ræðu, ég ætla nú að leggja hana til hliðar og fjalla þetta laust og bundið þegar svona langt er liðið á umræðuna. En ég vil langa til að segja það að það er hressilegur og sumu leyti ferskur andblær sem fylgir þeirri skýrslu sem hér liggur fyrir. Margt er það vel sagt og hún geymir ýmsan áhugaverðan fróðleik og greiningar efnahags- og peningamál hér á landi. Ég þakka skýrsluhöfundum gott verk. Hér hefur komið fram að skýrsluhöfundar slá því föstu að krónan verði áfram gjaldmiðill þjóðarinnar í nánustu framtíð. Ég leyfi mér að bæta við hvað svo sem framtíðin kann að bera í skauti sér þegar lengra er horft. Það vitum við náttúrulega ekki. Starfshópurinn í raun og veru tekur aðeins fyrir 2 kosti. Það er að halda áfram þeirri stefnu sem við höfum fylgt núna skeið og endurbæta framkvæmd hennar. Hinn kosturinn er svokallað myntráð og hann er sleginn út af borðinu og ég vísa bara til raka starfshópsins fyrir því. Íslendingum er í raun og sanni vandi á höndum þegar það kemur að hornsteini og umgjörð efnahagslífsins sem er auðvitað gjaldmiðillinn. Við eigum kannski ekki mjög margra kosta völ eins og sakir standa, annarra en þeirra að bæta það fyrirkomulag sem við höfum hér og af hálfu þessa starfshóps liggja núna fyrir ýmsar
gagnlegar og vel rökstuddar ábendingar í því efni. Meðan ég hef ennþá nokkuð tíma þá langar mig til að nefna þau helstu atriði sem að ég tel markverð í þessu, svo að ég brenni nú ekki inn á tíma, en það er þetta að þjóðhagsvarúð og fjármálastöðugleiki skuli vera á einum stað. Það er þarna í fyrsta sinn í raun og veru tekin upp markverð umræða það hvort markmiðið eigi að standa hinu fremra og niðurstaða hópsins er það að verðstöðugleikinn skuli víkja þegar að sjónarmið þjóðhagsvarúð eru uppi. Nú ég hlýt auðvitað eins og fleiri hér að fagna sérstaklega umræðu húsnæðisliðinn og ályktunum og ábendingum starfshópsins í því efni, kem að því nánar á eftir. Loks vil ég nefna hérna hinn nýsjálensku umferðarljós sem er svona eins konar tæknimál fyrir það að setja umgjörð eða ramma utan aðgerðir, stundum kallað inngrip Seðlabankans á gjaldeyrismarkaði. Loks vil ég nefna hérna sérstaklega umræðu innflæðishöftin. Ég vona að hæstv. Forsætisráðherra fyrirgefur svo ég noti þetta orð, en þetta orð er sótt í skýrslu starfshópsins. Nú, eins og ég sagði, tillögur starfshópsins miða að því að bæta umgjörð þess fyrirkomulags verðbólgumarkmiðs sem við höfum búið skeið og þetta fyrirkomulag er ástundað í ýmsum löndum, er vel þekkt, á sér ýmsar fyrirmyndir og hliðstæður. Nú þetta fyrirkomulag er rökstutt með því sé lögð áhersla á gagnsæi og opinbera ábyrgð sem falli vel að leikreglum lýðræðislegs samfélags. Nú, það eru þarna tillögur það að taka þjóðhagsvarúð föstum tökum og skilgreina einn ábyrgðaraðila, eins og það heitir, fyrir beitingu þeirra stjórntækja sem henni fylgja. Nú, það eru þarna tillögur skipulagslegar breytingar í Seðlabanka Íslands. Ég skal svo sem ekki hafa margt það að segja hvort að það er verið að skáka hérna einhverjum seðlabankastjórum eða aðstoðarbankastjórum hérna til eða frá. Það er kannski ekki stóra málið, en hitt er annað og sem ég tel vega miklu þyngra. Og það er það að í þeim tillögum sem þarna eru það að færa mikil verkefni, aukin og ábyrgð á hendur Seðlabankans, að það skortir algjörlega umfjöllun í þessari skýrslu sem hlýtur að verða í frumvarpi eftirlit með þeirri stofnun. Aukið og virkt lýðræðislegt eftirlit með þeirri stofnun sem á að fara með svo viðamikið hlutverk. Svo ég taki sem dæmi að þá gerist það hér á vettvangi Alþingis að fulltrúar Seðlabankans koma hér með reglubundnu millibili á opinn fundi í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og þeim fundi sjónvarpað eða á vef þingsins. Þessi fundir eru ekki mjög langir, reyndar mjög stuttir og út af fyrir sig gott svo langt sem það nær, en það þyrfti að vera miklu meira og það þarf að vera stofnanaleg umgjörð utan eftirlit með þessari starfsemi. Og þetta er nú svona lítið innlegg inn í vinnuna samningu frumvarpsins. Nú, síðan má kannski segja að það gætir ýmissa tóntegund í þessari skýrslu. Það er svolítið í dúr þegar það er verið að fjalla svona ýmsa ferska vinda sem að leika hið alþjóðlega peningakerfi og svona ályktanir af annarri reynslu og svona, en síðan kemur dálítið dimmur málhljómur og menn verða mjög alvarlegir í bragði þegar menn fara að tala hér nýjan aðstoðar seðlabankastjóra sem starfi við hlið og fjölskipað stjórnvald þarna inn í bankanum og enn þyngist tónninn þegar farið er að tala fjármálastöðugleika ráð og kerfisáhættunefnd. Málið er það að umfjöllun þessa þætti er út af fyrir sig ágætt svo langt sem hún nær. Það er
Það er talað tvíverknað og flókið ákvarðanaferli en það hefði verið fengur, frú forseti, að greiningu á árangri af störfum þessara nefnda og ráða og myndi slík greining styrkja tillögur breytingar í þessu efni. Nú eins og ég gat að þá er það að mati starfshópsins nauðsynlegt að staðfesta fjármálastöðugleika sem það markmið Seðlabankans sem hafi forgang yfir verðbólgumarkmið við gefnar aðstæður. Og þetta rökstyður starfshópurinn með vísan til hins þjóðfélagslega kostnaðar sem hlýst af fjármálaóstöðugleika og Íslendingar þekkja hann nú mæta vel, því miður verð ég að leyfa mér að segja. Í ljósi hans hljóti fjármálastöðugleiki að hafa forgang yfir verðstöðugleika ef slíkar aðstæður skapast. Hvað varðar húsnæðislið vísitölunar, að þá hefur það nú kannski flest komið fram hér. Það er sem sagt gert þarna að veigamiklu umræðunni í skýrslunni að með því að hafa húsnæðisliðinn inn í þeirri vísitölu sem að fylgt við mótun stefnu og framkvæmd á stefnu, að þá er að umtalsverðu leyti verið að bregðast við breytingum á eignaverði. Og þessi spurning er vel þekkt út allan heim og ég held að ég mér svo ótt að segja það að almennt sé litið þannig á að við framkvæmd peningamálastefnu sé ekki á seðlabankaleggjandi að leitast við að bregðast við verðbreytingum á eignamörkuðum, enda er eðli þeirra mála með þeim hætti að ef að slíkt að það gerist þá myndi það kalla á svo miklar og stórkarlalegar aðgerðir af hálfu bankans að raunhagkerfið, eins og stundum er kallað, myndi þurfa að þola þungar búsifjar af þeim sökum. Nú, starfshópurinn segir að með því að hafa þetta eignaverð inni í vísitölunni eins og nú er, að þá sé bankinn neyddur til að fara í leiðangur og með leyfi forseta til þess að sprengja húsnæðisbólur með töluverðri áhættu fyrir fjármálastöðugleika og kostnaði við raunhagkerfið. Menn þekkja það auðvitað að verð á eignamörkuðum er svipult og sú hefur sannarlega orðið raunin fasteignaverð hér á landi. Ýmsar skýringar liggja að baki því, ekki síst á framboðshlið markaðarins. Nú, skýrt er dregið fram af hálfu starfshópsins að Hagstofa Íslands notar 3 mánaða hlaupandi meðaltal fasteignaverðs sem að ratar beinustu leið inn í vísitöluna, eins og ýmsir hafa hér getið en leið er bent á að í löndum sem við myndum kannski gjarnan vilja bera okkur saman við, eins og Kanada og Svíþjóð, að þá er stuðst við 25 og 30 ára hlaupandi meðaltal. Eins er gagnlegt þar sem að starfshópurinn vísar til reynslunnar frá árunum 2004 til 2006 sem er ítarlega rakið dæmi þarna með þeirri ályktun að hér sé að ræða kennslubókardæmi hættuna sem hlýst af því að peningastefnunni sé beitt gegn eignaverðsbólum. Það er rakið að á síðustu árum hafi verið mjög mikið misvægi í verðbólguþróuninni þar sem miklar hækkanir á fasteignaverði hafa leitt til þess að fasteignaliður vísitölunar, þeir tala fasteignalið gjarnan í þessari skýrslu, oftlega í þessum sal er hann kallaður húsnæðisliður, að hann hafi hækkað 15–20% á ári en á sama tíma hafi mælst 3–5% verðhjöðnun á innfluttum vörum. Nú, ég vil leyfa mér að nota tækifæri og rifja enn eina ferðina upp að fram hefur komið í svari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra við fyrirspurn sem að ég lagði fram hér á liðnu þingi að á árabilinu 5 ára tímabili, sem sagt 2013 til 2017, lögðust 118 milljarðar ofan á höfuðstóla fasteignalána, lána til kaupa á íbúðarhúsnæði, af völdum húsnæðisliðarins. Hefði honum ekki verið til að dreifa á þessu tímabili, þá hefðu vegna almennra verðlagsbreytinga á sama tímabili lagst 15 milljarðar ofan á þessu höfuðstóla. Menn berið saman þessar tölur, 15 milljarðar vegna almennra verðlagsbreytinga,
118 milljarðar vegna húsnæðisliðarins eins og sér. Þannig að það er nú ekki seinna vegna en að fara að taka á þessu máli og liggja fyrir þær tillögur hér fyrir Alþingi sem ég leyfi mér að vekja athygli á. Ég vil sömuleiðis vekja athygli á þeirri athugasemd starfshópsins að það sé mikið efamála svo mikil hækkun á einum vöruflokki, eins og það er orðað, það er húsnæði, sem raun ber vitni geti talist raunveruleg verðbólga eins og komist er orði. Mér koma nú í hug, með leyfi forseta, nokkrar ræður sem ég hef flutt um þetta hér í þessu sal. Heldur aðeins hliðrun á hlutfallsverðum þegar aðrar vörur í vísitölunni virðast vera á breiðri leikni til lækkunar, eins og það heitir á þessari skýrslu íslensku. Reyndar hefði þessi skýrsla nú alveg þolað einn góðan yfirlestur, fyrst svo ég skjóti því nú að. Ég fagna þeirri niðurstöðu starfshópsins að taka þá grundvallarafstöðu, eins og það er orðað, að húsnæðisverð eigi ekki heima í verðbólgumarkmiði Seðlabanka Íslands og það eigi ekki að reyna að beita stýrivöxtum gegn fasteignaverði þegar vaxtamiðlunin er eins veik og raunin er. Og í skýrslu starfshópsins segir að Seðlabankinn gæti miðað við aðra vísitölu, svo sem vísitölu neysluverðs án húsnæðis eða samræmda vísitölu neysluverðs. Þessi umfjöllun í þessari skýrslu hlýtur að draga það skýrt fram að endurskoða þarf með hvaða hætti og hvaða vísitala eða hvaða gerð vísitölunnar er beitt við útreikning á greiðslum og höfuðstól verðtryggðra lána. Ég ætla að leyfa mér að nefna það hér í lokin að það hefði verið fengur að meiri greiningu á verðtryggingu í íslensku samfélagi. Það er annað mál sem bara bíður, það er endurskipulagning hérna á fjármálamarkaðnum. Við getum ekki búið þetta áfram að vera eina þjóðin í heimi að heita má sem er hérna með sérhannaða lausn sem á sér engar hliðstæður eða fyrirmyndir. Það verður nægur tími til að ræða það síðar. En ég er búinn að nefna umferðarljósakerfið og innflæðishöftin. Leyfðu mér að nefna bara rétt í lokin umsagnir Seðlabankans og Fjármálaeftirlitsins þessa skýrslu. Væri þetta mikill fengur af því ef þær væru gerðar opinberar. Sömuleiðis erindisbréf þess hóps sem að starfar að endurskoðun á lögum Seðlabankann. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til þess er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, það var ágætt yfirferð hjá hv. þingmanni. Ég þakka fyrir hana, svo ég hafi mistað fyrstu mínútunni eða svo. En mig langaði til þess að forvitnast aðeins meira út í þessa hugmynd 30 ára hlaupandi meðaltal á húsnæðisliðnum. Þetta er náttúrulega áhugaverður punktur að skoða ekki bara hvernig við reiknum húsnæðisliðinn inn heldur og aðra liði reyndar inn í verðbólgu, heldur á hvað forsendum við gerum það, og það væri áhugavert að heyra aðeins meira frá hv. þingmanni það. Og sömuleiðis hvernig í ljósi þess, og nú hef ég sjálfur verið mjög hlynntur þeirri hugmynd að taka húsnæðisliðinn út mestmegnis vegna þess möguleika að samræma okkar verðbólgumælingar við önnur lönd þannig að það sé hægt að gera samanburð. Þá langar mig til þess að spyrja hv. þingmann út í það hvort að hann hafi ekki áhyggjur af því að núna þegar verðbólguþrýstingurinn er að breytast að það að taka húsnæðisliðinn út geti ekki haft neikvæð áhrif áhrif til hækkunar verðbólgu miðað við forsendur eins og þær eru í dag, og hvort hann hafi skoðað tölur þess efnis. Ég hef sjálfur ekki gert það. En svo kannski síðast úr því hann hélt sig innan marka þeirra tveggja valkosta sem að voru skoðaðir í skýrslunni, hvort að hv. þingmaður hefði áhuga á því að skoða aðra valkosti en þá sem að voru nefndir, til dæmis skriðgengi og þar fram eftir götunum. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, svarar andsvari. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég verð nú að leyfa mér að segja það að ég líti á þetta eins og einhvers konar slys að menn skyldu hafa hrapað því að reikna þetta húsnæðisverð inn
með 3 mánaða hlaupandi meðaltali þegar það liggja fyrir skýra fyrirmyndir eins og til að mynda frá Svíþjóð sem við náttúrulega berum okkur sama við í svo mörgu tilliti. Og það er ekki eins og það sé löng leið á milli sænsku hagstofunnar og hinnar íslensku. Þetta náttúrulega hagstofur eiga sér mikið samstarf sín á milli og upplýsingamiðlun og ég verð eiginlega að leyfa mér að lýsa ákveðinni furðu á því að þessi kostur skyldi hafa orðið ofná og það svona lengi og svona athugasemdalaust. Þetta er raunverulega í fyrsta sinn sem að þetta er dregið fram allavega með svona skýrum hætti hvernig hversu hratt þessar breytingar á hinum mælda húsnæðisverði sem að út af fyrir sig er alveg heilt umræðefni, hvernig á að standa að þeim, hversu hratt þær fara inn í vísitöluna. Það liggja fyrir upplýsingar það aftur í tímann að húsnæðisverði hækkar að meðsem til meira heldur en hið almenna verðlag. Það eru dæmi úr hruninu að þetta hafi snúist við. Hrunið er náttúrulega algjörlega einstakur atburður, þannig að það er kannski eins og það er. Auðvitað ber að hafa þetta í huga sem að hv. þingmaður vekur hér máls á. Ég get alveg tekið undir það. Nú varðandi aðra kosti að þá ætla ég bara að leyfa mér að segja það að eins og ég gat mig kannski á þeirri mínútu sem að í minni ræðu sem að hv. þingmaður missti af, að þá svona sýnist mér helst að í bráð, ef við tölum annars vegar í bráð og lengd, að í bráð þá eigum við ekki margir annar að kosta völ en að leitast við að fremsta megni að bæta það kerfi sem að við búum við eftir því sem að framast er kostur. Þetta er andsvaraður sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, já, það eru ágætis svör. Ég velti þá fyrir mér tvennt. Annars vegar varðandi verðbólguútreikningarna, hvort að nú er 30 ára hlaupandi meðaltal væntanlega byggt á því að í Svíþjóð eru fasteignalán að jafnaði til 30 ára eða þar bil án þess að ég viti það, og hvort að það væri rétt að hugsa þetta í samhengi við aðrar tölur, til dæmis eru langflest fasteignalán á Íslandi til 40 ára og hvort að það sé þá betri mælikvarði. Eða hvort að á móti kemur að það að fylgja þessu eins og þetta hefur verið lýsi kannski betur breytingum á markaði þó svo að þetta lýsi ekki raunverulegu greiðsluálagi hvers og eins íbúðarkaupanda í hverju sinni. Svo varðandi þessa valkosti, nú er það svo sem ákveðið sjónarmið að viðhalda núverandi kerfi. En hefði hv. þingmaður áhuga á því að greina hérna kostnaðinn sem að núverandi kerfi hefur í för með sér og gera samanburð á því kostnaðinn við það kerfi sem með sínu vaxtaálagi og vaxtastefnu og öllu því samanborið við aðra valkosti í samhengi við möguleikana, vegna þess að nú er einhver kostnaður og líklega gríðarlegur kostnaður fyrir þjóðarbúið að viðhalda hvaða kerfi sem er. Öll kerfi hafa svona kosti og galla. En væri áhugi á því hjá hv. þingmanni að gera greininguna á þessu og fá úr því skorið í rauninni hvað núverandi kerfi kostar, eins og við hv. þingmaður Óli Björn Kárason vorum að ræða hér áðan. Og svo er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, andsvari síðar að sinni. Frú forseti, við erum eiginlega komið þangað í samtalinu þennan húsnæðislið að við erum að tala hann á mun svona dýpri forsendum heldur en hvernig eigi að reikna. Við erum að tala það á þeim forsendum að minnsta kosti miðað við það vægi sem hann hefur hér, að með því að hafa hann inni sé í raun og veru lagt á Seðlabankann að eltast hér við bólur á eignamarkaði, sér í lagi fasteignamarkaði. Það er út af fyrir sig miklu dýpri, þyngri og sterkari rök fyrir því að taka hann út sem viðmiðun við mótun og framkvæmd peningamálastefnunnar
heldur en hvort að hlaupandi meðaltali er reiknað til lengri eða skemmri tíma. Auðvitað er það svo að það væri allt betra heldur en það fyrirkomulag sem við höfum. Því að það er náttúrulega bara nánast öfgafullt með hliðsjón af þessum erlendu fyrirmyndum, hvernig þetta er gert hérna. Varðandi mat á kostnaði, þá finnst mér það mjög áhugaverð spurning hjá hv. þingmanni. Ég greindi hérna í ræðu minni og rifjaði upp eina ferðina enn mat á kostnaði sem lagst hefur á heimilin vegna þess að húsnæðisliðar. Viðbrögðin, engin. Fréttaflutningur á málinu, engin. Engin hefur neitt þetta að segja. Og þarna eru 118 milljarðar sem lögðust á heimilin út af þessum húsnæðislið. 118 milljarðar. Viðbrögð engin. Þannig að ég ætla nú kannski ekkert að hlaupa í það að fara með eitthvað kostnað eins og hv. þingmaður að tala hérna en út af fyrir sig hans ábending þörf og góðra gjalda verð. Næstu til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson. Virðulegi forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu sem var farið víða völl og ánægjulegt að hlusta á. Ég hjó eftir að hv. þingmaður ræddi hinn djúpa mollhljóm sem hefði heyrst í skýrslunni þegar rætt væri til dæmis skipan aðstoðar seðlabankastjóra. Ég hjó, kannski tók ég ekki nógu vel eftir en ég hjó ekki alveg eftir því hvort að hv. þingmaður legði eitthvað eigið mat á þær tillögur sem að lagðar eru fram í þessari skýrslu þegar að kemur að þjóðhagsvarúð og þeim tækjum sem að lagðar eru til hér. Svo hefur verið farið yfir hér ágætlega í dag, virðulegur forseti, er einmitt lagt til að skipa þessa 2 aðstoðarseðlabankastjóra og líka að fjölga meðlimum í fjármálastöðugleikanefndinni sem taki endanlega ákvörðun beitingu þjóðhagsvarúðartækjanna. Og mér langaði að fá hv. þingmann til að tala aðeins betur hvernig hún lýst á þessar tillögur eða hvort það sé einhver önnur innlend varúðartæki sem að hv. þingmaður sér þá fyrir sér að væri hægt að beita og þá hver sem hann geti komið hér inn á. Hann hefur vissulega rætt hér með húsnæðisliðinn og fleira slíkt en ég verð nú kannski að beina sjónum mínum meira að þessum þjóðhagsvarúðartækjum. Svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég lít þannig á að ég hafi með nokkru þótt með óbeinum hætti sé svarað fyrirspurninni í minni ræðu að því leytinu til að þegar verið að tala að fjölga þarna og skáka mönnum eitthvað þarna og eitthvað svona að þá verður að segjast að það myndi hafa styrkt þær eða þá tillögugerð ef að það lægi fyrir jafnframt greining af árangri af störfum þessara hópa sem að hvorum sig, ég veit ekki hvor þeirra ber þyngra nafn og maður fyllist alvarleika og sjálfsögðu virðingu þegar þetta ber að koma. Fyrir mér hefur það ekki mjög mikla merkingu í raun og sanni. Hvort að þessi að sitja þarna eða á hinum staðnum ef að það er ekki útskýrt og greint nákvæmlega hvað það er í reynslunni eða þessum fræðum sem að kallar á svona breytingar. Ég er út af fyrir sig ekkert að mótmæla þessum tillögum. Ég er bara að leyfa mér að lýsa því að ég tel að þær hefðu hugsanlega mátt verið eilítið betur grundaðar. En í mínum huga er þetta ekki stóra málið, kannski öllu leyti. Stóra málið er það sem ég lagði mun þyngra áherslu á í minni ræðu að það er þessi greining á þessum markmiðum tveimur sem að Seðlabankanum er ætlað að hafa, þjóðhagsvarúð annars vegar og verðstöðugleiki hins vegar og svo niðurstaða nefndarinnar
og rökstuðningur fyrir því að þjóðhagsvarúðin eigi að vega þar þyngra ef að þessir tveir þættir myndu rekast á. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti. Ég las einmitt í milli línanna í orðaræðu hv. þingmanns, þannig að mér finnst ágætt að fá bara hreint fram hvað þar væri verið að ræða um. Það er margt að sjálfsögðu áhugavert í þessari skýrslu og þetta fara margar leiðir í þessu eins og hv. þingmaður veit töluvert betur en ég þegar kemur að þessum málum. Ég deili þó áhuga hans á orðalagi skýrslunnar en ég er ekki viss að margt komi honum, eða sumt sem kemur mér spánskt fyrir sjónir, skemmti honum jafn mikið. Eymdarvarúð er nýja uppáhaldsorðið mitt en ég hygg nú að sjóaðir menn en ég í hagfræði þekki það betur. En við höfum rætt hér um húsnæðisliðinn og samræmda vísitölu neysluverðs og hv. þingmaður hefur komið ágætlega inn á það í ræðum hér á þinginu áður. Og ég ætlaði kannski að freista þess að ræða vísitöluna sjálfa. Sko, það er náttúrulega margar leiðir farnar víða. Evrópski seðlabankinn er með samræmda vísitölu neysluverðs og þar inni er reiknaður leigukostnaður. Hv. þingmaður nefndi Noreg og Svíþjóð og þar eru ólíkar aðferðir meira sem milli þeirra landa, hvort leigukostnaður er með eða hvort það er með eigin húsnæði. Þannig að mér langaði kannski að ræða aðeins við hv. þingmann þetta og kannski þá staðreynd í samtvinnaðri heimi þar sem að atburðir í fjarlægum löndum geta kannski haft meiri áhrif efnahagslega hér en ýmislegt sem að hér gerist og við undanskilum að sjálfsögðu hrunið sem og fleiri ýmislegt fleira. Það sem kannski eitt tíst hvatvís þjóðarhöfðingja getur haft meiri áhrif á þennan grunn eða að segja það sem út úr honum kemur en ýmislegt sem hér er þörf á og er hægt á einhvern hátt að útvíkka þann grunn sem að baki þessu liggur. Og þá er kannski ekki endilega að horfa húsnæðisliðinn því hv. þingmaður hefur talað vel og lengi hann, heldur kannski er þörf á einhverri fjölbreyttari hugsun í þessu. Svar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni hans ágæta andsvar. Ég skal viðurkenna það að ég notaði nútíma tækni til að fara skjalið, til að leita að skilgreiningu á hugtakinu eymdarvarúð. Mér leikur forvitni á að vita hver er þessi eymd sem að verjast ber. Ég þykist fara nærri merkingu orðsins en ég bý svo vel að eiga von á því að hitta höfunda jafnvel á fundi hv. efnahags- og viðskiptanefndar áður en langt um líður og þá náttúrulega verðum að eiga þetta eftir þessu. Ég er mjög ánægður að hv. þingmaður skuli hafa eignast uppáhaldssvar þarna. Það eru sterkir keppinautar, kerfisáhættunefnd og maður velti fyrir sér hvað eiginlega þyrfti hvaða leið maður þarf að fara í lífinu til að rata þangað eða í fjármálastöðugleikaráð. En svona að öllu gamni slepptu sem að náttúrulega ég lærði hérna í vikunni að menn eiga ekki gera að ganni sínu ég punktaði hérna niður hjá mér. Já, til að fara yfir í þessu alvarlegu mál, það er þessi samræmda vísitala. Hún er ekkert svo rosalega samræmd. Það er til eitthvað sem heitir Hagstofa Evrópusambandsins, hún heitir á útlensku Eurostat. En það er engin samræmdur staðall í Evrópu fyrir þennan húsnæðislið og ég rataði nú einu sinni og náði svo langt að komast inn í það sem heitir notendahópur Hagstofu Íslands og sat þarna mikla og góða fundi vísitölu málefni. Þannig að ég tel mig hafa mjög glöggar og réttar upplýsingar í þessu efni. Þá
Þá andsvörum lokið og næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Vilhjálmsson. Frú forseti. 200 milljarðar, 200.000 milljónir króna sem er 25% af heildarútgjöldum ríkissjóðs. Þrisvar sinnum hærri fjárhæð heldur en Búkaupsamningarnir í Icesave-málinu hefur kostað okkur alls. Fimmföld sú fjárhæð sem við verjum til samgöngumála á ári. Það er dálítið erfitt að ná utan um svona stóra tölur en við getum sennilega öll verið sammála um að þetta sé mjög há tala, 200 milljarðar. Þetta er sú fjárhæð sem krónan kostar okkur í viðbótarvaxtakostnað á hverju ári. Á hverju ári. Með því að ná hérna fram sambærilegu vaxtastigi og nágrannalönd okkar mætti lækka vaxtakostnað hins opinberra fyrirtækja og íslenskra heimila 200 milljarða króna á hverju ári. Það er 570.000 krónur á hvern íbúa á hverju ári. Við getum dottið ýmislegt skemmtilegt í hug til þess að gera fyrir þann pening, fyrir minn hluta af honum allavega. Vaxtasparnaður ríkissjóðs eins næmi 35 milljörðum króna á ári sem jafnast á við heildarframlög okkar til háskólanna á ári og er 3 sinnum meira heldur en við leggjum í nýsköpun eða rannsóknir á ári aftur. Ég biðst forláts á þessum talna upptalningu hérna en ég held að sé alveg óhætt að slá því föstu að krónan okkar er mjög dýr mynt. Hún er dýr fyrir allt samfélagið okkar, fyrirtækin og heimilin. En vaxtamunurinn er ekkert eini kostnaðurinn við krónuna. Þær sveiflur sem hún veldur eru líka mjög kostnaðarsamar. Þetta rússíbanaumhverfi sem hún skapar fyrir útflutningsfyrirtæki kostar svo sannarlega mikið, þó erfitt sé að mæla það. Hún er einstaklega óstöðug mynt. Hún er ekki gjaldgengi alþjóðaviðskiptum. Og það sem helst virðist vera talið henni til tekna er sveigjanleiki hennar. Í einföldu máli geta hennar og hæfileiki til að falla þegar á þarf að halda. En það gleymist líka í þeirri umræðu að krónan magnar hérna hagsveiflur og í stað þess að jafna þær. Og það er kannski einfaldast að horfa á það bara með þessum hætti. Krónan styrkist gjarnan mjög mikið á tímum uppsveiflu á sama tíma og kaupmáttur okkar er að vaxa. Krónan magnar þannig upp enn frekar kaupmátt heimiluna og kaupmáttur eða einkaneysla heimiluna er helmingurinn af landsframleiðslunni okkar. Þannig á sama tíma raun og veru og hagstjórnin þyrfti að beisla þennan kaupmátt að þá er krónan að magna. Og svo þegar kreppir saman að nýju, þegar það dregst saman hér og krónan fellur, þá fer það gjarnan saman við það að það er að kólna í hagkerfinu okkar, launahækkanir eru minni en ella og kaupmáttur okkar er að rýrna og þá er krónan að rýra þann kaupmátt enn frekar með falli sínu, þegar að það þyrfti að örva þennan sama kaupmátt. Þess vegna er full ástæða til þess að velta fyrir sér hver er kostnaðurinn af krónunni og hversu vel er hún að virka fyrir okkur í raun. Þess vegna fagna ég þessari umræðu skýrslu framtíð íslenskrar peningastefnu sem að síðasta ríkisstjórn óskaði eftir eða yrði unnin. Þetta er mikilvæg og löngu tímabær umræða og kannski ekki hvað síst núna þegar við horfum upp á einmitt að krónan er byrjuð að falla á ný og er búin að falla núna 10% á tiltölulega skömmum tíma. Það er í raun og alveg stórfurðulegt að í þessum sal séum við ekki statt og stöðugt að ræða þetta vandamál. Þennan 200 milljarða króna leka raun og veru ef við mætti orða það þannig sem að heimili, fyrirtæki eða opinbera er að verða fyrir á hverju ári. Við getum rifist marga kostnaðarliði talsvert veigaminni heldur en þessa, jafnvel talsvert óreglulegri. En 200 milljarðar á ári hlýtur að vera þess virði að ræða hér og leita allra leiða til þess að finna úrbætur á. Og það vakti þess vegna furðu mína raun og veru á sínu tíma þegar Seðlabankinn skilaði hér 600 blaðsíðna skýrslu valkost okkar í peningamálum sem fékk í raun og veru enga formlega umræðu hér í þingsal. Við gerðum ekkert með hana hér. Og stórkostlegt til þess að hugsa í raun og veru þegar við vorum að stíga upp úr fullkomnu gjaldmiðilshruni á sama tímapunkti. Og því miður, sýnist mér, miðað við yfirlýsingar ríkisstjórnarinnar, hún hafi engin sérstök áform breytingar á þessu sviði hefur raunar þegar lýst í yfir áfram verið unnið eftir verðbólgumarkmiði en embættismannastarfshópur settur í það að skoða svona ýmsar leiðir til fínpústingar á því verðbólgumarkmiði.
Forseti, þegar að meta ætti árangur núverandi peningastefnu má horfa til tveggja einfaldra þátta. Hvernig stöndumst við samanburð við nágrannalönd okkar þegar kemur að verðbólgu og vöxtum? Þetta er ekkert mjög flókið á endanum þó svo að peningastefna og umræðum hana geti vissulega verið flókin. Myndin sem blasir þar við er ekkert mjög falleg. Frá því að verðbólgumarkmið var tekið upp árið 2001 hefur verðbólga að meðaltali numið hér 5% ári. Og vextir að meðaltali verið hér 4% hærri heldur en á evrusvæðinu. Enn og aftur þessir 200 milljarðar sem við greiðum hér aukalega. Á sama tímabili hafa nágrannar okkar í Danmörku, Svíþjóð og Finnlandi að jafnaði búið við 0,2% vaxtamun við evrusvæðið og árlega verðbólgu á bilinu 1,5 til 2%. Og vissulega hefur verðbólgan verið hér lægri að undanförnu, raunar innan verðbólgumarkmiðsins þar til nýverið, en það er ekki biti peningastefnunnar að þakka, það er styrkingu krónunnar á þessu tímabili. Og ef við myndum leiðrétta fyrir þessari styrkingu krónunnar, sem er umtalsverð á árunum 2016 til 2018, að þá hefði verðbólga verið hér 4 til 4,5% í gegnum allt tímabilið. Ekki þau 2 til 2,5% sem að raunin varð. Og nú er hún farin að veikjast á ný eins og gerist alltaf þegar kólnar í hagkerfinu. Og fyrir vikið fáum við enn og aftur að glíma við kólnandi hagkerfi, aukna verðbólgu og minnkandi kaupmátt allt í senn. Þökk sé þessum margrómaða sveigjanleika krónunnar. Veikingin á ekkert að koma neitt sérstaklega óvart. Raungenging styrking á borð við þá sem að verið hefur hér á undanförnum árum hefur aldrei staðist til lengdar í íslenskri hagsögu, því miður. En sem fyrr mun þessi veiking núna rýra kaupmátt heimilanna talsvert og hækka verðtryggð lán. Og sjálfsagt er ekkert óvarlegt að ætla að miðað við þá veikingu sem þegar er orðin á krónunni og þá staðreynd að 35 til 40% þeirra veikingar leitar út í verðlag, að þá séum við að horfa hér á 4 til 5% verðbólguhraða á næstu mánuðum. Í miður. Þannig enda endurspeglar því að trú bæði einstaklinga og fyrirtækja á verðbólgumarkmiðinu og að það standist er horfin samkvæmt öllum nýjustu mælingum. Þar fór trúverðugleiki peningastefnunnar á nokkrum vikum á raun og veru segja þegar krónan byrjaði að veikjast. Þetta er auðvitað mjög áhugavert í þessu samhengi að á sama tíma og árangur okkar í peningastjórninni er jafn hróplega lélegur og raun ber vitni, þá hafa hin Norðurlöndin náð mjög góðum árangri í þessum öllum, hvert með sinni leið. Finnar tóku upp evru, Danir festu gengi krónunnar við evru og Svíar, þrátt fyrir að nafninu til að heita að vera með sjálfstæða peningastefnu og sína sænsku krónu, tóku það ákvörðun að þau hefðu raun og veru ekki sjálfstæða peningastefnu og stiltu einfaldlega vaxtastig sænska seðlabankans af við vaxtastig þess evrópska. Enda kemur mjög glögglega í ljós í þeirri ágætu skýrslu sem að hér erum að ræða að valkostirnir eru kannski færri og afmarkaðri heldur en við áður höfum talið. Það er að segja að það er valið milli aðild að myntsvæði eða eitthvað konar fastgengistefnu eða einfaldlega þá sjálfstæðrar peningastefnu með höftum. Þetta eru valkostirnir sem við stöndum frammi fyrir og niðurstaða skýrslunnar er að velja sjálfstæðu peningastefnuna með höftum. En ef við ræðum aðeins þessa skýrslu betur. Skýrslan er mjög góð þó ekki væri nema fyrir samantektina á öllum þeim útgáfum af peningastefnu sem við höfum prófað á undanfarinni öld eða svo. Það er að minnstakosti 10 mismunandi leiðir sem við höfum sprengt utan á okkur á þessu tímabili. Við erum með það 10 ára meðal líftíma peningastefnu í þessu samfélagi og á undanförnum 3 áratugum höfum við verið með fastgengi í höftum, fastgengi með frjálsu fjármagnsflæði að hluta, verðbólgumarkmið í frjálsu flæði, verðbólgumarkmið í höftum og verðbólgumarkmið í höftum að hluta. Ekkert af þessu hefur raun og veru skilað það sem mætti heita ásættanlegum árangri, af því að afraksturinn er sem fyrr segir. Liðlega 4% vaxtamunur sem enn í dag er slíkur við nágrannalönd okkar og 5% verðbólga að jafnaði. Og höfundarskýrslunni að draga fram 10 meginlærdóma af þessari hrakfallasögu okkar í peningastjórn og ég ætla að tæpa hérna á 3 sem er kannski sameinast það eitt hvað er mikilvægt að virða leikreglur peningastefnunnar óháð því hvaða peningastefna er eða verður fyrir valinu. Og það er kannski í fyrsta lagi mjög mikilvægt að huga til að því að peningastefnan verður að hafa pólitískan stuðning.
Það er nauðsynlegt að ríkisfjármál styðji við hagstjórn og stjórn peningamála með því að auka ekki á þenslu með óábyrgri útgjaldaaukningu þegar síst má við, þegar við erum í uppsveiflunni. En það hefur alltaf verið raunin hér. Fjármálastefna hins opinbera í gegnum árun og áratugina hefur verið að eyða þeim krónum sem koma inn. Fyrirhyggjan hefur sjaldnast verið fyrir hendi og það er alveg skýrt í stefnu þessarar ríkisstjórnar. Það er beinlínis yfirlýst markmið að þverbrjóta þessa reglu. En ábyrg ríkisfjármálastefna dugir ekkert ein til. Alþingi verður að hafa í höndibagga þegar að valkostir í peningastefnu eru upp á borðinu. Þetta er ekki bara ákvörðun Seðlabankans. Það verður að vera pólitískur stuðningur hér í þessum sal við þá leið sem valin er til þess að hún hafi og njóti bæði trausts og stuðnings úr þessum sama sal þegar að reynir á hana, sem oft hefur sýnt sig í gegnum tíðina að hér er verið að gagnrýna peningastefnuna á sama tíma hún þyrfti á stuðningi að halda. Nú í öðru lagi er það að stöðugleiki á vinnumarkaði er undirstaða verðlagsstöðugleika. Þetta er eitthvað sem við verðum einfaldlega að horfast í augu við og tileinka okkur. Stjórnmál eiga ekki að vera að skipta sér að því hvernig samið er á vinnumarkaði eða hvað er samið. En þegar við semjum ítrekað á vinnumarkaði tvöfaldar til þrefaldar launahækkanir í samanburði við nágrannalönd okkar, þá verðum við líka að horfast í augu við það að við eigum við augljósan strúktúrvanda á vinnumarkaði að glíma. Og það er raunverulega það sem stendur upp úr öllum tillögum allri umfjöllun í þessari skýrslu og fleirum að okkur er ófært að betrumbæta peningastefnuna okkar, að gera á henni nauðsynlegar umbætur án þess að umbætur á vinnumarkaði og í ríkisfjármálum fylgi með. Í þriðja lagi er það að greiðslujöfnuður er öxull íslenskrar hagstjórnar. Þetta er kannski það sem á endanum er það sem mestu máli skiptir. Það er alveg sama hvaða peningastefnu við erum með. Við erum örríki með örsmáa óstöðuga mynt og við erum algjörlega ofurseld fjármagnsflæði til eða frá landinu. Við höfum voðalega lítið það að segja á endanum hvað erlendum fjárfestum finnst okkur, hvort þau kjósi að fjárfesta hér eða flýja. En það segir sig þá alveg sjálft í því samhengi að við getum ekki haldið hér uppi einhverjum verulegum vaxtamun við nágrannalönd okkar öðruvísi heldur en að vera með gjaldeyrishöft. Þau geta verið innflæðishöft eins og nú er eða útflæðishöft þegar ver árar, en það verður framtíðin okkar með sjálfstæða örmynt og sjálfstæða peningastefnu. Þannig að það er þá ágætt að við gerum okkur skýra grein fyrir þeim valkostum. Gjaldeyrishöft í mínum huga eru bara ekki valkostur. Þau eru ekki æskileg leið í hagstjórninni. Þau eru alveg skelfileg leið í opnu alþjóðavæddu hagkerfi þar sem við viljum einmitt nýta okkur tækifæri framtíðarinnar í nýsköpun, tækniþróun og hverju þeim tækifærum sem kunna skapast fyrir okkur. Þess vegna held ég að við þurfum að taka það mjög alvarlega þegar okkur er stillt upp fyrir þessum valkostum. Nú, skýrsluhöfundar leggja til nokkrar tæknilegar umbætur á núverandi peningastefnu sem áfram verður þó í grunninn sjálfstæð peningastefnu með verðbólgumarkmiði. Margar þeirra eru án efa til bóta, svo sem sameining Seðlabanka og Fjármálaeftirlits, aukin notkun þjóðhagsvarúðar og að í verðbólgumarkmiði verði stuðst við vísitölu neysluverðs án húsnæðis, en jafnframt gripið til ýmissa breytinga með það að markmiði að auka gagnsæi og fyrirsjáanleika peningastefnunnar. Allt er þetta vafalítið til góða. Það er hins vegar bara ekki kjarni máls, forseti. Áfram yrði hér stuðst við peningastefnu á grunni einnar smæstu og óstöðugustu myntar heims. Allar tilraunir okkar hingað til að nota hana hafa misheppnast með gríðarlegum kostnaði fyrir heimili og fyrirtæki í landinu. Og það er ágætt að hafa í huga að flest stærstu útflutningsfyrirtæki landsins hafa raunverulega valið sig frá þessari sömu mynt sem að margir dást svo að. Flest stærstu sjávarútvegsfyrirtæki gera upp í evrum. Það er líka vert að hafa í huga að við erum eina þjóðin með færri en 2 milljónir íbúa sem hefur reynt að reka sjálfstæða peningastefnu með sjálfstæðri mynt. Hinar 84 hafa valið sér einhverjar aðrar leiðir. Það eru kannski einhver skilaboð sem felast í þeirri einföldu staðreynd. Þessi tilraun er einfaldlega fullreynd og það er mál að linni. Það er miður að skýrsluhöfundum var ekki heimilað að fjalla raunhæfasta og besta valkostinn við núverandi peningastefnu sem er upptaka evru í gegnum aðild að Evrópusambandinu. Þáverandi samstarfsflokkur okkar í ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokkurinn, hafði ekki kjark til að horfast í augu við þann samanburð, mögulega af óttast við að hann reyndist einfaldlega sá skynsamasti og hagfelldasti fyrir þjóðina. Við búum við árlegan vaxtakostnað upp á 200 milljarða króna auklega í samanburði við nágrannalönd okkar og eitt sveiflukenndasta hagkerfi í hinum vestræna heimi, hvort sem horft er til gengis, verðbólgu, hagvaxtar eða atvinnustigs. Á þessu þurfum við að ráða bót. Er ekki tímabært að skoða til hlítar alla raunhæfa kosti
til að ná tökum á þessum óstöðugleika og skapa íslenskum heimilum og fyrirtækjum sambærilegan grundvöll til góðra lífskjara og nágrannar okkar í Evrópu njóta. Jónas H. Harald, sem án efa er einn áhrifamesti hagfræðingur okkar á 20. öldinni, fjallaði í erindi í Vísindafélagi Íslands í apríl 2009 hrakfarir Íslands í gjaldmiðilsmálum. Hann ræddi þar hversu lengi og hversu oft við hefðum í gegnum tíðina hikað og veigrað okkur við að taka þátt í alþjóðlegu myntsamstarfi í gegnum tíðina til að tryggja okkur nothæfa alþjóðlega mynt, nú síðast evruna. Lokaorð Jónasar í þessu erindi geri ég að mínu með leyfi forseta. Ég held satt að segja að það sé nógu oft og nógu lengi. Þá er til andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir ræðuna. Þingmaðurinn er ágætlega kunnugur aðstæðum á íslenskum vinnumarkaði og þekkir þar ágætlega til vegna sinna fyrir starfa. Og hann ræddi aðeins um kjarasamninga og hvernig það ítrekað gerst að samningar á vinnumarkaði hafa farið í rauninni langt fram úr þeim væntingum sem við höfðum til hagvaxtar á hverjum tíma. Og þetta er svo sem alveg ágætt og er raunar reifað í skýrslunni og alveg rétt sem að þingmaðurinn segir með tilliti til þess. En það er eitt sem að þingmaðurinn kom ekki inn á, sem að er í skýrslunni varðandi þetta, og það er að nágrannaþjóðir okkar hafa að mörgu leyti farið aðrar leiðir í þessu. Til að mynda er meira að segja sagt í skýrslunni að sum þeirra hafi hreinlega bara sett sér tiltekin mörk og það er búið að skipta kökunni svona á bilið á milli tiltekinna hópa í samfélaginu að vera hvað varðar launasetningu og annað, og við síðan hækkum launin í framhaldi af því. Er þingmaðurinn að tala fyrir því að við gerum eitthvað slíkt á Íslandi, það er að segja við rekum hreinlega niður einhverja hæla í svörðin og segjum hér eiga laun verkamanna að vera og margfeldi af þeim laun einhverja annarra stétta á að vera svona og þar ætlum við að halda okkur. Er þingmaðurinn að tala fyrir þessu? Það svarar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson andsvari. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Nei, í sjálfu sér ekki, en ef að vinnumarkaðurinn myndi ákveða að semja einhverja slíka hæla, þá væri það algjörlega vinnumarkaðarins að semja þá. Það er kannski, ég held að tvennt í þessu kannski sem að vert er að hafa í huga. Ég held að við tölum mjög oft að hinn norræni vinnumarkaður sé laus við öll vandamál sem við séum að glíma við hér, á meðan þau eru í raun og veru öll hinn sömu. Þau hafa bara sammælst leiðir til að leysa þau. Auðvitað eru alveg átök milli einstakra hópa á norrænum vinnumarkaðum það hvort að launasetning sé hlutfallslega rétt, hvort að þessi hópur sé í réttu hlutfalli við eitthvað annan. Þetta eru stöðug átök, en á endanum hafa þau sameinast aðferðafræðina til þess að halda heildar launabreytingunni innan þess ramma sem að eigi að samrýmast velastöðuleika til lengri tíma litið, og það eiga þau í raun og veru öll sammerkt hvort sem horft er til Noregs, Svíþjóðar, Danmerkur eða Finnlands. Það sem er auðvitað hins vegar alveg rétt hjá hv. þingmanni er að þessi samanburðarfræði á vinnumarkaði er yfirleitt rótin að óstöðuleikanum, og við getum ekki ráðist í til dæmis sérstakt átak að hækka lægstu laun sérstaklega, nema að þeir sem hærri launin hafa samþykkið það. Og þá erum við ekki að tala hópar sem áður voru úrskurðaðir samkvæmt kjararáði eða æðstu stjórnendur á vinnumarkaði, heldur fyrst og fremst næstu hópana þar fyrir ofan, millitekjuhópana, háskólamenntaða fólkið, iðnaðarmennina og svo framvegis. Þetta er yfirleitt átökin sem eiga sér stað, og það er auðvitað algjör forsenda þess ef að á að lyfta lægstu launum sérstaklega, að hóparnir þar fyrir ofan sætti sig við í raun og veru að þiggja þá minna, að bera minna á bítum. Og það er kannski rót vandans. Þetta er eitthvað sem að verkalýðshreyfingin
jafnvel innbyrðis þarf að semja en þetta algjörlega viðfangsefni aðilanna. Ég geri engar athugasemdir við að aðilar vinnumarkaðarins verkalýðshreyfingin hafi ykkur ákveðna stefnu og breyta henni frá einum tíma til annars. En aðalatriðið bara að heildar launahækkunin þarf að vera þá innan þessa þjóðhagslega ramma. Þá veitir hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, andsvar öðru sinni. Frú forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Þingmaðurinn kom inn á það í ræðu sinni að íslenska krónan væri örmynt og íslenska hagkerfið pínulítið og það er náttúrulega alveg rétt hjá honum. Það er þannig, það hefur alltaf verið þannig. Ég held að meðan við búum í þessu landi þá verðum við áfram með lítið hagkerfi. Það breytist líklega ekki neitt. Engu að síður er það svo. Hvort sem það er vegna eða þrátt fyrir smæð hagkerfisins, hvort sem það er vegna eða þrátt fyrir hagstjórnina, að þá eru sennilega fá samfélög í minnsta kosti Evrópu sem að hafa náð meiri framförum á 20. öldinni, hafa farið stærri stökk í því að fara úr, ég vil ekki bara segja heimt og ólæði, yfir í hagsæld. Og það voru, ekki að segja sömu kallarnir sem stjórnuðu, það er að segja, það voru kallarnir sem voru á þeim tíma, því þetta voru allt kallar, þeir stjórnuðu með þessari blessuðu krónu og með þessari mynt og með þessa þjóðarsál á bak við sig og náðu samt þessum árangri. Er þá þingmaðurinn að segja að við höfum náð miklu betri árangri og miklu fyrr ef við hefðum frá upphafi verið með einhverja aðra mynt? Og komandi svo aftur að hinu sem hann sagði, það væru 84 þjóðir sem að væru stærri en Ísland ekki með sín eigin mynt, ég held að orðaði einhvern veginn þannig. Já, minna en 2 milljónir, já. Hvernig raðast íslenska hagkerfið með tilliti til hagvaxtar, hagsældar og framþróunar á 20. öldinni miðað við þessi? Svara andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið síðara sinni. Stutta svarið við spurningu hv. þingmanns hefði okkur vegnað betur með aðra mynt já. Ég er nokkuð sannfærður það. Ég held að árangur okkar sé þrátt fyrir krónuna en ekki vegna krónunar. Og ég held að við vanmetum mjög gjarnan verðmæti stöðugleika fyrir hagkerfið okkar, fyrir atvinnulífið okkar, fyrir heimilin okkar. Verðlagsstöðugleiki, gengistöðugleiki skiptir alveg gríðarlega miklu máli. Og það er bara ágætt að benda á það að þrátt fyrir að við höfum einmitt náð undraverðum árangri á undanfarinu öld eða svo, þá er það fyrst og fremst í auðlindabaseruðum greinum. Það eru atvinnugreinar sem eru með einhverjum hætti hlekkjaðar við landgrunnið okkar sem við höfum náð að byggja upp. Annað hefur við misst úr höndunum í gegnum tíðina. Valið sér einfaldlega að starfa annar staðar. Og við höfum til dæmis ekki náð neitt sérstaklega merkilegum árangri í hugverka- og tæknigreinum þó við eigum mjög góð fyrirtæki þar. Þá á heildina hefðum við getað gert miklu betur, sérstaklega miðað við það að við erum, að mínu viti, alveg einstaklega hugvitsum þjóð. Við erum það er eitthvað svona frumkvöðulsgen í þessari þjóðheldi sem bara í gegnum aldanna rás hefur sýnt sig aftur og aftur, sem að kannski útskýra af hverju við erum svona fjári góð að eiga við allar þessar sveiflur. En ég er ekki nokkrum með það, ef við hefðum búið við stöðuga mynt og lægra vaxtastiga þá hefði okkur vegnað talsvert betur. Og það er ágætt að hafa það í huga þegar við berum okkur saman við nágrannalönd okkar, sérstaklega því að sá samanburður er mjög hagfelldur núna, að það er svo sagt fáar Norðurlandaþjóðir sem hafa tekið jafn oft fram úr hinum Norðurlöndunum hvað varðar lífskjör og Ísland. En við höfum alltaf mistið aftur fram úr okkur tilbaka þegar að slæri í baksaglinn og það er kannski ágætt að gleyma því ekki. Þannig að ég held að þetta sé mjög vert að hafa í huga þegar við metum svona heildarávinninginn af blessuðu krónunum okkar og hvernig okkur gæti farnast með aðra og stöðugri mynt heldur en hana. Hvað varðar síðari spurningu hv. þingmanns, það er mjög misjafnt með þessar smærri þjóðir hvernig þeim hefur farnast, en það er ágætt að hafa í huga þjóð bara eins og Lúxemborg sem hefur búið við fastgengi held ég frá 1970 að þannig byrja minnst og vegnað ágætlega, finnst mér. Andsvörum er lokið.
Og næstur tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, við ræðum hér skýrslu framtíð íslenska peningastefnu. Ég vil svona í upphafi máls míns taka fram að ég eru margt ágætlega ánægður með þessa skýrslu, það margt ágætt í henni, en það ljóst, eins og hefur raunar komið fram í máli fleiri þingmanna, að skýrsluhöfundar höfðu tiltölulega takmarkað hlutverk. Þeir voru í rauninni fyrst og fremst að bera saman tvær leiðir og skýrslan kannski takmörkuð að því leyti, en þá er vert að nefna það að eins og raunar eru komið fram í máli fleiri þingmanna að í september 2012 kom einmitt ekki segja stóra skýrslan frá Seðlabankanum valkost Íslands í gjaldmiðilsmálum og kannski að því leyti til ekki nein sérstök ástæða til þess að fara aftur að ræða það hvar við stæðum með tilliti til þeirra skýrslu í þessari. Við skulum heldur ekkert vera neitt að fara inn eina felur með það að það var ákveðin krafa við svona þegar að farið var af stað með þessa skýrslu af hálfu tiltekinna stjórnarflokka á þeim tíma, Viðreisnar ef ég man rétt, að myntráð yrði skoðað sérstaklega. Og má kannski segja að sumu leyti að skýrslan hafi fyrir vikið að einhverju leyti takmarkast þess vegna. Og það er þá bara þannig. En skýrslan einmitt kemur og reifar það í löngu máli af hverju myntráð í rauninni ekki leiðin fyrir hagkerfi eins og Ísland. Og það er þá ágætt að við erum þá búin að svona fá það á hreint. Engu að síður hafa nokkrir þingmenn í ræðum sínum hér í dag svona gefið ádrátt með það. Þetta gæti nú kannski alveg verið möguleiki og þá gæti hann talað að vera í myntbandalagi eða einhverju föstu myntsamstarfi við einhverju aðra þjóð. En tilfellið er hv. þingmenn að það í rauninni ekki verulega frábrugðið því að vera í myntráði. Við myndum í slíku samstarfi missa að einhverju leyti svona þau eða hluta þeim hagstjórnartækjum að minnsta kosti sem við höfum í dag. Tillögur skýrslunnar eins og hefur ítrekað komið fram í dag einar 11 talsins og eru í rauninni ljómandi góðar margar hverjar. Það eins og hefur til að mynda komið fram í máli nokkra hv. þingmanna að tillaga 5 þar gert ráð fyrir að halda áfram með verðbólgumarkmiðin í 2,5% en að taka út húsnæðisliðinn. Og ég heyri það á máli margra þingmanna að það gleður þá og það ljómandi. Mér finnst skýrsluhöfund að færa ágætisrök fyrir því af hverju þetta ætti að vera með þessum hætti. Skýrsluhöfundar ræða líka í tillögu 7, þá ræða þeir meðal annars þau varúðartæki eða eitt af þeim varúðartækjum hagstjórnartækjum sem við eigum að hafa, það er að segja innflæðishöftin. Og við höfum aðeins rætt hérna í dag að án þess að hafa möguleikann á slíku tæki þá sé og geti verið erfitt að stjórna vera með sæmilega hagstjórn í litlu myntkerfi eins og Íslandi og við sjáum það til að mynda núna þegar að gengið gefur eftir og við ræddum það aðeins áðan að þá er hægt að velta því fyrir sér væri núna skynsamlegt að slaka aðeins á innflæðishöftunum til að freista þess að styrkja gengið eða stabilisera. Það sem mér finnst hins vegar vera kannski
einna áhugaverðast í þessari skýrslu. Og skýrsluhöfundar segja það ítrekað og aftur að meginmálið er ekki hvaða leið við förum, heldur er meginmálið það að við reynum að hafa eitthvað system í galskapnum. Við reynum að fara eftir þeim reglum sem við höfum ákveðið í sameiningu að eigi að fara eftir. Og við föllum ekki ítrekað í þann freistnivanda að vera í sífellu að stökkva til og bregðast við með einhverjum aðferðum. Við höfum ítrekað prófað það og skýrsluhöfundar rekja það raunar mjög vel í skýrslunni, það er að segja söguna sem að er frá 1918 og raunar aðeins fyrr, það er að segja stjórnunin á íslenska hagkerfinu og hvernig menn hafa sífellt fallið í þá freistni að bregðast við með einhverjum, ef ekki segja stórkallarlegum lausnum og það er jafnvel talað kosningaloforðum og fleiru. Og það er kannski meginmálið að ef við ætlum að halda stöðugleika í íslensku efnahagslífi þá þurfum við að fara eftir reglum og þar skiptir innlend hagstjórn gríðarlega miklu máli. Að við sem að eigum heima hérna og við sem að kjósum okkur stjórnvöld, við sættum okkur við það að það þurfi að fara eftir einhverjum reglum. Ég veit að Íslendingar eru upp til hópa ekki þjóð sem er neitt sérstaklega spennt fyrir að fara eftir öllum reglunum. Við erum óttalegir reddarar í okkur. Og sumum finnst það vera voðalega krúttlegt þjóðareinkenni. Svona, þetta reddast. En það á kannski ekki sérlega vel við þegar við erum að tala fyrirbæri eins og hagstjórnina, sérstaklega þegar við skoðum hagstjórnina í því samhengi og þeim áhrifum sem hún hefur á stöðu heimila og hvernig þjóðinni sjálfri farnast frá tíma til tíma. Þá er reddast voða léleg græja, skulum við segja. Séríslenski þættir í svona íslenska hagkerfinu eru raktir dálítið í skýrslunni og komið ítrekað inn á það hversu auðlindadrifið okkar hagkerfi er. Og skýrsluhöfundar reyna að segja það að í slíku hagkerfi þá geti verið mjög erfitt, sérstaklega ef það er lítið, þá geti verið mjög erfitt að þurfa að binda sig við annað hagkerfi. Og það er til dæmis ein megin eða annað stærra myntsvæði og það er ein megin ástæðan fyrir því rauninni hafna myntráðinu. Vegna þess að sveiflurnar í okkar hagkerfi þurfa ekkert endilega að vera í flútti við sveiflurnar í stóra hagkerfinu. Og þess vegna getur það verið snúið. En það er kannski þetta að eitt af verkefnunum í þessu er í rauninni að skapa innan samfélagsins ákveðið traust á hagstjórnina. Komum okkur saman með reglur, komum okkur saman hvernig við ætlum að gera þetta og að við reynum smátt og smátt að byggja upp þetta traust sem er svo nauðsynlegt. Og það kom aðeins fram í máli mínu og í samræðum mínum hér áðan við hv. þingmann Þorstein Víglundsson, það er að segja fyrirkomulagi sem er viðhaft á Norðurlöndunum víða. Þar er í rauninni allan að sums staðar hreinlega búið að ákveða að þetta eru reglurnar og við ætlum að starfa inn í þessu módeli. Og Norðurlandaþjóðirnar eru sumar með sjálfstæða mynt, sumar með evru og sumar með evru light eins og Danir, það er að segja með danska krónu sem er bundin föst við evruna og allt í góðu við það. Það verður gaman að ræða þessa skýrslu og í rauninni frekari viðbrögð við henni inn í efnahags- og viðskiptanefnd, sérstaklega að ræða þessa innlendu áhrifavalda sem mér finnst ekki að vera ræddir nægilega mikið hérna, til dæmis eins og þá stöðu sem er í íslenska hagkerfinu. Við erum með risastóra lífeyrissjóði svona í íslensku samhengi sem að halda núna á sirka 4.000 milljörðum í eignum. Það er 5 sinnum stærra heldur en gjaldeyrisvarasjóðurinn, svona sem dæmi. Mig langar að ræða meira það hvaða áhrif þjóðarsjóðurinn mun hafa á þetta og hvort að við náum einhvern tímann þeirri stöðu að vera með sambærilegan þjóðarsjóð
eins og Norðmenn og það sveiflujöfnunartæki sem slíkur sjóður getur verið. Ég hlakka líka til að ræða meira en í efnahags- og viðskiptanefnd þá áhrifaþætti sem eru á vexti sem mér finnst vera í íslensku hagkerfi sem mér finnst menn oft skauta dálítið framhjá þegar við erum að ræða málin hér í þingsal og eins og ég segi, ítreka það að ég hlakka til að ræða þetta mál frekar og ég veit að þingmenn munu áfram vera spenntir fyrir að ræða þessa skýrslu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil byrja því að þakka hv. forsætisráðherra fyrir kynninguna hérna áðan og öllum sem hingað hafa komið upp fyrir skemmtilegt samtal. Ritið Framtíð íslenskrar peningastefnu er í sjálfu sér prýðilegt innlegg í umræðuna og það vakti sérstaklega athygli mína framlag tveggja Svía frá Háskólanum í Lundi. Þar er valkostum Íslendinga lýst og varpar annar þeirra fram þeirri spurningu hvers vegna Malmö, hvar íbúar eru ámóta margir og á Íslandi, ætti að vera með eigin gjaldmiðil. Fræðimaðurinn kemst að þeirri niðurstöðu að Malmö ætti ekki að vera með eigin gjaldmiðil. Mér eins og fleiri sem hafa talað hér finnst vera ákveðin grundvallargalli á skýrslunni og það er að þar er gengið út frá þeim eina möguleika að krónan verði áfram gjaldmiðill Íslendinga. Og eins og hefur komið fram hérna þá er bara ákveðin gjá á milli þessara skoðana í þessum sal. En mér finnst það vera sérkennileg nálgun í ljósi þess að það er mín skoðun að það er gjaldmiðillinn sjálfur sem er fíllinn í herberginu. Ég vil hins vegar algjörlega taka það til greina og taka það fram að höfundar leggja sig vel fram að finna góðar lausnir til þess að hægt sé að halda áfram að vinna með þessa örmynt sem íslenska krónan er. Og í heildina litið eru þetta góða tillögur en það ráðast ekki að rót vandans. Þó vissulega væri hægt að vinna að þeim öllum leið og við tækjum aðra umræðu það hvort skoða þyrfti aðra valkosti. Ég leyfi mér að vísa í málsgrein á blaðsíðu 36 með leyfi forseta. Ísland býr við mörg sérkenni og ljóst er að gera peningamálastjórnun erfiða. Hagkerfið er agnarsmátt, útflutningsatvinnuvegir einhæfir og sveiflukenndir. Takmarkaður seljanleiki ríkir á flestum fjármálamörkuðum sem gerir verðmyndun hnökrótta. Myntkerfið er ekki aðeins lítið, heldur er mitt á milli tveggja stærstu myntsvæða í heimi, dollars og evru, sem hlýtur að gera sjálfstæða peningamálastjórnun ákaflega erfiða viðfangs. Eins og við vitum, hún virðist vera ákaflega erfið viðfangs. Nú er krónan að því virðist að sigla inn í tímabil sem mun einkennast að einhverju leyti af frjálsu falli, við þekkjum það líka, með tilheyrandi verðhækkunum á öllum innfluttum vörum, eins og við þekkjum. Og vegna þess að fall krónunnar fer alltaf beinustu leið út í verðlagið og neytendur borga. Með leyfi forseta, þetta er búinn að vera langur dagur og mig langar að spyrja alþingismenn eftirfarandi spurningar. Hvað eiga borgirnar Flórens á Ítalíu, Brúnó í Tékklandi og Las Palmas á Spáni sameiginlegt? Veit það einhver? Okay. Íbúafjöldi þeirra er það bil sá sami og fjöldi íbúa Íslands. Ég þarf ekki að taka það fram að enginn þeirra er með sinn eigin gjaldmiðil. Gjaldmiðillinn okkar er minnsti sjálfstæði gjaldmiðill í heimi og hann er einstaklega óstöðugur. Hann tekur reglulega dýfur, bæði vegna áhrifa innanlands og vegna utanaðkomandi áhrifa, sem koma sér afar illa fyrir alla sem búa á Íslandi. Krónan sveiflast líka og stendur veik fyrir þegar íslensk stjórnvöld gera mistök og við gerum öll mistök. Með stöðugri gjaldmiðli gætu íslensk heimili sparað sér tugi þúsunda í hverjum mánuði og notið sambærilegra lífskjara og íbúar hinna Norðurlandanna. Við þurfum að tala fleiri valkosti og hætta að láta almenningi blæða í hvert sinn sem krónan tekur dýfu. Ríkisstjórn sem stendur vörð krónuna og neitar að tala aðra valkosti, mér finnst hún taka stöðu gegn almenningi leið. Hæstvirt ríkisstjórn ræðir gjarnan mikilvægi stöðugleikans. Þar eru við öll sammála. En í þessu samhengi að laun almennings megi alls ekki hækka. Þar eru við ekki öll sammála. En ef hún stendur svo aðgerðalaus hjá þegar krónan fellur og kjör almennings rýrna, þá fellur trúverðugleiki hæstvirtrar ríkisstjórnar leið.
En stöðugur gjaldmiðill ekki bara mikilvægur fyrir heimilin í landinu. Stöðugt rekstrarumhverfi ein mikilvægasta forsenda þess að hægt sé að byggja upp fyrirtæki. Mörg íslensk fyrirtæki hafa hins vegar þurft að stunda spákaupmennsku á gjaldeyrismarkaði sem sannarlega ekki þeirra kjarnastarfsemi til að tryggja sig gagnvart gjaldeyrissveiflum. Þá standa smærri íslensk fyrirtæki sem neyðast til að fjármagna sig í gegnum íslenska banka mun verr en stærri fyrirtæki og fyrirtækjasamsteypur, sem flestir eru löngu búin að taka upp aðra mynt. Stærri fyrirtæki hafa nefnilega kost á því að fjármagna sig í gegnum banka erlendis og fá þar af leiðandi önnur og betri kjör heldur en minni fyrirtæki. Samkeppnisumhverfið þannig skekkt, enda þurfa litlu fyrirtækin að borga álag fyrir gjaldeyrisáhættuna sem fylgir krónunni. Vextir eru verðið sem við borgum fyrir peninga, hvort sem að við erum fyrirtæki sem að reyna að koma undir sig fótunum eða einstaklingur sem dreymir að eignast eigin íbúð og geta loksins komist af leigumarkaði. Á meðan krónan sterk eins og verið hefur undanfarin ár, visna útflutningsgreinarnar hægt og bítandi sem þvert á þorra fólksins í landinu hafa tekjur í erlendri mynt. Á meðan á endalausri rússíbanareið krónunnar síðan stendur jafnframt mjög erfitt fyrir nýjar útflutningsgreinar að festa sig í sessi. Þetta er svolítið mótsagnakennt. Eða eins og sagt með leyfi forseta, you can't really win. Árið 2016 gerðu rúmlega 230 íslensk fyrirtæki upp í öðrum gjaldmiðli en íslensku krónunni. Flest voru þetta félög í sjávarútvegi, ferðaþjónustu og sum eignarhaldsfélög. Evran var sá gjaldmiðill sem flest þeirra völdu. En í þessum hópi fyrirtæki eru flugfélög, það eru álbræðslur, stór útgerðarfyrirtæki og þetta bara sniðugt hjá þessum fyrirtækjum að gera þetta fyrst þau geta það. Þarna losna þau við sveiflurnar sem eru á íslensku krónunni. En viljum við virkilega hafa það þannig að hagsmunir stórfyrirtækja annars vegar og hins vegar smærri fyrirtækja og almennings fari ekki saman? Það ekki réttlætanlegt, finnst mér, að þorri íslenskra fyrirtækja og almenningur þurfi að búa við krónuna og fylgifiska hennar, háa vexti og verðtryggingu og reglulegt fall krónu sem fer beinustu leið út í verðlag og nauðsynjavöru, enda eru við mjög háð innflutningi. Á meðan svona þá erum við kannski öll á sama bátnum, en við erum svo sannarlega ekki á róunum í sömu átt. Stærri þjóðir með stöðugri gjaldmiðla hafa séð sér hag í aðild að stærri gjaldmiðli. Á Íslandi þrjóskast menn ennþá við, þó það blasi við að grunnvandi hárra vaxta og verðtryggingar liggi í krónunni. Lausnin virðist liggja í nýjum gjaldmiðli og í því sambandi mæla langflestir sérfræðingar með evru. Það eru nefnilega engar mjúkar lendingar í íslensku efnahagslífi. Gengi krónunnar hefur bein áhrif á hagvöxt, verðbólgu, vexti, skatttekjur ríkisins, kaupmátt og einkaneyslu. Við köllum eftir efnahagslegum stöðugleika þar sem velferð almennings ekki sett í annað sætið. Hvers vegna ættu Malmö, Flórens, Brno, Las Palmas að vera með sinn eigin gjaldmiðil? Stutta svarið að þær ættu ekkert að vera með sinn eigin gjaldmiðil. Mér finnst það svona umhugsunarvert hvers vegna Ísland, sem með sama íbúafjölda á þessar ágætu borgir, þarf að vera með sinn eigin gjaldmiðil. Hvaða áhrif hefur það á okkar fullveldi að ræða við myntbandalög? Mig langar að skora á hv. ríkisstjórn að skoða aðra möguleika í gjaldmiðlamálum, eins og til dæmis var gert í skýrslu Seðlabankans frá árinu 2012 og allt í lagi að taka upp aftur og halda áfram með. En ekki ganga út frá þeirri fyrirfram gefnu forsendu að krónan sé eina lausnin í peningamálum Íslands. Og þá lofa ég skal ekkert ganga út frá þeirri fyrirfram gefnu forsendu heldur að evran sé eina lausnin í peningamálum Íslands, þó að mér finnist það vissulega. Þannig ef við erum öll til að vera með opinn huga, þá held ég að öllum myndi farnast betur. Ábyrg stjórnun felst meðal annars í því að ákveða ekki fyrirfram hver eina rétta lausnin og setja síðan allan kraft sinn í að sannfæra aðra að það sé eina rétta lausnin. Þá ábyrgt af hálfu stjórnvalda að vera tilbúin til að leita og læra, hlusta á aðrar hugmyndir en sínar eigin og komast síðan að sameiginlegri niðurstöðu sem til hagsbóta fyrir alla, hvort sem það almenningur, atvinnulíf eða stjórnvöld. Eitt af okkar stærstu viðfangsefnum nefnilega að efla traust í samfélaginu. Traust á milli stjórnvalda og almennings og traust á milli almennings og atvinnulífs.
Til þess að það sé hægt þá verðum við fyrst að skilja að hagsmunir almennings, atvinnulífs og stjórnvalda þurfa og eiga að fara saman. Við erum öll á sama bátnum og við verðum að róa honum í sömu átt. Ég tek því undir með hv. þingmönnum Oddnýju Harðardóttur og Þorsteini Víglundssyni. Þingið á að taka fleiri valkosti til skoðunar. Við eigum sameiginlega hagsmuni sem samfélag og ég legg til að við setjum þá í forgang og skoðum eitthvað fleira. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég er aðeins að velta fyrir mér orðum hv. þingmanns að það sé verið að neita að ræða aðra kosti sem að mér finnst pínlítið sérkennilega verið að játa. Ég veit ekki betur en við höfum verið að ræða ýmsa aðra kosti og sé mér nú sífellt að gera það. Kannski ekki að rifja það upp þó að það hefur nú komið hér nokkrum sinnum fram í dag að erindisbréfið og forsendurnar fyrir nákvæmlega þessari skýrslu koma frá síðustu ríkisstjórn. Þannig að þetta var verkefni nákvæmlega þessarar nefndar að skoða þetta og hafi einhverjir eitthvað það athuga hvernig það erindisbréf var, þá þeirri gagnrýni kannski betur beint að þáverandi ríkisstjórn og þar með talið Viðreisn, sem hefur ekki hingað til neitað að ræða upptöku evru. En mér langar líka að ræða hv. þingmann sem sagði kannski með ákveðinni kærsni að hún liti á evruna, hennar persónulega skoðun væri að evran væri eina lausnin. Hvort að hv. þingmaður hefur ekki neinar áhyggjur af því, og nú ég ekki að tala gegn því að það sé rétta lausnin, heldur langar mig aðeins að heyra hv. þingmann tala hvort það sé ekki einhverjar áhyggjur sem hv. þingmaður hefur verði sú lausn fyrir valinu. Af þeirri staðreynd að þá værum við hér með okkar hagkerfi sem eins og hér hefur verið rætt áður af öðrum þingmönnum, slæ nú kannski ekki alltaf í sama takti og stærri hagkerfi. Hver væru þá varúðartæki okkar þegar það kæmi efnahagslægð, því að þær koma, hvort sem við erum í stórum hagkerfum eða ekki. Hver væru tækin sem við gætum haft til að hafa áhrif þá, önnur en að lækka við okkur í launakostnaði og opinberum útgjöldum? Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir, svarar andsvari. Virðulegi forseti, þakka þér fyrir. Afsakið, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég ennþá að læra reglurnar. Ég efast ekki að við myndum finna leiðir til þess að nýta varúðartæki og eins og ég nefni, þeir kostir sem eru þarna nefndir í skýrslunni eru góðir, en þeir í rauninni miða bara við það erindisbréf sem hv. þingmaður nefnir líka, að það eru engir aðrir valkostir skoðaðir og það það sem ég er að gagnrýna, að það skuli virkilega ekki vera uppi á borðum ykkur hugmyndum að breikka þetta viðfangsefni aðeins betur, en ég efast ekki að það sé hægt að viðhafa varúðartæki þó að við séum hluta stærra myntbandalagi bara eins og aðrir gera. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka svarið. Mér finnst umræðan Evrópusambandið núna af hálfu ýmissa þingmanna Samfylkingarinnar dálítið ankannaleg. Mér finnst eins og það að verða aðild að Evrópusambandinu sé á einhvern hátt hliðarafurð þess að taka upp evru. Það eins og aðild að Evrópusambandinu sé svona aðeins til hliðar, það sé evran sem sé aðalmálið. Og það nýr tónn sem ég þykist greina, það náttúrulega kannski bara ég eins og margt annað í þessu lífi. En ástæðan fyrir ég spyr sérstaklega þessi varúðartæki að þetta raunverulegt viðfangsefni og við verðum að vera búin að svara þessum spurningum öll. Ekki bara að við finnum einhverja lausn. Það má benda á það, ég tala hér atvinnustigi sérstaklega, við erum að hæsta atvinnuþátttöku af öllum löndum
Evrópusambandsins. Og það bara staðreynd sem við erum að bera virðingu fyrir og spyrja okkur sjálf og koma með svörin hvort að hún muni breytast ef að við breytum einhverju hvað varðar til dæmis upptöku evru. Lífsánægja hér samkvæmt mælikvarða mjög há, hvort að það tengist þessu veit ég ekki, en þetta eitthvað sem við verðum að svara og vera tilbúin að svara og segja hvað mun gerast. Ég átti þess kost að ræða þessi mál. Ég var nú í Evrópusambandinu, skrifaði töluvert það, átti þess kost að ræða einmitt evrumál, upptöku á evru án aðildar Evrópusambandsins. Það var mjög skýr skilaboð frá Evrópusambandinu að það væri ekki eitthvað sem hugnaðist þeim. Með leyfi forseta, we don't like it, skrifaði ég eftir viðmælanda mínu þar. Einmitt út af þessu, að þá væru engin þjóðhagsvarúðartæki. Það væru engin tæki til að takast á við sveiflur í efnahagslífinu, en eru þau að lækka launakostnað, sem þá að segja fólki eða semja launalækkun og skera niður opinber útgjöld. Þá erum við ef við erum aðili að þessu stærra myntsvæði, þá erum við bara að tala aðild að Evrópusambandinu. Og þá eigum við bara að ræða það, en ekki upptöku evru. Andsvara í síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni fyrir spurninguna og það akkúrat það sem við eigum að ræða. Mér finnst virðulegur háttvirtur þingmaður akkúrat hafa hitt þarna naglann á höfuðið. Við nefnilega þurfum að ræða valkosti eins og ræðarinn fjallaði Við erum ekki með þá á borðinu. Við eigum ekki að gefa okkur fyrirfram einhver ein niðurstaða sé rétt áður en við setjumst við borðið og byrjum að semja. Nú heyri ég að þú hefur mikla reynslu af því að vera í Evrópusambandinu og vil ég óska þér til hamingju með það. Afsakið. Nú heyri ég að virðulegur háttvirtur þingmaður hefur mikla reynslu af því að vera í Evrópusambandinu og gaman af því. En það samt þannig að við erum hluti af Evrópska efnahagssvæðinu og megin hluti þeirra laga og okkar viðskipta og lögin sem við förum eftir miðast við Evrópska efnahagssvæðið. Og við erum nú þegar nokkuð vel aðlöguð að þessum aðstæðum. Þetta stærstu viðskiptaþjóðir okkar eru sitthvoru megin við okkur. Í Evrópusambandinu ansi margar en í Evrópu þó nokkuð margar. Þannig að ég held að ef að það yrði fyrir valinu, að það yrði ekki mjög dramatískt sjokk fyrir þetta hagkerfi að laga sig að því, en sannarlega þyrfti að gera það. En það eru kostir og gallar við allar leiðir, ég efa það ekki. Ég ekki með allar lausnirnar á því hvernig að leysa úr því fyrirfram, en þú leysir ekkert úr neinum vandamálum nema að setjast við eitthvað borð til þess að semja það og til þess að sjá eitthvað fyrir. En við getum alveg fabulórað þetta alveg fram á kvöld. En þetta held ég. Nákvæmlega. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla nú að leyfa mér að slá svolítið annan tón en hefur verið í þessari umræðu með því að fara svolítið víðar, breiðar völl en hingað til hefur verið gert. Það deilt að hve miklu leyti hagfræðin megi teljast pólitísk. Það ólíkt til dæmis jarðfræðinni. Ég tel að stærstum hluta sé hún pólitísk, megin hluta. Og ef svo væri ekki, þá væri hér sjaldan deilt efnahagsmál. Og hvar við flokkum peningastefnubókina, endurmatið, pólitískt, það spurning. Hvernig flokkum við skoðanir á henni pólitískt? Gróflega séð vinstri hægri, það nægjanlegt? Eða nærskorið, förum við þá að spá í ismana, stefnurnar, Keynes-isman eða kratisman eða marxisman eða hvað eina. Ég ætla mér ekki þá dulað að greina innihald þessara bókar og setja fram lausnir. Ég hef ekki til þess menntun næga, ég heldur fræðilega þekkingu. Þó ég sé hér stimplaður stjórnarþingmaður eða þingmaður yfir höfuð,
þá ég ekki í stakk búinn til að gera það, en það liggur einmitt þannig í því að hér á Alþingi erum við með ólíka þekkingu og ólíkar grunnhugsjónir og getum ekki öll rætt allt. Ég ætla að fara nokkrum orðum stóru línurnar, rammann, kerfið með stóru kái, hagkerfið og tala megin efnahagskerfi heimsins, kapítalismann, sem mjög sjaldan heyrist nefndur því nafni á Alþingi. Og það jú þannig eins og allir vita að smáar jafnt sem stórar þjóðir lúta þessu hagkerfi og stórveldin sömuleiðis, 3 til 4, hvernig sem við nefnum þau. Við þetta bætast efnahagsbandalög, ESB, bandalög í Asíu, Suður-Ameríku og svo framvegis. Og ég ætla ekki að fella neitt dóm gagnsemi þeirra í þessu samhengi, en ég var hugsi í morgun frammi fyrir 245 síðna ritinu og fór að hugsa ætli Grænlendingar ræði peningastefnu eins og við, eða Kínverjar ætli þeir ræði peningastefnu eins og við, á sömu nótum, hægri vinstri, eða eru þeir fullkomlega á kafi í innri umræðu þessa peningastefnu á þeim nótum sem hún sett fram á. Herra forseti, ég lít svo á að sagan sé áhugaverð, 19. öldin, 20. öldin, 21. öldin. Þetta jú tími kapítalismans fyrst og fremst og það hægt að horfa tilbaka á nýlendutímabilið sem var grunnur að ríkidæmi aðaliðnaðarþjóðanna og sumra smærri þjóða sömuleiðis, styrjaldirnar miklu, innbyrðis átök í sumum ríkjum og svo tilraunirnar til að kollvarpa kapítalisma í nokkrum ríkjum sem var að öfugmælum og það sem nú bullandi kapítalist efnahagskerfi með ríkisafli og nýrri yfirstétt. Við getum endað á nýkapítalismanum, frjálshyggjukapítalismanum, sem að ég vil nú halda fram að hafi heldur skilað dapurlegum árangri og það sem að jöfurinn Warren Buffett tók sér þau orð í munn að sú tegund efnahagsstefnu væri tæki til fjöldaeyðingar. Og þá fáein orðum innra vélvirkið í kapítalismanum. Það breytt eignarhald. Það ekki lengur innlendir auðjöfrar, segjum í Svíþjóð, sem eiga sænska hagkerfið að stórum hluta. Þeir eiga aðeins 10%. Hitt eru sjóðir og fjölþjóðafyrirtæki. Þetta breyting. Annað innra vélvirki, það sífelldur hagvöxtur í heimi þar sem að auðlindir eru takmarkaðar. En annað, útþensla yfir landamæri. En annað, erfiðar hagsveiflur, þar sem framboð, eftirspurn, offjárfestingar, gengisþrýstingur og annað framkallar sveiflur sem eru mjög erfiðar öllum nema kannski einstaka fjárfestum. Og við getum svo deilt árangurinn af þessu öllu saman og í mínum huga ekki sérstaklega björt mynd í þessum ramma sem ég minntist á áðan. Vissulega það þannig að árangurinn misjafn eftir löndum. Við getum sagt og giskað á að það ágætis meðalvelmegun í 20–30% landa, en leið þá það óyggjandi staðreynd á heimsvísu, þá hafa hinir ríku orðið ríkari og hinir fátæku fátækari. Og það kannski stóri dómurinn sem við þurfum að horfast í augu við eftir 250 ár. Það að segja 250 ára sögu þessa kerfis. Og menn geta meira að vera misánægðir með hann og deilt það hvort að sú mynd sem ég dreg upp sé hin rétta eða hvort að við eigum að fagna því að svona sé komið. Og hvað sem virkri og góðri eða vondri peningastefnu innan ríkja líður, þá þetta niðurstaðan að mínu mati. Og peningastefna á Íslandi, hún snýst auðvitað umræður og stefnumótun og samþykktir, til þess erum við hér. Og það höldum við úti, því höldum við úti til að gera lífið bærilegra fyrir lág- og meðaltekjufólk hér á Íslandi og
Þess vegna get ég staðið hér keikur og tekið þátt í ríkisstjórnarsamstarfi eða verið stjórnarandstæðingur, því að það er jú okkar hlutverk. Og þessi peningastefna, hún merkt því hagkerfi sem við lifum við. En þá að máli málanna í þessu samhengi, það er að segja að loftslagsmálum, herra forseti. Ég hef til þessa líklega sagt fátt sem telst frétt frammi fyrir þingheimi og staðreyndir loftslagsmál eru það ekki heldur. En við vitum þó að helstu forsvarsmenn kapítalisma í heiminum voru hríð á bremsunni þegar kom að staðreyndum hlýnun jarðar og þeir forðuðust umræðu orsakir og viðbrögð, eða voru henni jafnvel andsnúnir. Og til þessa sést ennþá við þurfum ekki að fara langt vesturum eða jafnvel austurum til að sjá og heyra það. En sem betur fer, það hafa tímarnir breyst og mjög margir kapítalistar viðurkenna vandann og vilja bjarga sjálfum sér og hagkerfinu, sem auðvitað hið mannlega eðli, og það ber að fagna því. Frammi fyrir nauðsyn aðgerða til að hamla og snúa við á mikilli hlýnun, þá býr kapítalisminn vissulega yfir fjármagni, þekkingu og athafnagirnd, ég ætla að nota það orð, en leið eru þær innibyggðar mótsagnir tvær sem ég ætla að gera grein fyrir. Í fyrsta lagi stöðugur þrýstingur á hagvöxt og aftur hagvöxt. Vaxandi hagvöxt, meiri hagvöxt og svo framvegis. Í öðru lagi stöðugur þrýstingur á takmarkaðar auðlindir jarðar. Við erum núna 7 milljarðar og verðum bráðum 10 til 11 og þessi þrýstingur langt umfram þá fjölgun manna. Og það hefur fjöldi hagfræðinga sett fram orð af þessu tagi. Þetta er jú pólitísk hagfræði og það eru pólitískir hagfræðingar sem að líta svona á málin eins og ég er að reyna að gera grein fyrir hér. Og kenningin er þessi, meginkenningin, hefðbundinn, alþjóðlegur, samþjappaður og gróðadrifinn kapítalismi er ekki hagstjórnartæki eða rammi sem gengur upp frammi fyrir umhverfisvandanum þegar til lengdar lætur. Til þess að svo verði þá það ný viðmið, annan og nýjan skilning og nýja skilgreiningur á hagvexti, nýja sýn á auðlindanýtingu og síðast en ekki síst fulla endurvinnslu allra helstu nytja efna sem að jörðin gefur af sér. Ég ætla mér ekki þá dul heldur að leysa slíka þraut að útskýra hvernig þetta skuli vera eða hvernig þetta verður leyst eða hvaða hugtök verða ofan á endanum, en minna á að peningastefna á Íslandi endurspeglar sannarlega eftir sem áður kjarna og djúpan vanda ríkjandi hagkerfis. Handan hennar bíður okkar langun umræða, kannski deilur nýtt hagkerfi sem hentar sjálfbæru mannlífi sem er lykillinn að framtíðinni. Við verðum alltaf að leita útsýnis yfir allan skóginn handan við hin einstöku tré. Til þess var mín stutta ræða hugveikja. Nú veitir andsvar háttvirtur þingmaður 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, ég ætla kannski að byrja í að þakka háttvirtum þingmanni fyrir mjög fallega og góða hugvekju. Þetta er mjög áhugavert innlegg inn í þessu umræðu og kannski á svona nótum sem við ættum kannski oftar að fara á í svona umræðum. En úr því að það var talað og háttvirtur þingmaður nefndi peningakerfisfyrirkomulagið í Kína, þá fór ég að hugsa vegna þess að Kína er auðvitað margfalt stærra land en Ísland, en líkt og Ísland býr við mikið útflutningshagkerfi og það eru alveg einhverjar leksíur sem við gætum hugsanlega lært frá Kína og ég hef svolítið lengi fylgst með þróun renminbi gjaldmiðilsins út af því að þetta er einmitt áhugavert hvernig þau hafa hagað sínum peningastefnumálum. Þau voru mjög lengi með renminbið fastbundið við bandarískan dollar en hafa á undanförnu verið með í rauninni
flotgengi sem handstýrt af kínverska seðlabankanum, þrátt fyrir það að vera í rauninni alltaf að stabilisera sig á móti blöndu af bandarískum dollar og evru. Og nú tekin við nýr seðlabankastjóri í Kína sem heitir Yi Gang, og það verður áhugavert að sjá hvernig það þróast yfir tíma hvernig hann kemur í stað forversins. En mér þótti ástæða til þess að nefna þetta vegna þess að auðvitað eigum við að líta til allra landa í kringum okkur þegar við erum að ræða þessi mál og skoða hvernig hægt að gera hlutina vel og svoleiðis. Og að læra af sem flestum. Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka þetta andsvar og Kína. Já, það nú það. Útflutningshagkerfi, já, vissulega. En það kannski vandamál Kínverja og vandamál Kína að þarna jú komið hagkerfi sem tók við af handstýrðu hagkerfi sem var eins konar áætlunarbúskapur og þá einhvers konar ríkiskapítalismi af hæstu gráðu, áfram handstýrður, og þeir ná árangri bæði innanlands í framleiðslu og í útflutningi, ganga ansi hart fram, hirða jafnvel hugmyndir og nota alls konar aðferðir til að ná markmiðum sínum, meðal annars að ganga inn í efnahagskerfi annarra landa með alls konar tilboð. Þannig að leggsíurnar eru kannski einhverjar fyrir okkur, en stóra vandamálið þar kannski sú að við erum smáríki með örmynt. Þeir eru verðandi eitt af stærstu hagkerfum heims með mynt sem vegur dálítið meira heldur en okkar króna. Þannig að hvaða leggsíur þarna sé ég ekki fyrir mér, og kostnaðurinn sem alþýða Kína þarf að greiða fyrir þennan útflutningsrisa jú ekki par glæsilegur, það að segja mannréttindi og annað slíkt. Og ég hef átt þess kost að ferðast afskekkt héruð í Kína, bæði Xinjiang og Tíbet, og fyrir utan það að vera í eins og Beijing. Og ég held að miða við auðlindapólitík, umhverfispólitík og mannréttindi í stórum hluta Kína, þá myndum við allavega ekki taka þá lexíu nema sem neikvæða. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég kannski ekki tekið undir sumt af þessu, en ég veit ekki alveg hvort að peningastefnan sem slík sé endilega eitthvað til þess að setja í samhengi við mannréttindin. Og ef svo þá held ég að þurfi að ræða það aðeins nánar. En það hins vegar tilfellið að þarna einmitt, eins og hv. þingmaður nefnir, gríðarlega stórt hagkerfi sem ákveður að þrátt fyrir sinn öfluga gjaldmiðil að tengja samt í praxís sinn gjaldmiðil við tvo aðra mjög stóra gjaldmiðla til þess að ná fram ákveðinn stöðugleika varðandi verðlag á sinni útflutningsvöru, og fyrir vikið einmitt vegna þess að það þá mikið innflæði af aðallega dollarum og evrum til Kína, hafa þau náð að byggja upp gjaldeyrisvaraforða sem að með minnir í kringum 3.000 trilljón dollarar, ef ég ekki að fara með ofranga tölu, sem eða 3.000 milljarðar dollara, hvort það en þetta alveg gríðarlega góður gjaldeyrisvaraforði sem að maður geti ímyndað sér að væri hægt að gera svipaða hluti á Íslandi, að ef við værum með stöðugra gengi, að þegar hlutinni ganga vel og það mikill útflutningur, að við gætum þá verið að safna í sarpinn og svoleiðis til þess að myndi geta slegið frekar á sveiflur lengra niður veginn. Og ég vona allavega mjög innilega að það sé hægt að viðhalda einhverju slíkri policy án þess að þurfa að fara út í alveg hrikalega mannréttinda ánauð, vegna þess að það held ég ekki að vera nauðsynlegt, og það hafa ýmis önnur lönd farið svipaða leið eins og ég hef rakið fyrir í dag, einmitt án þess að vera með hrikalega vonda mannréttindastefnu.
Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, aftur þakkir til hv. þingmanns Mána McCarthy fyrir þessi andsvör. Peningastefna og mannréttindi, ég hef ekki svo sem betur heyrt en hér í umræðunum hér að menn eru að tengja þetta sama. Við þurfum ekki kannski að tala um mannréttindi sjálfur, heldur lífsskilyrði, efnahagsleg lífsskilyrði og hvernig eigum að skilja mannréttindi af frá þeim. Ég held að það sé mjög erfitt. Þannig að ég held nú að peningastefna, þegar verið að tala um fjárlög, ríkisfjármálaáætlanir, hvernig hægt að halda genginu stöðugt og svo framvegis, að það tengist vissulega efnahagsmálum sem aftur tengist mannréttindamálum. En það er kannski misskilningur hjá mér einhverju leyti, því að ég hef alltaf haldið því fram að hagkerfi og mannréttindi séu óaðskiljanlegir þættir í hverju samfélagi. En þegar kemur að þessari hagfræðilegu tengingu sem hv. þingmaður nefnir, það að skeyta segjum krónuna við aðra gjaldmiðla eða eitthvað í þess áttina, þá verð ég bara einfaldlega að játa að mig skortir þar þekkingu. Ég sem einhvers konar raunvísindamaður eða jarðvísindamaður eða hvað við viljum kalla mig, ég hef ekki þá yfirsýn yfir alla mótorana og allar tengingarnar í hagkerfinu að ég sjái það fyrir mér að það sé annaðhvort rétt eða rangt, eða að ég sjái það fyrir mér að kínverska dæmið sé það sönnun sem að örríkið Ísland getur notað. En ég ætla ekki að mótmæla neinu sem að hv. þingmaður sagði, heldur lýsa mig frekar vanhæfan til þess að fella undan okkur dóm. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þetta er yfirgripsmikil skýrsla og ég ætla að reyna að drepa niður á nokkrum atriðum hérna. Í skýrslunni er talað að verðbólgumarkmið geti gengið upp og þar er dregið fram, með leyfi forseta, á síðustu 4 til 5 árum hefur náðst mikill árangur við að framfylgja verðbólgumarkmiðum hérlendis. Það hefur skilað íslenskum almenningi gríðarlegum ábata með mikilli aukningu kaupmáttar samhliða því að almennt vaxtastig hefur lækkað. Það er mjög mikilvægt að þessum árangri sé fylgt á eftir. Virðulegi forseti, já, ég get alveg tekið undir þetta að því leyti til að það hefur verið auðvelt að halda þessu verðbólgu viðmiði í ákveðið auðveldum aðstæðum. Hérna hefur verið felldir niður tollar, hérna hefur verið gengisstyrking. Þetta er ekki sjálfbærar aðstæður, þetta er ekki sjálfbærir atburðir sem að við getum stólað á til langframa. Við getum ekki fellt niður fleiri tolla eða eitthvað smá yfirbót við þessu, en ekki að eilífu. Við getum væntanlega ekki treyst á það að gengið komi til með að styrkjast gagnvart öðrum gjaldmiðlum að eilífu heldur. Það er í þessum aðstæðum sem það er mjög auðvelt að viðhalda verðbólgumarkmiðum. Þau ytri aðstæður hjálpa til. Þegar að síðan hins vegar fer að verða erfitt eins og núna að gengið er að falla og það streyma inn, eins og segir í frétt RÚV frá því í gær, tilkynningar verðhækkanir til Samtaka atvinnulífsins. Þá erum við komin í sama gamla farið aftur, einhvers konar verðbólguvana þar sem að það er engin skyndilausn sem getur rauninni reddað okkur út úr verðbólgunni. En þetta er svona einkenni þessa verðtryggða samfélags sem við búum í, þar sem að vísitala neysluverðs er mælitæki á það hvernig verðlagsþróun er að ganga. En af því að við erum með verðtryggingu á ýmsum hlutum hérna í þjóðfélaginu, meðal annars í rauninu verði, og tala ekki lánum, sem að vísitalan beinlínis mælir. Að þá þegar að vísitalan, þegar verð hækkar, þá hækkar vísitalan, sem að hækkar verð, sem hækkar vísitalan, sem hækkar verð, sem hækkar vísitalan. Þetta er vítahringur verðbólguvanans sem að við dettum þarna inn í. Að auki við þetta,
þá talað hérna mikla hækkun launa síðastliðna 5 ára. Það verður 8% á ári. En að sjálfsögðu vill maður spyrja þá, til hverra hefur þessi hækkun runnið? Það er ekki nóg að tala bara meðaltölin í þessu tilviki. Það er alveg greinilegt að það hafa ýmsir hópar verið skildir þar eftir út undan. Og þegar að gengið fer að lækka, þá hefur það tvímælalaust þeim verið áhrif á þá sem hafa ekki náð þessari kaupmáttaraukningu sem að tala hérna að sé voðalega góð að jafnaði. Nú á blaðsíðu 145 í áætluninni, í skýrslunni, gerður samanburður á aðferðum Hagstofunnar til þess að komast að kostnaði við húsnæðis, kostnaði vegna einhúsnæðis. Og þar borið saman við Svíþjóð og Kanada. En í Svíþjóð þá er það reiknað út frá síðastliðnum 30 árum. Hlaupandi meðaltal fasteigna var síðastliðna 30 ára og í Kanada síðastliðna 25 ára. Á Íslandi síðastliðna 30 mánaða. Það þýðir það að þegar það einhverjar breytingar í húsnæðisverði á Íslandi, þá fara þær strax inn í vísitöluna. Það hafa áhrif á stundinni. Í Svíþjóð og Kanada gera það ekki. Hækkun yfir 3 mánuði miðað við 30 ár eða 25 ár smávægileg. Þannig að það dregur kostnaðinn mjög lítillega upp þegar það koma einhver skot upp eða niður. Við hins vegar, við tökum alltaf dýfuna eða við tökum alltaf stökkið í aðra hver áttina, bara nokkurn veginn leið og það gerist. Þetta náttúrulega mjög góð leið til þess að vera með vísitölu neysluverðs mjög nákvæma á hverjum tíma fyrir sig, en að nota það sem síðan nota mælitækið til þess að skoða hvernig verðlagið í landinu að þróast, til þess síðan að hafa áhrif á það sem mælitækið að mæla, það eyðileggur mælitækið. Það eins og að nota tommustokk til þess að mæla hvað metri en hann lengist alltaf leið maður að mæla. Það gengur ekki. Einn helsti gallinn sem að virðist vera í þessari skýrslu einmitt skorturinn á því að skoða alla þá valmöguleika sem að liggja fyrir. Þá kosti sem til dæmis Alþjóðabankinn, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, býður upp á í rauninni að séu valkostir í peningastefnu. Og það er mjög merkilegt í rauninni að af öllum þessum kostum þá séu þau bara allir teknir til hliðar, skoðaðir einhverjir tveir, hinn af þessum tveimur öðrum vísað strax frá og í rauninni bara skoðaður núverandi kostur og í rauninni ekki út frá neinni kostnaðargreiningu eða samanburði þá allavega við hina sem að myndi kannski segja okkur að þetta væri besti kosturinn. Heldur að því virðist bara þetta svona söguleg greining að miklu leyti og óbeinn samanburður eins og til dæmis í þessu tilviki með Svíþjóð og Kanada þar sem er verið að sýna munin en ekki hvaða afleiðingar hann hefur í raun og veru og hvaða kostnað við erum að bera af þessari peningastefnu sem við erum núna með tilliti til þá hinna stefnuna. Hér í ræðu fyrir í dag þá tók hv. Þingmaður Óli Björn Kárason einmitt í það að engin kostur væri ókeypis. Það kostuðu allir eitthvað. En það er ekki alls kostar rétt. Það er í rauninni ákveðinn grunnkostnaður við alla þessa möguleika. Og einhver þessari kosta hefur lægstan kostnað fyrir okkur á Íslandi, fyrir þær aðstæður sem við höfum hérna. Á þann hátt hann ódýrari heldur en allir hinir kostinir og á þann hátt hann í rauninni ókeypis miðað við þá dýrari kostina. Ef við miðum út frá grunnkostnaði, þá engin aukakostnaður miðað við þá dýrari kostina fyrir vikið. Þegar allt kemur til alls, að þegar kemur að því að velja hvaða peningastefnu við ætlum að fylgja, að þá skiptir það gríðarlega miklu máli af því að það hefur komið fram í máli allra hérna og allir
gera sér grein fyrir því að það eru kostir og gallar við hvern valmöguleika fyrir sig. Hver valmöguleiki fyrir sig virkar ekki nákvæmlega eins í öllum löndum, bara mismunandi aðstæður og svo framvegis. Það sem skiptir máli að við vitum hverjir þessi kostir og sérstaklega hverjir gallarnir eru, til þess að við getum unnið gegn göllunum á virkan hátt. En einhverra hluta vegna, að þrátt fyrir að við erum búin að vera með þessa peningastefnu í ansi mörg ár og við ættum að vita gallana á þessari peningastefnu, þá er okkur samt ekki að takast að koma í veg fyrir að gallarnir raungerist með tilheyrandi kostnaði fyrir land og þjóð. Ég held að það sé alvarlegast í gallinn við þessa skýrslu að það sé ekki nægilega góð greining, nema ég hafi mistað því, núna eru ansi margar blaðsíður og fekk ekki alltaf langan tíma til þess að lesa yfir hana, að það sé ekki þá góð greining á því hvaða við eigum að vera að gera til þess að koma í veg fyrir þessar kollsteypur sem við lendum í hérna ítrekað. Það hefur verið bent á að við séum einmitt að stuðla að því að sá galli sem á núverandi peningastefnu sé að raungerast með fjárlagafrumvarpi sem við erum að fjalla núna þessa dagana. Að við séum gagngert að fara gegn þeim ráðleggingum sem þarf að fylgja til þess að koma í veg fyrir að gallarnir raungerist. Það er áhugavert sjónarmið út af fyrir sig og eitthvað kannski sem við ættum að taka með inn í fjárlagaumræðuna að fá nánari greiningu á því. En þetta held ég ágætis byrjun. Það er bara eftir að fjalla 10 ára kostið eða eitthvað því líkt. Þannig að ég hlakka til að sjá framhaldið í þessu. Nú veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og það er auðvitað gaman saga og nýja þegar rætt er skýrslu að þá auðvitað fer umræðan ofta að fjalla það sem skýrslan ekki fjallar en sá sem talar hverju sinni hefði viljað fjalla í henni og ég held að það sé ekkert út af það að setja, það er bara alveg eðlilegt og ég hef verið í þeim sporum með ýmis mál en ég ætla nú samt svona að reyna að halda mig við þessa skýrslu í mínu andsvari. Mig langar aðeins að spyrja hv. þingmann út í það þegar hann talaði það að það hafi verið auðvelt síðustu ár að viðhalda verðbólgumarkmiðum og talar að þessu, ég skildi sem svo blikur á lofti það hvort að það verði erfiðara núna á komandi misserum. Hvort að hv. þingmaður sé samt ekki sammála mér það að það sé þess vegna jafnvel enn frekar mikilvægt að setja sér verðbólgumarkmið og stefna að þeim og halda sig í þá átt því að ég var ekki alveg klár á því hvert þingmaðurinn hv. væri að fara með þessum ummælum og fá aðeins að heyra það betur hvort að það væri ekki þess einmitt mjög mikilvægt að hafa mjög skýr markmið þegar kemur að þessu og það er nú eitt af því sem ég skil sem eitt af megininntakinu í þessari skýrslu þegar að hafa verðbólgumarkmið. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar andsvari. Það er nú þannig að skýrslan fjallar nú ekki allt sem að hún átti að fjalla samkvæmt þeim verkefni sem að þeir skýrslu eða hópnum var falið til þess að hafa það alveg á hreinu líka. Mikilvægt að setja verðbólgumarkmið, það er náttúrulega á þeim
forsendum að við höfum þá peningastefnu. Við veljum náttúrulega að hafa þá stefnu eins og talað hérna, fylgja leikreglunum, skiptir meira máli heldur en hvaða leikur valinn. Ég ekki alveg sammála því að það skiptir líka mjög miklu máli hvaða leikur valinn og þegar þú velur hvaða leikur ætlar að fylgja, þá sjálfsögðu verður að fylgja leikreglunum. Það er alveg glatað mál ef þú velur að fara í þennan leik en spilar eftir leikreglum einhverjum öðrum leikreglum. Alveg, þannig að það til þess að hafa það á hreinu. Þannig að ef við veljum leikinn að það sem við ætlum að elta verðbólgumarkmið, þá er að sjálfsögðu nauðsynlegt að setja verðbólgumarkmið. En eins og ég benti á, að þá virðist ekkert endilega verið að fara eftir þeim ráðleggingum til þess að fylgja peningastefnunni í því fjárlagafrumvarpi sem við erum að fjalla Allavega ábendingarnar sem við fáum bara að það bullandi verðbólguþrýstingur í gangi. Alveg rosalegur. Og enginn af umsagnaraðilunum hefur í rauninni sagt þetta fjárlagafrumvarp kemur til með að minnka þann þrýsting. Þannig að þá spyr ég í rauninni bara á móti. Jú, það mikilvægt að setja sér verðbólgumarkmið, maður velur þann leik, en af hverju þá ekki verið að fara eftir því? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir andsvarið og ég held að ég sé allavega þó nokkru nær það hvað háttvirtum þingmanni hvað hann átti við með ræðu sinni og það bara alveg allt í lagi með það ef að háttvirtur þingmaður telur aðra leið eins og ég skildi þetta heppilegra hagstjórnartæki en hér verið að ræða og skal alveg viðurkenna það að líkt og fleiri þingmenn hafa svo sem komið hér inn á að þá peningastefna ekki kannski ástæðan fyrir því að ég fór út í pólitík til að byrja með en vissulega eitt af því sem maður þarf að kafa ofan í og reyna að setja sig inn í þó svo að það sé kannski önnur atriði sem maður í grunninn bregður fyrir því að það hangir auðvitað á því hvernig til tekst við hagstjórnina, hvernig hægt að gera ýmislegt annað í samfélaginu. Og mér langar þess vegna að spyrja háttvirtan þingmann út í atriði sem ég held að hafi ekki mikið verið rætt í dag, en það tillaga númer 10 í skýrslunni það að Seðlabankinn stuðli að aukinni fræðslu peningastefnu og gildi verðbólgumarkmiðs til þess að auka skilning almennings og bent á reynslu frá Nýja-Sjálandi í þeim efnum hvernig hvernig hægt væri hvernig þar staðið að þessu og spyrja háttvirtan þingmann hvort að hann sé sammála mér í því að það myndi örugglega bæta allar umræður og þá hér á Alþingi í framtíðinni ef við myndum fara og gera þetta atriði að einhverju stóru sem við myndum taka á. Forseti mínir háttvirta þingmenn á tímamörk en nú svarar andsvar öðru sinni. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, mjög góð spurning, ég þakka fyrir. Aðeins að fyrri hluta þess spurningarna tel ég aðrar leiðir heppilegri. Eins og háttvirtur þingmaður Ari Trausti Guðmundsson kom að áðan, þá erum við ekki sérfræðingar í öllu og getum það einfaldlega ekki. Þetta rosalega fjölbreyttur vettvangur Þannig að við verðum að treysta í rauninni á álit sérfræðinga sem eru ekki að fara yfir alla möguleika. Þannig að á ég að segja að aðrir möguleikar séu betri. Ég get það á þann hátt, eins og ég nefndi áðan, að
þrátt fyrir að við eigum að kunna á það kerfi, peningastefnukerfi sem við erum í núna, að þá erum við ekki geta komið í veg fyrir gallana sem eru til. Og það væri mjög eðlilegt, held ég, fyrir okkur þingmenn að við myndum fá allavega greiningar á hinum valkostunum líka til þess að við gætum þá tekið upplýsta afstöðu það. Og óháð því hvaða peningastefnu við veljum þá væri einmitt tillaga númer 10, fræðsla, mjög góð hugmynd að sjálfsögðu. Þannig að það að bæði hafa þá fræðslu núverandi peningastefnu og kosti og galla annarra peningastefnu, þannig að þegar aðstæður breytast, til dæmis að heil ný atvinnugrein verði bara allt í einu stærst á einhverjum 4-5 árum, það gæti breytt forsendum þess að við höfum núverandi peningastefnu og skiptum í rauninni yfir í aðra. Ef við værum með þannig fræðslu, þannig greiningar jafnóðum, þá hefðu við forsendum til þess að segja, allt í lagi, nú erum við að fara að skipta yfir þetta af því að aðstæðunar eru allt aðrar heldur en það voru fyrir 5 árum síðan þegar þessi peningastefna virkaði mjög vel heldur en núna. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, við ræðum hér skýrslu peningastefnu, mjög mikilvægt og gott plagg, og hér hefur átt sér stað mjög góð umræða og ýmis sjónarmið komið fram. En það mjög gott að við tökum fyrir þetta málefni sem endurmat á ramma peningastefnunnar, sem afar mikilvægt innlegg í þær mögulegu breytingar sem við munum sjá til bættrar peningastefnu. Hæstv. forsætisráðherra kom inn á það að hagstjórn og vinnumarkaður þurfa að vinna vel sem ein heild og að vel mótuð peningastefna geti stuðlað að aukinni hagsæld í landinu, og ég tek undir þau orð hæstv. forsætisráðherra. Við erum með þessa skýrslu hér í höndum og hún í rauninni skýrsla og samantekt á 100 ára sögu íslenskrar peningastefnu. Það koma fram nokkrar niðurstöður í skýrslunni sem mjög athyglisverðar. Hér eru 11 tillögur sem vel framsettar og sem snúa umgjörðinni í þessum málaflokki og hvernig unnið skal með það. En líkt og forsætisráðherra kom inn á, margt komið fram og kemur fram í skýrslunni, að þá skiptir mjög miklu máli að við fylgjum leikreglum en ekki hvaða fyrirkomulag hefur verið valið. Ástæða óstöðugleika að við höfum ekki fylgt leikreglum með tilheyrandi stöðugleika og með tilheyrandi óstöðugleika. Sú hefur verið raunin, en mig langar til að grípa hér niður í nokkrum atriðum í skýrslunni. En þegar kemur að myntráði og hugmyndum það, þá það mat starfshópsins að það eitt og sér gríðarlega erfitt til að tryggja efnahagslegan stöðugleika undir myntráði, sem getur aðeins gerst með miklum kerfisbreytingum hér innanlands, svo sem á vinnumarkaði, en jafnframt það mat starfshópsins að upptaka myntráðs skapi ósættanlega áhættu fyrir fjármálastöðugleika þar sem íslenskar fjármálastofnanir standi eftir án lánveitenda til þrautavara. Af þessum ástæðum getur starfshópurinn ekki mælt með þeim kosti fyrir Ísland við núverandi aðstæður. Þetta hafa hv. þingmenn farið vel yfir hér í ræðum sínum og rætt þetta fram og til baka en þetta sem sagt niðurstaðan hér. En það kemur líka fram að á síðustu 4-5 árum þá hefur náðst mikill árangur við að framfylgja verðbólgumarkmiðum hérlendis og það skilað íslenskum almenningi gríðarlegum ábata með mikilli aukningu kaupmáttar samhliða því að almennt vaxtastig hefur lækkað. Og þetta mjög mikilvægt að þessu verði fylgt eftir, eins og kemur fram í skýrslunni, til að fylgja þessum árangri eftir. Og svo kemur einnig fram að mati starfshópsins þá ætti ekki að þurfa að reka íslenska peningastefnu með stuðningi fjármagnshafta nema aðeins í neyð. Það ætti að vera hægt að styrkja grundvöll stefnuna með markvissri beitingu þjóðhagsvarúðar þannig að Seðlabanki Íslands beri einn ábyrgð á fjármálastöðugleika með sama hætti að bankinn nú einn í ábyrgð fyrir verðstöðugleika. Hér mætti tína til margt fleira innir þessari skýrslu en ég hyggst nú svo sem ekki lengja þessa umræðu mikið, einungis að koma hér upp og aðeins að leggja til málana. En hér ágætis grundvöllur fyrir okkur til að halda áfram umræðu sem hér hefur átt sér stað. Og
Starfshópurinn hann vann að endurmati á forsendu krónunnar. Það er ólíkt því sem var gert í skýrslunni 2012. Þar sem niðurstaðan var að krónan yrði hér gjaldmiðill í náinni framtíð og það er það sem myndi lifa við. Hér voru settir fram fleiri valmöguleikar en ég held að sé ágætt að fara að taka vinnuna áfram frá niðurstöðu þessari skýrslu frá 2012 og sjá hvað hefur gerst og hvað hefur breyst hjá okkur svo við getum unnið áfram með það. En eins og kemur fram, og ég ætla að leyfa mér að vitna hér beint í skýrsluna með leyfi forseta, sérhver peningastefna hefur kosti og galla. Það skiptir ekki höfuðmáli hvaða stefna er valin, heldur að farið sé eftir þeim leikreglum sem hvert fyrirkomulag krefst á hverjum tíma. Ástæða þess að Íslendingar hafa frá fullveldi yfirleitt búið við óstöðugleika og verðbólgu er ekki sú að þeir hafa ávallt valið sér ranga peningastefnu eða hafi ekki enn fundið þá stefnu sem hentar þeim. Ástæðan er sú að þeir hafa ekki fylgt þeim leikreglum sem viðkomandi fyrirkomulag hefur krafist. Hvað varðar beitingu hagstjórnartækja til að viðhalda efnahagslegum stöðugleika. Það er orðið til þess að fyrri peningastefnur hafa molnað í sundur og þjóðin búið við þrálátan óstöðugleika í peningamálum. Þetta verður líklega ekki oft sagt, en agi í ríkisfjármálum, tilvitnun lýkur, hæstvirtur forseti, fyrirgefðu. Agi í ríkisfjármálum, það er algjört skilyrði fyrir því verðuga-verkefni að tryggja stöðugleika á Íslandi. Eins og oft hefur komið fram hér í umræðunni í dag að þá eru ekki til neinar töfralausnir. Við þurfum að setja fram áætlanir, við þurfum að fylgja þeim eftir og vinna samkvæmt þeim áætlunum sem við setjum fram. Það er ekki bara í þessu, það er svo mörgu öðrum stórum verkefnum sem við erum að takast á við hér sem þjóð. Hvort sem það lúta að samgöngum, félagsmálum, heilbrigðiskerfinu og ekki hvað síst peningastefnunni. Grunnurinn að öllu er festa, stefnufesta og við fylgjum eftir þeim áætlunum sem við setjum fram. Nú tekur til máls 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Forseti, gengi íslensku krónunnar hefur sveiflast til og frá. Það er gömul saga og ný. Flestir eru sammála að slíkar sveiflur séu skaðlegar, enda eru þær ófyrirsjáanlegar og enginn veit hversu lengi niður eða uppsveiflan varir. Verð á út- og innflutningi sveiflast í samræmi við þetta sem og hagur heimila og fyrirtækja. Vextir hafa langt skeið verið hærri hér á landi en í helstu samkeppnislöndum. Talað er sérstakt Íslandsálag í þeim efnum. Þetta gerir að verkum að öll áætlanagerð verður erfið og gengi krónunnar fer að stjórna í ríkum mæli áformum fyrirtækja og heimila. Allir verða að reyna að sjá fyrir þróunina en enginn getur það. Það leiðir til þess að heimili og fyrirtæki missa sjónar á því hvað er skynsamlegt eða ekki þegar að ákvarðanir eru teknar. Einn daginn er skynsamlegt að ráðast í fjárfestingar, þann næsta ekki. Einn daginn er skynsamlegt að hefja útflutning á framleiðslu, þann næsta er það glórulaust. Einn daginn er skynsamlegt að kaupa fasteign, þann næsta ekki. Einn daginn er skynsamlegt að panta sér nýjan bíl, þann næsta ekki. Krónan hefur veikst 10–13% á 6 mánuðum, allt eftir því hvenær dagsins staðan er tekin. Ég sé til dæmis að bílasalar eru farnir að auglýsa nýja bíla á gamla genginu, meðan aðrir tilkynna verðhækkanir. Þetta er kunnuglegt stef úr fortíðinni og verður það sjálfsagt áfram að óbreyttu. Herra forseti. Í viðtali við framkvæmdastjóra Samtaka verslunar og þjónustu í kvöldfréttum RÚV í gær kom fram að tilkynningar verðhækkanir streyma inn frá félagsmönnum. Hvað skyldi það boða að gerist innan skamms? Skyldi það verða aukinn kostnaður fyrir heimili og fyrirtæki, aukinn verðbólga og hækkun lána? Í sama kvöldfréttatíma var viðtal við Daníel Svavarsson, forstöðumann hagfræðideildar Landsbankans, með leyfi forseta. Það er svo sem ekkert í hagtölunum sem útskýrir það að krónan skuli vera búin að falla svona hratt síðasta mánuðinn.
Við erum ennþá með afgang á viðskiptum við útlönd. Við erum með góða erlenda skuldastöðu og góðan gjaldeyrisforða. Þannig að líklegasta skýringin er einhvers konar stemming á markaðnum, geðshræring. Tilvitnun lýkur. Oft hefur því verið haldið fram að þau sem telja evruvænlegan kost tali krónuna niður. Ég reikna þá með að sama skapi sé fjölmennt lið sem talar krónuna upp, eða hvað? Geðshræring eða umtal krónuna okkar virðist hafa mikil áhrif, allt og mikil áhrif. Ætli hún myndi verða stöðug ef við fyrirskipuðum þagnarbindindi tilvist hennar, bresti, kosti og galla. Ekki það nú líklegt og ekki dettur mér í hug að leggja það til. Herra forseti, flestir sjá að krónan ekki tæki til þess að skapa þann stöðugleika sem eftirsóknarverður fyrir heimili og fyrirtæki. Nýleg viðhorfskönnun sýnir að meirihluti Íslendinga vill frekar hafa evru en krónu fyrir mynt. Það auðvitað býsna merkileg niðurstaða og hlýtur að segja ráðamönnum eitthvað það traust eða öllu heldur vantraust sem almenningur hefur á krónunni. Hagkvæmni fjárfestinga, framleiðni og nauðsynlegur fyrirsjáanleiki fæst ekki. Auðvitað ekki hægt að sjá alla hluti fyrir og Ísland mjög háð inn- og útflutningi og aðstæður á mörkuðum og samkeppni munu alltaf hafa mikil áhrif. Það þess vegna sérstaklega mikilvægt fyrir okkur Íslendinga að ná tökum á þeim þáttum sem við ráðum betur við. Herra forseti, það nauðsynlegt að hafa þessi atriði í huga þegar skýrslan framtíð íslenskrar peningastefnu rædd. Forsendur þær sem nefndinni var falið að vinna eftir, og já, ég veit vel að vinnan var sett af stað þegar Viðreisn sat í ríkisstjórn, hafa í för með sér að sá kostur sem skýrsla Seðlabankans frá 2012 taldi vænlegan, það að segja að taka upp evru í stað krónu, tekin út fyrir sviga. Þegar af þeirri ástæðu niðurstöðurnar byggðar á þeirri forsendu að krónan verði gjaldmiðill Íslendinga í nánustu framtíð. Að mínu mati þetta skýrt dæmi að við lagin við að forðast að ræða kjarnamáls og leita eftir raunverulegri rót þess vanda sem við glímt. Viðreisn talaði fyrir því að taka upp myntráð fyrir alþingiskosningarnar árið 2016. Það var tilraun til þess að ná umræðinu gjaldmiðilsmál og peningastefnu upp úr þeim hjólförum sem hún hefur verið langa hríð. Það má alveg rifja það upp að það gekk ekki átakalaust að fá orðið myntráð inn í stjórnarsáttmála Viðreisnar, Bjartrar framtíðar og Sjálfstæðisflokksins. Sama má segja forsendur þær sem lagðar voru fyrir höfunda þessarar skýrslu sem við nú ræðum. Háttvirtir þingmenn geta velt því fyrir sér hvaða flokkur vildi takmarka sjónarhornið sem mest og stóð mestan og sterkastan vörð það að ekki mætti nefna evru nokkur staðar í stjórnarsáttmálanum eða í verkefnum þessar ágætu nefndar. Herra forseti, í skýrslunni teknir saman 10 lærdómar úr íslenskri peningasögu. Það heldur dapurleg mynd sem þar dregin upp. 100 ára saga sem vörðuð mistökum og brostnum vonum að ná tökum á peninga- og efnahagsmálum. Í hvert sinn ætlum við að gera betur í þetta sinn, en án árangurs. Alltaf reynum við að sannfæra okkur að nú höfum við lært svo mikið, að nú náum við tökum á málunum. Og það gildir einnig núna. Ég vona svo sannarlega að ég hafi rangt fyrir mér, en því miður held ég að sagan endurtaki sig fyrr eða síðar. Herra forseti, hafi það farið fram hjá einhverjum, þá ég þeirrar skoðunar að því fyrr sem við göngum í Evrópusambandið og tökum upp evru, því betra. Það stefna Viðreisnar. Ég vil reynda að taka það skýrt fram að ég vil ganga í Evrópusambandið ekki vegna evrunar, heldur vegna þess að ég tel að við eigum að vera í Evrópusambandinu. Evran auðvitað góður fylgifiskur aðildarinnar. Oftar en ekki sagt að við sem höfum þessa skoðun bjóðum upp á töfralausn sem leysa eigi allan vanda. Því fer auðvitað víðs fjarri. Ísland innan Evrópusambandsins með evru þarf að kunna fótum sínum forráð og taka ábyrgð á eigin gjörðum.
og það verður alveg örugglega erfitt og krefjandi viðfangsefni. Hitt finnst mér heldur lakari nálgun að reyna aftur og aftur að fara sömu ófæru leiðina. Leið sem liggur beint út í mýri og vonast til þess í hverri tilraun að ófæran reynist nú greiðfær vegna þess að nú sé búið að setja ný dekk undir bílinn. Það duga hins vegar engar töfralausnir til þess að komast yfir mýrina. Það ekki þeim að kenna sem fengnir eru til þess að setja ný dekk undir bílinn. Nei, það auðvitað ábyrgð bílstjórans sem ætlar sér yfir mýrina, hvað sem tautar og raular, og kemst ekki í þetta sinn frekar en öll hin skiptin. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mér fannst hún mjög fín, þó ég sé ekki endilega sammála öllu í hans ræðu, og ég hef heyrt áður, virðulegur forseti, hv. þingmann halda ágætisræður þær röksemdir sem að hv. þingmaður hefur inngöngu í Evrópusambandið og virði þá skoðun hans og alveg til í að eiga einhvern tímann orðastað við hann þau mál. En núna langaði mig til að spyrja hv. þingmann út í þessa skýrslu, og þá ekki endilega það sem að þingmaðurinn hv. myndi vilja hafa séð í skýrslunni, heldur þær tillögur sem eru lagðar fram hér. Ef við gefum okkur það að við séum ekki að fara að taka upp evru, það sé ekki meirihluti fyrir því hvað sem okkur finnst það, hvort sem hér í þessum þingsal eða í samfélaginu, að það sé ekki eitthvað sem að fara að gerast, heldur ætlum við að búa við það að vera ekki með evru. Hvað finnst hv. þingmanni þær tillögur sem hér eru? Því að komið var hér inn á 10 lærdóma úr peningasögunni, sem hér í þessari skýrslu. En það líka 11 tillögur sem hér eru lagðar fram, og ég hjó ekki eftir því að hv. þingmaður talaði þær. Þannig að mig langaði aðeins að hv. þingmaður kom með líkinguna að við kæmumst ekki yfir mýrina þó að væru sett ný dekk undir bílinn. En nú kannski erum við að horfast í augu við það að við erum að fara að setja ný dekk undir bílinn. Hvaða umgang ætlar hv. þingmaður að velja? Svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta fyrirspurn, og það alveg hárrétt hjá honum að ég dvaldi kannski ekki mjög mikið við skýrsluna sjálfa og einstakar tillögur þar. Það hið mætasta og vandaðasta fólk sem stendur að þessari skýrslu, og ég dreg það ekki í efa að þau hafi lagt sig í framkróka við það að velja réttan dekkjagang undir bílinn að þessu sinni, og örugglega margt af því ágætt og sjálfsagt sumt af því bara mjög gott. Og þannig að ég held að sé ágætt að hafa þó þennan vegvísi inn í nýja peningastefnu á þessum grundvelli. En mér finnst samt sem áður að það sé ekki gott og eiginlega bara mjög slæmt, sérstaklega ef ég held mig við eigin myndlíkingu að við ætlum á mýrina. Og þá þýðir ekkert að setja nýjan dekkjagang, hversu traustur og góður og vel rifflaður hann að menn fara bara ekkert yfir. Það kjarni málsins. Þannig að, eins og ég segi, ég efast ekkert að þetta góð viðleitni og kannski gengur eitthvað örlítið betur og allt það, en ég held að við munum enda á bólakafi í mýrinni eftir sem áður, þó ég voni svo sannarlega að ég hafi rangt fyrir mér. Kolbeinn Óttarsson Proppé, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir nú andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, kannski ég svona sérstaklega ánægður með þessa myndlíkingu þar sem ég var að panta tíma í umskipti á dekkjum. En ég samt aðeins að velta þessu fyrir mér, og hv. þingmaður rakti hér
forsendur, þar að segja skipunarbréfsins og hvernig var farið í skipan þessara nefndar og það veit hv. þingmaður mun meira en ég. En aftur, ég svolítið að reyna að horfa dálítið raunsætt á hlutina, ekki endilega bara hverja væru okkar ýtrustu kröfur og óskir og langanir, heldur hvert verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Og ég hef ekki ennþá alveg séð hver ósk hv. þingmanns í því. Síðasta ríkisstjórn hæstvirt stóð að gerð þessari skýrslu og nú höfum við hana. Hver ósk hv. þingmanns að við gerum með þessa skýrslu? Eigum við að henda henni til hliðar því þetta verður alltaf ónýtur dekkjaumgangur og við þurfum ekkert að leggja út á mýrina. Vill hv. þingmaður að við hendum henni til hliðar og förum af stað í nýja vinnu og setjum nýtt skipunarbréf þar sem evran tekin inn og gerum ekkert í 1-2 ár eða hvað þann tíma sem það tekur, ég átta mig ekkert á því hvað það er langur tími. Eða vill hv. þingmaður að við horfum á eitthvað af þessum 11 tillögum sem að lagðar eru til og fram í þessari skýrslu og gerum eitthvað með þær og hvað þá helst. Ég veit að það er örugglega ósanngjarnt af mér að ætla að biðja hv. þingmannum á 2 mínútum að tiltaka eitthvað af þessum 11 tillögum og ræða þær efnislega. En ég hef ekki heyrt hann ræða neitt að við eigum að gera neitt með tillögurnar í þessari skýrslu. Þess vegna langaði mig til að spyrja hv. þingmann að þessu. Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, það auðvitað dálítið erfitt þegar maður hefur ekki neina sannfæringu fyrir þeirri vegferð sem hæstvirt ríkisstjórn ætlar sér að leggja upp í á grundvelli þessarar skýrslu sem hefur vissulega sína galla. Og náttúrulega stærsti gallinn sá að það ekki stungið upp á neinni leið, svo við höldum nú við okkur myndlíkingarnar, það að fara annan vegarslóða sem er líklegt að menn komist yfir og áfangastað. Hitt held ég að sé alveg skynsamlegt að gera að horfa á margt af þessum tillögum, ég ætla svo sem ekki að tilnefna eitthvað sérstakt í því, til þess að reyna að lappa upp á málið og vona það besta. En það breytir ekki því og ég held að því að rökin sem oft eru höfð frammi gegn málflutningi eins og ég held hér fram svo að það þýði ekkert að vera að horfa svona langt fram í tímann af því að nú verðum við að gera eitthvað. Við erum búin að taka þessa umræðu marg oft og alltaf ekki tímabært að fara grundigt í þessi mál af því það tekur á langan tíma. Ég nú eldri en 2 vetur eins og á hærum má sjá og hefðu menn nú drifið í þessu þegar þetta kom nú fyrst til tals, fyrir 20 árum eða svo, þá bara værum við búin að ganga frá öllum þessum málum og komast að niðurstöðu og værum það annarkvort áfram, búin að ákveða það að vera áfram í mýrinni eða búin að finna nýja vegarslóða. En ef menn vilja aldrei leita nýjum slóða, þá bara verða menn áfram í mýrinni og það er voða erfitt fyrir mig að ráða við það en hæstvirt ríkisstjórn virðist vera staðráðin í því að halda í mýrina eina ferðina enn. Andsvörum lokið. Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég fagna því að við ræðum nú þessa skýrslu sem er mikilvægt innlegg. Ég horfi á þetta sem mikilvægt innlegg inn í þá stóru umræðu sem við að minnsta kosti í Viðreisn munum viðhalda bæði hér á þingi og í samfélaginu á nauðsyn þess að breyta peningamálastefnu og helst taka upp annan gjaldmiðil sem er evran. En ég ætla að reyna að einblína á þessa skýrslu og það er alveg rétt sem hefur komið fram og mér finnst stundum svona eins og ákveðnir þingmenn í stjórnarliðinu og jafnvel hæstvirtir ráðherrar vera að skýla sér á bakvið að ríkisstjórnin sem meðal annars ég sat í á síðasta ári, þetta er plaggið sem á uppleggið frá henni. Já, það er alveg rétt. Og það dylst engum að við einfaldlega komast ekki lengra með Sjálfstæðisflokki. Það mátti ekki ræða þann möguleika sem auðvitað blasir við öllum. Það er að ræða líka möguleikana á upptöku annarrar myntar og hvað það hefði
hvað þýðingu það hefði. Það er ekki bara kostir, það eru líka gallar. Það hefði verið ágætt að fá það líka. En til viðbótar og til hliðsjónar þá höfum við skýrsluna frá Seðlabankanum frá árinu 2012 sem segir mjög skýrlega ef að það á ekki að halda við íslensku krónuna þá er upptaka evru skynsamlegasti kosturinn. Það segir alveg skýrt í þeirri skýrslu auðvitað frá árinu 2012 en engu að síður þá er það niðurstaða Seðlabankans og það hefði verið fróðlegt ef það ágæta fólk og ég vil sérstaklega þakka því fyrir mikilvægt verk í þágu svona ákveðna endurskoðunar í þágu þess að setja fram þetta innlegg að það hefði verið gott að fá það fólk til þess að fara einmitt yfir þá kortlagningu en það var ekki gert og því er nú verð og miður og það er líka eins og ég segi ég vil undirstrika það að það sem er dregið fram þetta er góð samantekt það er líka alveg deginum ljósara þegar maður sér líka viðbrögð og skoðanir annarra hagfræðinga heldur líka sem að stóðu að gerð skýrslunnar að þá er það ekki einsleitt sjónarmið þannig að því sé líka haldið til haga. En hvað svo? Hér er ég búin að vera að hlusta bæði hér í salnum og síðan á skrifstofunni minni á þingmenn ekki síst frá þeim sem og stjórnarliðinu sem að vilja alls ekki ræða það að taka upp evru eða annað gjaldmiðil og það er náttúrulega umhugsunarefni í sjálfu sér fyrir íslenska pólitík. Ég segi það náttúrulega formaður flokks sem að vill leyfa þjóðinni að halda áfram með aðildarviðræður að Evrópusambandinu, vill leyfa þjóðinni að fá að kjósa samning við Evrópusambandið að þá er alltaf sagt að því er ekkert að leyfa ykkur að kíkja í pakkan og það er eiginlega nákvæmlega málið. Það er alltaf aðilar, hvort sem þeir eru hér á þingi, ríkisstjórn eða einhverjir út í bæ sem telja sig vera betur til þess fallna að segja hvað þjóðin má kjósa hverju sinni sem segir nei þið megið ekki kíkja í pakkan. Nefnilega við fáum aldrei að gera það. Það er alltaf komið í veg fyrir það með einum eða öðrum hætti og þess vegna finnst mér synd að þessi skýrsla er ekki tekin lengra heldur en inn í ákveðið embættismannakerfi og það er alveg ljóst að ríkisstjórnin og það er alveg skýr stefna hennar, hún hefur engan áhuga á því að ræða og fara kerfisbundið yfir þau atriði og þær ábendingar sem við erum að fá í raun á hverjum einasta degi. Viðskiptablaðið í dag, 5. 18. október 2018, greiða 95 milljarða í vexti umfram viðskiptalöndin og það er verið að fara yfir mjög greinargóða skýrslu sem aðilar vinnumarkaðarins, eða það er samvinnuverkefni ASÍ, BHM, BSRB, KÍ, Samtaka atvinnulífsins, sveitarfélaga, fjármála- og efnahagsráðuneytisins og annarra. Það sem er mjög skýrt tekið fram meðal annars hluti af þeim byrðum sem að við Íslendingar og ekki síst fyrirtækin og heimilin í landinu bera af kostnaðinum, herkostnaðinum við íslensku krónuna. En þetta á bara að fara ofan í skúffu, að horfast í augu við þetta og það er þetta sem að við erum að benda á. Og það er talað nú skal komið á aga. Það eru ákveðnar ábendingar þarna, við getum gert þetta betur, við erum með ákveðið þjóðhagsvarúðartæki og allt í einu er íslenskt umhverfi, íslenskir stjórnmálamenn orðnir allt öðruvísi heldur en þær hafa verið í gegnum tíðina. Af því að það er svo miklu meira agi komin í galskapinn. Það er svo miklu meira agi komin í ríkisfjármálin, aðhald í ríkisrekstri. Og hvað segir það mér og hvað þýðir það? Það þýðir það að ríkisstjórnin, stjórnvöld hverju sinni, þurfa að vera með það mikinn aga að þau gefi ekki eftir, hvort sem það er í hnjánum eða annar staðar, gagnvart hagsmunaaðilum. Og hvað erum við búin að fá að upplifa núna, ekki ársgamalli ríkisstjórn, í litlum, líka sem stærri málum, að hagsmunaaðilar, þegar þeim hentar, þegar krónan er á fleygiferð, hvort sem það er í sjávarútvegi, núna ferðaþjónustu og líka ferðaþjónustu, að þá á að koma alltaf með einhverjar sértækar aðgerðir. Hvaða tryggingu hef ég fyrir því að ríkisstjórnin fari ekki héðan af í sértækar aðgerðir? Hvaða tryggingu hef ég fyrir því að ríkisstjórnin gefi ekki enn og aftur gagnvart hagsmunaöflum, sterkum hagsmunaöflum hér í samfélaginu? Ég hef akkúrat enga. Við getum alveg farið frá upphafsdögum ríkisstjórnarinnar þegar átti að koma fram með svona sjálfsagt mál og klára það eins og sérostana ákveðið að opna aðeins fyrir frekari tolla sem var ákveðið á sínum tíma en vegna einhverja lagaveilu að það var náttúrulega strax spyrnt við og það stoppað af því að hagsmunaaðilar hringdu í sitt fólk.
Og þá var ekki hægt að opna, þá var ekki hægt að fara og breyta kerfinu í þágu neytenda, gera það aðeins opnara. Og þetta bara dæmi sem ég að taka sem að ég óttast í þá veru að það sé verið enn og aftur að fara í tilraun með íslensku krónuna og það verið að segja fólki eitthvað sem síðan aldrei verður. Af því við erum þegar byrjuð að fá aðeins smjörþefana því að vera með eftirgefanleg stjórnvöld. Þarf ég að tala um sjávarútveginn. Þarf ég að benda á meðal annars þau veiðigjöld sem voru átt að leggja á í vor og auðvitað hrökklaðist ríkisstjórnin til að byrja með tilbaka þegar hún sá hversu vitlaust og hversu mikla mótspyrnu það frumvarp olli bæði hér á þingi og í samfélaginu. Þannig ég hef enga tryggingu fyrir því að allt í einu verði meiri agi í ríkisfjármálum, að það verði meiri viðspyrna, að menn þori að segja nei við hagsmunaöflin þó af því að það kunni að hafa áhrif á peningamálastefnuna. Og við erum búin að fara vel yfir það, hv. þingmenn Viðreisnar, hversu dýrsamt og dýrkeypt spaug þetta er fyrir okkur Íslendinga. Hátt í 300 milljarðar sem falla á ári. Er fólk ekki að meðtaka upphæðirnar? Og svo bara fara aftur og aftur í sama leikinn undir einhverjum aðeins örlitlum nýjum formerki sem engin eru. Keisarinn er í engum fötum. Enn og aftur. 200 til 300 milljarðar. 40% af því falla á íslensk fyrirtæki. Aftur hér, kostnaðurinn, 40% af þessum tæplega 300 milljónum falla á íslensk heimili. Íslensk heimili og 20% síðan á ríkissjóð í formi hærri vaxtagreiðslna og ýmissa annarra þátta. Það hefur verið talað Eista, að það er dæmi það hversu ofboðslega evran var slæm af því að þeir tóku kreppuna í gegnum sitt raunhagkerfi, í gegnum evruna. Og það er alveg rétt að atvinnuleysi jókst mjög tímabundið. En hvað fengum við í staðinn? Við fengum yfir okkur dúndrandi verðbólgusjokk með öllu þeim eftirmáli sem því fylgir, skuldahækkun, gjaldfellingar og síðan náttúrulega 70 milljarða skuldaleiðréttingu. Það hefur verið mikil uppganga í Eistlandi eftir að þeir gengu inn í ESB, en það sem er markverðast að þeim hefur tekist að halda ákveðnu hagræði í ríkisrekstrinum. Þeir hafa ákveðið og nýtt þetta samstarf og inngöngu sína inn í ESB með mjög markvissum hætti. Útgjöld hins opinbera sem hlutfall af vergri landsframleiðslu eru það lægri heldur hérna á Íslandi. Meginatriði þess og kannski punkturinn minn er að Eistar eru gott dæmi land sem að meðal annars í krafti ESB hefur tekist að hagræða rekstri og við vitum auðvitað að þeir hafa farið í gegnum eins og í Estonia, það er tæknivæðing þar í landi sem hefur sparað ríkinu mjög mikinn kostnað. Þannig að ég hefði viljað svo gjarnan til viðbótar við þessa skýrslu að við fengum að ræða því að við erum ekki bara með hugsunum við í Viðreisn, með hugsunum með upptöku evru að reyna að fara inn í einhvern stöðugleika til lengri tíma, ekki 100 ára sögu óstöðugleika eins og við erum búin að vera upplifa, heldur fara inn í stöðugleika. Ég er ekki bara að hugsa það, heldur líka hvað fylgir stærðarhagkvæmni. Hvað erum við að spara meðal annars í verkefnum hér innanlands? Eistar hafa til að mynda úthýst meira og minna stórum parti af sínu fjármálakerfi. Danskir og sænskir bankar reka þar 95% af kerfinu, sem þýðir það að regluverkið fellur meira og minna undir erlenda aðila. Það er mikill sparnaður í því meðal annars og fyrir smá hagkerfi eins og Ísland þá mun þetta hafa í för með sér gríðarlegan sparnað í heild sinni af öllum rekstri tengist gjaldmiðlunum. Þannig að við viljum undirstrika það við í Viðreisn að það er ekki sanngjarnt. Það er ekki sanngjarnt að almenningur sitji eftir með krónuna enn og aftur, kostnaðinn sem henni fylgir, á meðan að tiltekið fyrirtæki hér á Íslandi tryggja sig, að við vitum það í ákveðnum atvinnugreinum, þá gera það, þau eru ekkert að versla með krónuna, þau gera upp í erlendri mynt og hafa aðgang að ódýru, miklu ódýrara erlendu fjármagni. Krónan hefur reynst okkur og íslenskum heimilum dýrkeypt spaug og það er málað linnu og þess vegna munum Viðreisn, þó að það sé ekki endilega þingmeirihluti fyrir því, halda þessari umræðu vakandi og lifandi næstu misseri. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, veitir andsvar. Herra forseti, ég verð að viðurkenna það að ég finn til ákveðinnar samkenndar með hv. þingmanni verandi að berjast fyrir málum
sem hafa augsýnilega ekki meirihluta hérna á Alþingi. En þau mál sem ég hef þó talað fyrir leyfi mér að segja að eiga sér þá einhverja raunhæfa tengingu, en ég meina, lesum við hv. þingmaður ekki sömu dagblöðin og heyrum ekki sömu fréttirnar og vitum við ekki hvernig Evrópusambandið ekkert á þeim buxunum að taka við nýjum aðildarríkjum, sjáum við ekki hvernig Evrópusambandið að reyna að niðurlægja okkar góðu vini Breta og væntanlega, svo ég leyfi mér að sletta hérna á dönsku, forskrekk og aðvarsel gagnvart öðrum sem kynna að láta sér detta í hug að hverfa út úr Evrópusambandinu. Höfum við ekki bæði fylgst með fréttum af því hvernig gríska þjóðin var fótum troðin, svipt fullveldi sínu og stjórnaði einhverju þríeyki? Telur hv. þingmaður og flokkur hennar æskilegt fyrir Íslendinga að ganga til liðs við þetta bandalag meðan að svona fyrir því komið? Álítur hv. þingmaður að við hefðum komist undan Icesave óþverranum, leyfi ég mér að segja, ef við hefðum verið aðilar að Evrópusambandinu á þeim tíma? Eða hefðum við kannski þurft að gefa út allsherjarábyrgð fyrir skuldbindingu bankana eins og Írar gerðu? Þannig að ég verð að leyfa mér að segja það að ég undrast þennan málflutning að þessu leyti. Við sjáum núna að við gætum í krafti þessarar umræðu og væntanlegrar breytingar á lögum Seðlabankann jafnvel náð því að losna við þennan húsnæðislið sem hefur lagt inn óbærilegar byrðar. Af hverju ekki flokkur hv. þingmanns og hv. þingmaður, svo öflugur sem hann með okkur í því að reyna að losna hérna við þessa verðtryggingu? Eða það bara þannig að það á að halda verðtryggingunni til streitu og segja fólkinu það að fólki verði að vinna það til að samþykkja hér aðild að Evrópusambandinu með því fullveldisafsali sem því fylgir til að losna við verðtrygginguna? Forseti minnir á að þingmálið íslenska. En nú svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, bara til að undirstrika það, ef við ætlum að vera hér í óbreyttu ástandi þá styðjum við það að það verði sérstaklega tekið á húsnæðisliðnum í verðtryggingunni. Við styðjum það að það verði sérstaklega skoðað. Ég nefnilega algjörlega öndverðu meiði við hv. þingmann því ég trúi á það og það sýnir sig í gegnum söguna að hvert það skref, og það var alltaf talað, nú Ísland að afsala sér fullveldinu, að hvert það skref sem við Íslendingar tókum inn í dýpri alþjóðasamvinnu, hvort sem það heitir NATO, Atlantshafsbandalagið, hvort sem það heitir EFTA á sínu tíma 1970 eða síðan með inngöngunni í Evrópska efnahagssvæðið 1994 formlega, að þá vorum við alltaf að styrkja fullveldið okkar með aukinni alþjóðasamvinnu. Við urðum ekki veikari, við urðum sterkari í samvinnu þjóða. Og það það sem og það náttúrulega við þurfum að fara að taka hér alvöru einmitt Evrópuumræðu og Evrópusambandsumræðu, af því að þetta náttúrulega auðvitað nátengt. Að það sem skiptir máli núna, hvernig við horfum til Evrópusambandsins, að ég einmitt horfa á þetta sem samvinnu. Og Bretar alveg bara fullfarir það að reyna að moka sig sjálfur út úr skítnum, því það var ekki sagt satt fyrir kosningarnar í Brexit. Var sagt satt þegar menn töluðu það að þeir fengi bara quiz búm bang, einhverja 450 milljarða breskra punda árlega sem þeir hefðu sett inn í Evrópusambandið og færi bara beint inn í heilbrigðiskerfið? Að sjálfsögðu ekki. Og það viðurkenna það allir í dag að það var ekki farið rétt með. Það að fara fyrir Breta út úr Evrópusambandinu, það bara sjálfsagt mál fyrir ef þið vilja ekki fá neitt samning, þá bara fá þeir engan samning og vera bara að taka afleiðingu gjörða sinna. Ég seti bara ósköp einfalt. Hitt síðan að Evrópusambandið, hvert hlutverk þess? Og í dag þegar maður heyrir popúlistaflokka út allan heim, ekki síst í Evrópu, vera að fara af stað með ákveðna þjóðernishyggju, þá megum við aldrei í þágu markaðar, í þágu þjóða og þágu samfélaga neita að horfast í augu við það hvað friður í Evrópu skiptir okkur máli. Friður besta vopnið fyrir okkur til þess að byggja upp mannvænt samfélag, markaðssinnað samfélag. Þannig að það það sem ég vil taka umræðan Evrópusambandið á. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið.
En ég tek eftir því að hv. þingmaður víkur ekki orði meðal annars að því sem ég sagði hér varðandi Grikkland. Grikkland er lítið ríki í Evrópusambandinu. Ég fór hérna í sem allra stystu máli yfir meðferðina á Grikklandi sem að rataði í mikil vandræði, land sem á sér virðulega sögu. Og það sér ekki fyrir endan á því og það mætti hafa hér uppi langar tölur það hversu illa er komið fyrir þessu landi og hversu illa það hefur verið leikið. Heldur hv. þingmaður að við ættum von á eitthvað betri meðferð innan þessa Evrópusambandsins heldur en þeir hafa sýnt Grikklandi? Þannig að ég leyfi mér að undrast þetta. Ég undrast það líka að það skuli vera rætt það eins og að það sé innan seilingar að við getum gengið þarna inn. Það er bara ekkert á dagskrá hjá þessu Evrópusambandi með þær upplýsingar sem fyrir liggja. Ég tek líka til því að hv. þingmaður víkur ekki orði að því sem ég nefndi hér, hvernig okkur hefði reitt af í þessu hruni ef við hefðum verið aðilar að Evrópusambandinu, ekki orði. Þannig að þessi málflutningur er auðvitað svona frekar sérkennilegur, verð ég að leyfa mér að segja. En auðvitað er hv. þingmanni frjálst að halda þessu uppi. Ég ætla nú samt að nota tækifærið og þakka henni fyrir hennar yfirlýsingu varðandi húsnæðisliðinn, en ég ætla að leyfa mér að vonast til þess að henni fylgi þá að flokkur hv. þingmanns láti sig ekki hverfa svo gjörsamlega úr sölum Alþingis þegar þau mál eru uppi, nema þá helst til að andmæla þeim sem eru hér að reyna að berjast í þágu heimila og atvinnufyrirtækja þessa lands til að losna við þessa verðtryggingu. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, það vill svo til að við þingmenn Viðreisnar, þetta kjörtímabil er við 4, munum verða mun fleiri á því næsta, að okkur finnst óhemju gaman í vinnunni. Það er hluta til, meðal annars út af því að hér er gott fólk í öllum flokkum og það laðar að líka, fyrir utan það að geta átt málefnaleg samskipti. Ég ætla aðeins að þá reyna að svara, að mér fannst ég líka svara hluta til, af því það er risastórt mál þegar komið inn á ESB, þá er ekki hægt að sneiða hjá því og fara yfir alla hluti á 2 mínútum. Aðeins hefðum við staðið betur í Icesave. Það hafa hagfræðingar, hv. þingmaður er hagfræðingur og þekkir þetta náttúrulega miklu betur en ég, en það hafa hagfræðingar bent líka á það mjög skilmerkilega og sett fram spurningar það hvort að við hefðum einfaldlega staðið í þessum sporum ef við hefðum haft evru, hvort að við hefðum einfaldlega staðið í því að standa frammi fyrir þeim vanda sem að Icesave gerðu okkur á sínum tíma. Þannig að ég vil frekar svara því þannig. Ég hef þá trú að aðstæður okkar hefðu verið öðruvísi ef við hefðum haft því láni að fagna að vera í Evrópusambandinu og vera með evru. Ég held að það sé ekki spurning. En auðvitað er það þannig að það renna á mig 2 grímur þegar ég er búin að horfa upp á það, meðal annars það að við erum að heyra efasemdir meðal annars frá flokki fólksins, þingmönnum þaðan og innan annarra flokka, efasemdir í garð ekki bara ESB, heldur núna byrja að ráðast líka á Evrópska efnahagssvæðið, EES-samninginn. Og það er það sem að ég óttast, það er einfaldlega það sem að ég óttast, að fólk fara að draga lappirnar og reyna að draga úr þeim samskiptum og því öryggi og þeim framförum sem að við Íslendingar höfum fengið í gegnum aðild okkar að Evrópska efnahagssvæðinu. Og ég vil leið draga það fram að það eru ákveðnir ráðherrar í ríkisstjórninni sem hafa tekið af öll tvímæli hvað þetta varðar, að þeir eru ekki á þeim buxunum að fara að segja okkur frá EES, en það eru samt þessi sjónarmið og þess vegna teljum við meðal annars í Viðreisn, við teljum mikilvægt að halda Evrópuumræðunni gangandi. Þetta eru risahagsmunir og það getur enginn flokkur skorast undan því að ræða þessi mál mun meira og ítarlegra heldur en eingöngu 1 dag í skýrslu peningamálastefnu Íslands til framtíðar. Andsvörum lokið. Máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hérna framtíð íslenskrar peningastefnu, þetta skemmtilega rit hérna og fróðlega. Og ég ætla nú bara að byrja á því að vera hérna býsna hreinskilin að þegar ég fékk þetta rit fyrst í hendur þá óttaðist ég nú að þetta yrði nú einhver
píning að lesa sig í gegnum þetta og ég bara aumur viðskiptafræðingur og stjórnmálamaður hefði nú kannski ekki vitað öllu því sem að þarna myndi koma fram. En mér langar bæði að hrósa skýrsluhöfundum fyrir yfirgripsmikla og góða vinnu og tillögur, en ekki síður að hafa tekist að setja þetta fram bara með nokkuð svona skemmtilegum og læsilegum hætti. En það er auðvitað búið að umræðan er hér að mínu mati í dag, virðulegur forseti, búin að vera bara málefnaleg og góð. Ég held að það sé mjög gott að við höfum tekið okkur góðan tíma í þessa umræðu því hér er auðvitað risamál að ræða og svo má alveg velta fyrir sér hverju er hægt að bæta við svona á lokametrum þessara umræðu. En mig langaði þó aðeins að koma inn á það sem auðvitað er búið að koma inn á í dag, að það er kannski skýrasti skilaboðin okkar að það skiptir ekki öllu máli hvaða aðferð er valin, heldur það að við fylgjum leikreglum. Og þar erum við íslensk þjóð ekkert sérstaklega öguð og hefur svo sem komist bersýnilega í ljós. Og það er alveg ljóst í þeirra huga að það er engin peningastefna sem gengur upp í lýðræðisríki nema það ríki ákveðinn svona þverpólitískur stuðningur. Og það er væntanlega líka markmið þess að við gefum okkur hér góðan tíma til að ræða þetta mál, er að ná einhverju slíkri svona þverpólitískum stuðning, þó að það verður nú örugglega þannig að við munum alltaf hafa skiptar skoðanir á einhverjum þáttum hennar. Lærdómur 3 í þessari skýrslu, þeir taka saman 10 lærdóma úr íslenskri peningasögu. Mér langar að staldra sérstaklega við lærdóm 3 svona í ljósi þess á hvaða stað við erum. En það segir stöðugleiki á vinnumarkaði er undirstaða verðstöðugleika. Og þarna er svona það rakið að það hefur líklega aldrei náðst nein, hvað ég var að segja, sátt, eða við höfum aldrei komist að einhverju samkomulagi það hvernig einstaka stéttir raða sér í launastiga. Og í skýrslunni er látið í að því að aðrar þjóðir hafi tekist miklu betur upp með þann þátt. Og ég hygg að við þurfum nú að ræða þessi mál eitthvað á komandi vetri í ljósi þess að kjarasamningar eru lausir og ég held að það væri að mörgu leyti þörf og góð umræða ef við myndum einmitt ræða það í staðinn fyrir eilífar prósentuhækkanir og upphæðir í því að reyna að nálgast það allavega, að vera svona sammála það með hvaða hætti mismunandi stéttir skulu raðast í launastigann. Nú, ég hafði líka nótirað hérna hjá mér að fá með leyfi forseta að lesa hérna upp úr á blaðsíðu 35 í skýrslunni. En þar segir, eftir því sem segir í almannavalsfræðum eiga stjórnmálamenn við ákveðin skuldbindingarvanda að etja þegar kemur á stórum, erfiðum og mögulega óvinsælum ákvörðunum. Það er eins og kennt var í litlu gulu hænunni að allir vilja éta kökuna en enginn hafi fyrir því að baka hana. Lýðræði getur mjög hæglega snúist upp í uppboðsmarkað, þar sem hver frambjóðandinn keppist við að bjóða hærra þar til samkoman endar langt fyrir ofan efnahagslegan veruleika. Tilvitnun lýkur. Mér fannst nú ágætt að velja þessa setningu til að lesa upp hér í þessum sal akkúrat núna, í ljósi þess að við erum að ræða fjárlögin og þau eru í meðferðum okkar og ég hygg að flest höfum við uppi hugmyndir það að þar mætti bæta við ýmsum málaflokkum, þrátt fyrir það að það sé mjög vel gert í flestum málaflokkum, en kannski eru færri hugmyndir að því hvar megi hagræða og spara. En virðulegur forseti, ég ætla nú ekkert að lengja þessa umræðu neitt sérstaklega. Ég á sæti í efnahags- og viðskiptanefnd og eins og virðulegur formaður þeirrar nefndar, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, fór hérna yfir fyrir í dag, að þá hyggjumst við taka þessa skýrslu til gagnlegrar umræðu inn í þeirri nefnd og ég geri ráð fyrir því að við munum þá skiptast skoðunum þetta og vonandi eiga gott samstarf við hæstv. Forsætisráðherra þær tillögur sem kunna að koma fram í þessum efnum. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegur forseti. Ég vísa hérna í hv. þingmann þegar hann segir að það skipti ekki máli hvaða stefna er valin, bara fylginni, sem að endurspegla það sem er sagt hérna í skýrslunni. En hvað vitum við það þegar samanburð vantar? Við getum ekkert fullyrt það þegar það vantar
útlistun og útskýringu og kostnaðargreiningu á öllum hinum valkostunum sem standa í boði. Þegar að ekki einu sinni er farið yfir alla valkostina sem að þessi rammi þessara skýrslu átt að miða að. Og veist að það er, ja, þetta er svona ákveðin taktík til þess að slá ryki í augu lesenda, því augljóslega er mismunandi kostnaður eða gallar sem sagt við hvern valmöguleika. Og fyrst að hv. þingmaður vísaði í litlu gula hænuna sem gerði allt, að þá gerði þessi litla gula hæna ekki allt. Hún skoðaði ekki alla valmöguleika. Hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, mér er ekki ljóst hvort hafi verið að ræða beina spurningu í þessu andsvari, en hv. þingmaður er að vísa í það að nefndin sem fékk þetta verkefni hafði ákveðið svigrúm og ákveðinn ramma og vann innan hans, og mér þykir þau hafa gert það vel og fjallað vel um það. Ég heyrði því hér fleygt í umræðunni fyrr í dag að það hefði nú áður komið út fjöldi skýrslna, bæði hér á landi og annars staðar gildi, kosti og galla mismunandi peningastefna, og þær hygg ég að liggi hér allar fyrir, þó að ég hafi nú kannski ekki ráðist í að lesa þær allar, enda er þetta fyrsta svona skýrslan sem kemur til umræðu hér eftir að ég tek sæti á þingi. En í mínum huga er þetta ekki jafn flókið, en ég ber bara virðingu fyrir því að hv. þingmaður kann að hafa aðra skoðun á því. Það er farið ágætlega yfir kosti og galla mismunandi leiða, en það sem ég var að benda á og er í rauninni stóru skilaboðin í skýrslunni er að það þarf að fylgja þeim leikreglum sem tilheyra viðkomandi leik, viðkomandi aðferðafræði, og það séu stóru skilaboðin til okkar. Svo má reynda líka alveg velta því fyrir sér að í ljósi þess að við Íslendingar stöndum nú býsna vel nánast í öllum alþjóðlegum samanburði, þrátt fyrir það að við hefðum örugglega getað farið mun betur að ráða okkar á mörgum sviðum, að þá er kannski hálf ósanngjarnt þegar við förum í þá umræðu eins og hér sé allt á hvínandi kúpunni og við kunnum ekki neitt og fylgjum ekki neinu, en samt erum við hér stödd með eitt af ríkustu þjóðum heims þar sem að heilt yfir höfum við það mjög gott. Veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, vissulega er það rétt að við erum auðlindaland sem að safnar bara í sarpinn smá saman, og við höfum gengið misvel kannski með þær auðlindir sem að við höfum til boða og orðið auðug af því. Misauðug að vísu. En fyrst að við eigum að fylgja leikreglunum, hvað finnst hv. þingmanni þá um það, fyrst að þessi peningastefna gengur út frá því að halda verðbólgu viðmiðum, að núverandi fjárlagafrumvarp er samkvæmt öllum umsagnaraðilum ekki til þess gert að slökkva í rauninni þá svona undirliggjandi bullandi verðbólgu svona þrýsting, þennan undirliggjandi verðbólgu þrýsting sem að allir umsagnaraðilar segja að sé til staðar. Það kemur í ljós til dæmis bara núna nýlega með öllum þeim tilkynningum sem samtökum verslunar berast verðhækkanir núna þegar að gengið er að veikjast. Þannig að ef að okkur er svona annt að fara eftir leikreglunum, af hverju erum við þá ekki að gera það í fjárlögum? Svarar andsvari öðru sinni hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég verð nú að viðurkenna það að ég hef ekki lesið allar umsagnir sem borist hafa fjárlaganefnd fjárlagafrumvarpið, og ég hygg að það sé nú kannski ekki alveg rétt með farið að allar umsagnirnar séu á þá leiðina, en okkur á að vera það alveg ljóst að við erum að svona þenjast býsna langt inn í þenn ramma sem við höfum, og ég held að það hafi öllum verið ljóst, og strax þegar við mæltum fyrir fjármálaáætluninni og svo fjárlögunum þá er það ljóst að svigrúmið er tiltölulega lítið. En við höfum aftur á móti margfarið yfir það að verið er líka að ráðstafa fjármunum í mjög brýn verkefni, samfélagslega brýn verkefni sem að munu skila okkur auknum hagvexti inn í framtíðina. Þannig að ég get heils vegar tekið undir það, við þurfum að fara mjög varlega. Ég held að það sé bara stór skilaboðin. Á tímum sem þessum þá þurfum við að stíga mjög varlega til jarðar í allri útgjaldaaukningu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir.
herra forseti. Ég vil þakka fyrir góða og ítarlega umræðu þessa skýrslu framtíð íslenskrar peningastefnu. Margt gott komið hér fram í umræðunni. Það eru nokkrar ályktanir sem ég dreg af þessari umræðu. Ég átta mig á því að ýmsir hafa gert athugasemd við það að þessi skýrsla sé það sem hún og ekki eitthvað annað. Að hér sé ekki fjallað valkostinn við Evrópusambandsaðild og upptöku evru, heldur eingöngu valkosti í peningastefnu út frá því að krónan sé undirstaða. En eins og ég fór yfir hér í mínu upphafsmáli, þá var það erindisbréf fyrrverandi ríkisstjórnar sem mótaði vinnu þessarar nefndar. Þannig að ég get lítið gert með þessar gagnrýnisraddir, jafnvel þó að þær komi frá aðilum að þeirri ríkisstjórn. Það hefur verið útskýrt hér hvernig á því stendur. En þetta sú skýrsla sem til umræðu og mér finnst hún að mörgu leyti góð og ég fagna því að ég heyri það frá ýmsum þingmönnum háttvirtum, þó þeir hefðu viljað sjá önnur umfjöllunarefni í skýrslunni, að þeir fagna þeim tillögum sem hér liggja fyrir, margir hverjir. Það gott. Það leiðarvísir fyrir ríkisstjórnina til þess að vinna áfram, til að mynda í þeirri frumvarpavinnu sem fram undan. Ég hins vegar geri athugasemd við það, af því ekki hef ég á móti því að við ræðum hér andstæðar skoðanir, tökumst á og gagnrýnum. Gagnrýnum hvert annað, gagnrýnum sjónarmið. Ef einhver lærdómur hrunsins, þá það að vera gagnrýnin á stjórn efnahagsmála, hvort sem á Íslandi eða annars staðar. Þannig að mér finnst það kúnstugt þegar fólk talar það að gagnrýnin umræða snúist að þagga niður umræðu. Að ríkisstjórnin vilji þagga niður umræðu Evrópusambandið. Ég vil bara alls ekki þagga hana niður. Ég vil bara einmitt eiga þá umræðu og ég vil ræða efnahagsstjórnina í Evrópusambandinu og ég vil ræða stefnu Evrópusambandsins sem ég hef margoft ítrekað hér í dag og áður að henni fylgja kostir og gallar. Þannig að ég get ekki tekið undir með þeim þingmönnum sem tala það að hér sé verið að þagga eitthvað niður. Það bara alls ekki þannig. Ég fagna umræðu og við eigum einmitt að fagna henni öll og við eigum að muna lærdóminn af efnahagshruninu að gagnrýni mikilvæg. Hún kemur okkur áfram veginn. Þannig nú það. Og þessi skýrsla margt gagnrýnin á 100 ára sögu Íslendinga þegar kemur að peningastefnu. Það breytir því ekki. Og það finnst mér líka áhugavert að heyra að hér hafa sumir háttvirtir þingmenn talað þessa hörmungarsögu fullveldisins. Sömu háttvirtu þingmenn og ég hef auðvitað oft heyrt tala þær miklu framfarir sem orðið hafa á Íslandi í 100 ár. Þannig að eitthvað hefur okkur nú lánast að gera rétt á þessum 100 árum. Hins vegar það áhugavert að draga þann lærdóm af þessari skýrslu að hér hefur ýmislegt verið reynt þegar kemur á peningastefnu. Hér hefur til að mynda verið reynt. Eins og bent á í sögukaflanum, þá einhver háttvirtur þingmaður sem gerði athugasemd við það að hér væri þessi saga rakin. Ég tel einmitt að sögukaflinn sé hvað mikilvægastur fyrir þessa skýrslu því hann setur þetta allt í heildarsamhengi. Og rifjum það upp einmitt af hverju til dæmis norræna myntbandalagið gekk ekki. Það kann að vera að fólk setji það ekki í samhengi við myntráð dagsins í dag, en það voru nákvæmlega sömu orsakir og við greinum í ýmis myntsamvinnu dagsins í dag, það að segja ónógt samstarf stefnu í ríkisfjármálum og skattamálum sem varð til þess að norræna myntbandalagið datt upp fyrir. Þannig að við getum lært svo sannarlega af sögunni og það það sem þessi nefnd gerir. Ég tek það fram að ég valdi ekki aðilana í þessa nefnd, en ég tel þetta allt vera fagaðilar sem hafa unnið með þeim hætti fyrir utan þá erlendu sérfræðingar sem voru kallaðir til. Lærdómarnir eru ýmsir og mér finnst mikilvægt að við vinnum áfram að því verkefni sem ég tel að hafi staðið yfir allt frá hruni sem að styrkja umgjörð peningastefnunnar. Og ég nefndi það hér í mínu fyrri ræðu. Hvað búið að vera að gera? Jú, það allt önnur umgjörð til að mynda fjármálakerfið á Íslandi í dag en var fyrir 10 árum. Það allt önnur umgjörð efnahagsstefnuna en var fyrir 10 árum með tilkomu fjármálastöðugleikaráðs og kerfisáhættunefndar. Eigum við ekki að halda áfram á þessari braut? Ég heyri ekki önnur sjónarmið frá þingmönnum en einmitt að nýta þessa lærdóma. Hér hafa menn tekist á húsnæðisliðinn í vísitölu. Mér hefur þótt það áhugaverð umræða, en ég vil ítreka það sem ég sagði hér líka fyrr í dag, að við þurfum að ljúka þeirri skoðun á því að taka húsnæðisliðinn út úr vísitölunni sem ég veit að ýmsir háttvirtir þingmenn hafa talað fyrir því eru færð góð rök hér í skýrslunni, en ekki síður
finnst mér að við þurfum að ræða þá aðferð sem er viðhöfð hér á landi við útreikninga á þessum húsnæðislið sem ýmsir hv. þingmenn gerðu líka að umtalsefni og er ólík því sem til að mynda tíðkast í Svíþjóð. Ræðum Evrópusambandið, segja sumir hv. þingmenn, og ég segi ræðum það endilega, ræðum þá allar staðreyndir. Hér var bent á að meirihluti landsmanna í nýlegri könnun væru hlynnt upptöku evru. Ræðum hina hliðina sem kom fram í sömu könnun, nákvæmlega sömu könnun sem er glæný og var gerð núna í október. Meirihluti landsmanna, þrátt fyrir að vera hlynntur upptöku evru, myndi hafna inngöngu í Evrópusambandið. Eða 57,3% eru andvíg inngöngu í Evrópusambandið og sömuleiðis meirihluti landsmanna andvígur því að taka upp aðildarviðræður við ESB. Þannig að þegar við ræðum Evrópusambandið skulum við hafa alla myndin undir. Og það er það sem ég er að segja. Það er ekki nóg að ræða bara peningastefnu eða gjaldmiðil þegar við tölum Evrópusambandið. Við þurfum að taka heildarmyndina og ræða hana, óttast ekki umræðuna, óttast ekki gagnrýnina og vera tilbúin til þess að ræða hvaða kostir og gallar því myndu fylgja. Við sökum ekki aðra þögguna því að þeir hafa ekki sömu skoðun og við sjálf. Það finnst mér engin bragur á því. Mér fannst áhugavert sem kom fram hjá einhverjum hv. þingmönnum hvað varðaði stöðu nýsköpunargreina og sprotafyrirtækja undir núverandi peningastefnu. Og þá fyndist mér áhugavert að fá á því frekari greiningu hvað hefur mest áhrif á nýsköpunarfyrirtæki. Því nú höfum við séð hugverkageirann vaxa á Íslandi, ekki síst vegna þeirra fjárfestinga sem var ráðist í kringum sóknaráætlun þáverandi ríkisstjórnar 2012, þegar farið var með markvissum hætti að fjárfesta í rannsóknum, nýsköpun og skapandi greinum, sem hefur beinlínis skilað sér í aukningu í hugverkageiranum á Íslandi. Horfum til þess að þegar skoðuð er samkeppnishæfni Íslands samkvæmt því sem kallað er á ensku, þótt mér leiðist slettur á erlendum málum úr þessum stól, en þetta er kallað Global Competitive Index með leyfi forseta, hefur Ísland farið upp 5 sæti á 3 árum. Hvað gerir það að verkum að við erum á uppleið á þessum lista? Þurfum við ekki að huga betur á öðrum þáttum í umhverfi nýsköpunarfyrirtækja og sprotafyrirtækja? Og þá vil ég minna á þá stefnu þessarar ríkisstjórnar að búa sérstaklega vel að þessum fyrirtækjum. Það er að segja annars vegar með því að auka stuðning við rannsóknir og þróun og hins vegar með beinni fjárfestingu í nýsköpun í gegnum þjóðarsjóðinn sem sömuleiðis var nefndur hér fyrr í dag. Og þá kannski kem ég að stóru myndinni sem kannski hefur ekki mikið verið rædd þó af einhverjum hv. þingmönnum sem er svo áhugavert að lesa hér í sögulega yfirlitinni í þessu riti. Hver er ástæðan fyrir því að hagsagan hefur verið brokkgeng á Íslandi? Jú, ein af lærdómunum er einmitt einhæft atvinnulíf, síldarbrestur. Svikult er sjávarfang, er sagt hér á einum stað í þessari skýrslu. Og hvernig ætlum við að vinna úr því? Gerum við það með því að tala eingöngu um peningastefnu? Nei, það hljótum við að gera með því að tala um atvinnustefnu. Tala um það hvernig við getum skotið fjölbreyttari stoðum undir íslenskt efnahagslíf og þar með gert okkur óháðari gagnvart ytri sveiflum. Þess vegna segi ég, ef við viljum horfa til framtíðar, lengri framtíðar, og huga að því hvernig við ætlum að byggja hér upp íslenskt efnahagslíf til lengri framtíðar, er mikilvægasta fjárfestingi sem við getum ráðist í annars vegar menntun og hins vegar rannsóknir og nýsköpun. Auka þekkingarsköpun og hugvit í öllum geirum samfélagsins, reiða okkur meira á hugvitið en auðlindirnar sem hér hafa líka verið nefndar, breyta þessu samfélagi yfir í að vera hugvitsdrifið hagkerfi en ekki auðlindadrifið hagkerfi. Það er framtíðarsýnin sem líka mun skipta svo miklu máli um peningastefnuna. Því peningastefnan snýst ekki aðeins um gjaldmiðil. Gjaldmiðillinn er tækið, en hagstjórnin þarf að hanga á fleiri þáttum. Ríkisfjármálin, hér hefur verið nefnt að sá rammi hefur auðvitað gjörbreyst á undanförnum árum og sama þó að einhverjir gerir lítið úr þeim ramma og hann hafi verið deilt, þá voru allir sammála um það og eru sammála um það að það skiptir máli að gera langtímaáætlanir í ríkisútgjöldum. Vinnumarkaðurinn,
Mínar vonir standa til þess að við komum samtali aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda í miklu fastara form og við höfum þegar ráðist í það með reglubundnum fundum þessara aðila. Ég vil formgera þá í takt við það sem gerist annars staðar á Norðurlöndum. Peningastefnan, þar þurfum við að styrkja rammann en undirstaðan er auðvitað atvinnulífið og það þarf að verða fjölbreyttara og þar getum við stjórnmálamenn svo sannarlega haft áhrif. Nú er einni umræðu skýrslu forsætisráðherra lokið. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, mótun klasastefnu, þingsályktunartillaga, mál nr. 28 á þingskjali 28, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar mótun klasastefnu. Það er mjög freistandi hér í upphafi framsögu í ljósi þeirrar umræðu sem fór hér á undan og hvernig hæstv. forsætisráðherra lauk sínu erindi endurmat peningastefnu og einhæft atvinnulíf, síldarbrestinn og að lausnin væri í rannsóknum og þróun og menntun og atvinnustefnu. Þetta er algjörlega samofið þessu máli sem ég er að mæla hér fyrir og felst í því, í þessari tillögu felst og lagt til að Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að skipa starfshóp sem fái það hlutverk að móta opinbera klasastefnu. Stefnan feli í sér fyrirkomulag hvernig hið opinbera efli stoðkerfi atvinnulífsins á landsvísu í samvinnu við atvinnulífið, rannsóknar- og menntastofnanir, sveitarfélög og aðra hagsmunaaðila sem málið snertir. Stefnan verði unnin í tengslum við stefnu og aðgerðaáætlun Vísinda- og tækniráðs sem er í gildi 2017–19, þar sem að markmið nýrrar klasastefnu verði að ráðstafa fjármunum til atvinnuuppbyggingar og byggðaþróunar með markvissum hætti eða markvissari en við hingað til, að efla samvinnu vísinda og atvinnulífs, að efla nýsköpun, að efla samkeppnishæfni fyrirtækja, atvinnugreina og þjóðarinnar og að efla hagsæld. Enn fremur er það lagt til að ríkisstjórnin skili skýrslu til Alþingis með niðurstöðum starfshóps í lok maí 2019. Ég tel slíka stefnumótun geta skilað miklum ávinningi fyrir atvinnulífið, nýsköpun og ekki síst þegar við skoðum uppbyggingu atvinnu í tengslum við nýtingu auðlinda landið gervallt og markvissri nýtingu fjölmargra sjóða sem ætlað er að efla rannsóknir og nýsköpun, hvort heldur vísindamanna innan menntageirans eða verkefnadrifna sjóði, og við getum kallað það innlegg í markvissari byggðastefnu. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að málið var áður flutt á 144., 5. og 6. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Og ég ætla hér af því að það er lagt til að klasastefna verði mótuð í tengslum við stefnu og aðgerðaáætlun Vísinda- og tækniráðs og vísað er til hennar hér í þingsályktunartillögunni í tilvísun 1 að þá kemur þar fram, með leyfi forseta, að til þess að viðhalda þeim lífsgæðum sem landið hefur upp á að bjóða þarf að sækja fram, vinna þvert á fræðigreinar og starfssvið, horfa til þess sem best gerist erlendis og auka sköpun verðmæta leið og þjónusta samfélagsins er efld. Þessi tillaga sem við ræðum hér opinbera klasastefnu styður vel þær áherslur sem koma fram í aðgerðaáætlun Vísinda- og tækniráðs og á vel ígrundaða stefnumótun og mikilvægi slíkrar stefnumörkunar þar sem upplýsingavinnsla, hagtölugerð eru forsenda vandaðrar stefnumótunar og til aukins skilnings á rannsóknar- og nýsköpunarkerfinu, auknum sveigjanleika þess til að fylgja árangri eftir og markvissari ákvörðunartöku stjórnvalda, stofnana eins og háskóla, rannsóknarstofnana og fyrirtækja. Á blaðsíðu 9 í þessari sömu skýrslu segir enn fremur er varðar rannsóknir og nýsköpun í heimi örra breytinga og áskorana, aftur með leyfi forseta,
Samfélög í dag standa frammi fyrir flóknum hnattrænum áskorunum á sviði t.d. umhverfis, loftslags, heilsu, orku, fæðu, fólksflutninga og öryggis. Mikilvægt að fjárfesting í þekkingarsköpun leiði til betri skilnings á samfélagslegum áskorunum og vísi veginn í átt til árangursríkra lausna. Slíkar lausnir krefjast oft umfangsmikils samstarfs þvert á fræðigreinar og á milli háskóla, stofnana og fyrirtækja. Til að ný þekking nýtist samfélaginu verður hún að hafa áhrif til breytinga, t.d. í stefnu stjórnvalda, með lagasetningu með breyttu verklagi fyrirtækja og stofnana. Skýr framtíðarsýn og markviss fjárfesting í þekkingu eykur möguleika á jákvæðum árangri og farsælli aðlögun að breyttum aðstæðum. Sú tillaga sem við ræðum hér, virðulegi forseti, einmitt til þess fallin og í aðgerðaáætluninni komið inn á þær samfélagslegu áskoranir að efla þurfi þverfaglegt samstarf rannsóknir og nýsköpun með þátttöku háskóla, rannsóknarstofnana og fyrirtækja. Og dæmi slík áherslusvið að finna í okkar nágrannaríkjum þar sem tekist á við í raun og veru þau verkefni sem við stöndum frammi fyrir breytingar í hafinu, loftslagsbreytingar, samfélagsþátttöku og lýðræði, umhverfisvænar borgir og nýja tækni. Og markmiðið með þessu öllu saman að efla forgangsröðun fjárfestingu í rannsóknum og nýsköpun, meðal annars í gegnum markáætlun og innviðasjóð, og samræma betur alþjóðlegt samstarf stjórnvalda rannsóknir og nýsköpun á evrópskum og norrænum vettvangi. Og þetta í raun og veru kjarninn í hugmyndafræði klasastarfs og fellur mjög vel að því sem fram kemur í aðgerðaáætlun Vísinda- og tækniráðs. En í skilgreiningu nýsköpunarmiðstöðvar það hvað klasi þá það landfræðileg þyrping tengdra fyrirtækja, birgja, þjónustuaðila, fyrirtæki tengdum atvinnugreinum og stofnana á sérhæfðum sviðum sem bæði eiga í samkeppni og í samvinnu. Og þetta að finna í tilvísun 2 hér í tillögunni, virðulegi forseti. Hér í tillögunni jafnframt lögð áhersla á að líta til alþjóðlegrar reynslu og þekkingar á þessu sviði og í greinargerðinni kemur fram að ráðgert að við vinnuna verði litið til reynslu Dana, Norðmanna og þeirra þjóða sem lengst eru komnar í mótun opinberra klasastefnu. Og gert ráð fyrir að ríkisstjórnin skili skýrslu eins og ég kom inn á áðan og þar mjög mikilvægt í þeirri skýrslu að það sé tekið saman þessi reynsla sem hefur safnast upp og ég nefni hér Noreg og Danmörku en Evrópusambandið hefur unnið að klasastefnu í áratugi og þannig að það væri mjög æskilegt að það kæmi fram í þessari skýrslu. Ýmsar rannsóknir og skýrslur staðfesta að klasasamstarf vænlegt tæki til að efla nýsköpun og samkeppnishæfni smærri og meðalstórra fyrirtækja. Klasasamstarf hefur því í auknum mæli verið nýtt til nýsköpunar og atvinnuuppbyggingar allan heim og til að efla samkeppnishæfni fyrirtækja, atvinnugreina, landsvæða og þjóða. Mikil áhersla lögð á nýsköpun í nútíma klasastjórnun enda skiptir nýsköpun sköpum í langtíma uppbyggingu atvinnugreina. Hugmyndafræðin í sjálfu sér þekkt hér á landi og Nýsköpunarmiðstöð Íslands leiðandi aðili á sviði rannsókna og þróunarstarfs og hefur gefið út leiðbeiningar handbók klasastjórnun og að finna hér í tilvísun 3 í tillögunni. Og það hafa reyndar ýmis góð klasatengd verkefni litið dagsins ljós, bæði að frumkvæði hins opinbera en þó fremur í atvinnulífinu þar sem við köllum sjálfsprottna klasa á borð við sjávarklasann, jarðvarmaklasann og ferðaklasann, svo ég nefni nokkra, sem hafa náð nokkuð góðum árangri og sannað gildi sitt og stefna ætti að aukinni áherslu á samvinnu milli rannsóknarstarf og þeirra klasa sem þegar hafa náð fótfestu og nýta þann grunn. Ég get nefnt dæmi jarðvarmaklasann sem hefur starfað hér hvað lengst, hvað getur sprottið af svona klasastarfi að hér höfum við 3 sinnum haldið risa alþjóðlegar ráðstefnur sem hafa farið stækkandi og sem dæmi alþjóðlega jarðvarmaráðstefnuna sem haldin var í Hörpu hér 2016 fjölnýtingu jarðvarmans. Það mjög gott dæmi hvað getur sprottið af slíkum vettvangi og samvinnu
fyrirtækja í milli og stofnana og fræðasamfélags. Þar voru fyrirlesarar á borð við Michael Porter. Það voru 1000 gestir frá 40 þjóðum að deila þekkingunni en með þessari ráðstefnu þá hefur Ísland í raun og veru og íslenska jarðvarmaklasanum tekist að byggja Ísland upp sem helsta umræðuvettvang jarðvarma og endurnýjanlegrar orku á heimsvísu. Okkur tókst síðan í kjölfarið að fá alheimsráðstefnuna sem á 5 ára fresti haldin í samkeppni við lönd eins og Chile, Þýskaland, Holland, Kenía, Filippseyjar og Bandaríkin. Og sú ráðstefna fer fram hér 2020. Og ég velti því fyrir mér að ef hið opinbera markar ekki stefnu og tekur þátt í þessum verkefnum eins og þessu, þá förum við á mis við tækifæri og mögulega ef ekki þessi stuðningur og skuldbinding þá alltaf hætta á slík verkefni fjari út. En þetta svona dæmi það sem getur komið og unnist af slíkri klasavinnu þar sem að þekking kemur saman úr mörgum áttum, úr fræðasamfélagi, frá stofnunum, hinu opinbera, úr atvinnulífinu. Ég nefndi hér Danmörk og Noreg sem hafa unnið með klasastefnu. Norðmenn skilgreina eftirfarandi þrenns konar klasaform í sinni klasastefnu sem gefin út. Hæstv. Forsætisráðherra nefndi hér atvinnustefnu og við höfum ekki ennþá komið með atvinnustefnu. Þetta auðvitað samofið atvinnustefnu og myndi bara geta vel átt heima í þeirri vinnu jafnframt eða sem hluti af atvinnustefnu. En Norðmenn skilgreina héraðsklasa sem einstök landsvæði hafa styrk umfram önnur. Við höfum að skilgreina allar auðlindir, styrkleika og veikleika eftir svæðum og með opinberum faglegum og fjárhagslegum stuðningi og mótframlagi frá fyrirtækjum og atvinnulífi á svæðunum. Þá sammælast menn þar að einbeita sér að uppbyggingu atvinnulífs í kringum atvinnugreinar á svæðinu og skylda starfsemi. Svo skilgreina Norðmenn landsklasa með samvinnu ólíkra klasa í sömu atvinnugrein, þar sem má styrkja innviði klasasamstarfs sem bæti starfsskilyrði heildarinnar á ólíkum sviðum og í nýsköpun, menntun og markaðsmálum, stjórnendaupplýsingum og fleiru. Og svo eru Norðmenn með alþjóðlega klasa þar sem þeir eru í fararbroddi í heiminum, í olíuvinnslu, í siglingum og fleiri greinum. Og það markvisst hlúð að þessum lykilatvinnugreinum til að auka samkeppnishæfni Noregs, bæði erlendis og innanlands í krafti klasasamstarfs. Danir tóku sömuleiðis upp opinbera klasastefnu árið 2013 en Danir líkt og Norðmenn skipta klösum í héraðs-, lands- og alþjóðlega klasa. En það danska mennta- og vísindaráðuneytið sem gaf út nýsköpunarstefnu í desember 2012 þar sem framtíðarsýn danskra stjórnvalda að styrkja samvinnu og smíða brýr milli vísindarannsókna, menntunar og nýsköpunar í atvinnulífinu. Lausnir á sviði nýsköpunar eiga að vera lykill að vexti og hagsæld eins og þar kemur fram og það má finna þessa nýsköpunarstefnu hér í tilvísun 4 fyrir áhugasama í tillögunni. Það eru ekki ósvipaðar áherslur og koma fram í aðgerðaáætlun Vísinda- og tækniráðs og hér vísað til í skýrslu danska menntamálaráðuneytisins. Og þar kemur fram athyglisverð nálgun á nýsköpun þar sem segir að fólkið sé skapandi og atvinnulífið og fyrirtækin drifkrafturinn sem umbreytir þeirri nýsköpun í aukin verðmæti og atvinnutækifæri. Og til að svo megi verða þurfum við að leggja áherslu á nýsköpun í atvinnulífinu með öflugri stefnumótun. Í þessa skýrslu vísað hér í tilvísun 4. En í dönsku fjárlögunum fyrir árið 2015 náðist sátt milli allra ólíkra stjórnmálaflokka sem þá áttu sæti á danska þinginu og sem byggjast í raun og veru á þessari stefnu þar sem var sett fram ítarleg klasastefna sem ein af lykilstoðum nýsköpunarstefnunnar. Og ný og uppfærð stefna tók gildi í Danmörku sem gildir fyrir árin 2016 til 2018 og ég lét fylgja hér í tilvísun 5 tillögunni fyrir þá sem áhugasama sem vilja kynna sér það.
En virðulegi forseti, þingsályktun þessi sem við ræðum hér mótun klasastefnu er einmitt ætluð til að móta farveg vinnu við eflingu nýsköpunar og atvinnulífsins vítt og breitt Ísland. Með opinberri klasastefnu er hægt að efla samvinnu vísinda og atvinnulífs í þágu verðmætasköpunar sem leiðir af sér aukna framleiðni og hagsæld, líkt og annars staðar hefur verið gert og ég nefndi hér Noreg og Danmörku sem dæmi. En það má leita víðar fanga. Ég tel afar mikilvægt að við lítum til alþjóðlegrar reynslu sem finna má af slíkri opinberri stefnumótun sem ég tel að sé til þess fallin að efla nýsköpun, auka samkeppnishæfni atvinnugreina og á landsvísu og alþjóðlega og er farvegur fyrir aukna samvinnu skóla, rannsókna og atvinnulífs og mun leiða til þess að við ráðstöfum fjármunum til atvinnuuppbyggingar og byggðaþróunar með markvissari hætti. En með mér á þessari tillögu eru hv. þingmenn Þórunn Egilsdóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Silja Dögg Gunnarsdóttir og Halla Signý Kristjánsdóttir og ég legg til að lokinni þessari umræðu, virðulegi forseti, að tillagan gangi til hv. atvinnuveganefndar. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. framsögumanni fyrir ítarlega framsögu og greinargóða. Það eru nokkur atriði sem mig langaði aðeins að reifa við hv. framsögumann. Hið fyrsta er að við erum með stóra nefnd í gangi sem er að móta nýsköpunarstefnu fyrir Ísland á vegum nýsköpunarráðherra. Og ég tók eftir því að hv. framsögumaður nefndi að klasastefna væri einn af lykilþáttum í nýsköpunarstefnu Dana. Og þá kannski fer þetta nú að verða spurning hænuna eða eggið, en mér finnst svona einhvern veginn að það væri kannski hægara að byrja á nýsköpunarstefnunni og láta hana leiða til þeirra verkfæra sem hentugust þykja. Síðan auðvitað er það þannig eins og hv. þingmaður nefndi og veit auðvitað að við höfum svo sem gert ýmsar tilraunir í þessa veru og við höfum verið með landshlutaáætlanir og við höfum verið með sóknaráætlanir og sumt af því hefur tekist bærilega en annað miður. Hv. framsögumaður gerði líka grein fyrir því að það eru til hérna nokkrir sjálfsprottnir klasar og margir þeirra hafa gengið mjög vel. Og það sem ég er að reyna að koma orðum að hér er það, ég held að það sé miklu vænlegra til árangurs í svona klasahugmyndum sem vissulega eru víða og hafa gefist ágætlega. Það er það að hið sjálfsprottna ráði för. Það að, ég vil nú ekki nota orðið þvinga, það er að segja með einhverjum hætti að reyna að búa eitthvað til sem er ekki sjálfsprottið, það held ég að endi ekki vel. Þannig að ég held að við ættum þá frekar að hugsa þetta þannig að styðja við hið sjálfsprottna frekar en að reyna að fara að búa til klasa með handafli. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér andsvarið og það er hárrétt. Það eru margir sjálfsprottnir klasar sem ég kom inn á í minni ræðu sem að hafa gert frábæra hluti og gengur mjög vel. En hugmyndafræðin gengur út á samvinnu, þvert á greinar og mikið af þessum sjóðum og mikið af þessum, þegar við erum að efla rannsóknir og nýsköpun, eru á vettvangi hins opinbera. Og klasi byggir einmitt á því að við tökum þá þátt í þessu klasasamstarfi. Það er alltaf hættan á að við sitjum bara hjá og það verður svona gjá á milli. Að sama skapi eru allir háskólarnir sem
mjög mikilvægt að tengja fræðasamfélag, atvinnulíf og hið opinbera. Og það líka hárrétt, ég ætla að taka undir með hv. þingmanni, ég þekki þennan hóp sem hjá hæstv. Nýsköpunarráðherra og varamaður í þeim hópi og mjög áhugasamur þessi mál. Ég held til dæmis að eins og Danir, þá leið sem Danir fóru, það voru mjög fljótir að klára í kjölfarið á nýsköpunarstefnunni, að þá stigu þeir skrefið lengra og sammæltust klasastefnu, sem í raun og veru bara samofin nýsköpunarstefnunni. Í raun og veru bara tæki til þess að virkja nýsköpunina. Og reynsla erlendis frá af þessu í þeim skýrslum sem ég hef þó grautast í gegnum einmitt sú að það verður bara öll vinna eins og með alla stefnumótun. Það verður öll ráðstöfun fjármuna markvissari og svo leiðir þetta bara af sér þegar við aðilar úr ólíkum áttum vinna saman að það gerast góðir hlutir, alveg eins og í jarðvarmaklasanum. Og mér fannst það, að ég fór nú á ráðstefnuna hér, alþjóðlegu ráðstefnuna, þá fannst mér vanta eitthvað. Ég bara get komið inn á það í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Ég þakka hv. þingmanni svarið og ég vil nú taka það fram svo að það misskilist ekki að ég held að þessar hugmyndir allar séu mjög góðra gjalda verðar og þar sem vel tekst til samstarf, þverfaglegt milli greina, milli sjóða, vísinda og tækni og fyrirtækja, það tekst eða getur leitt til mjög góðra hluta. Þannig að ég er algjörlega þeirrar skoðunar, en mér finnst bara, og það það sem ég er eiginlega að reyna að leggja áherslu á, að prímusinn í því sem gerist sé hið sjálfsprottna. Ég held að það er að segja að menn finni, ég held að eðlilegt klasastarf verður ekki til nema þeir sem koma að klasastarfinu finni sjálfir fyrir þeirri þörf og finni fyrir þeim ávinningi sem er í boði. Það að setja upp hús og segja hér eiga að sitja saman í stjórn aðilar frá öllum þessum og hinnum og svo framvegis, það er ekki vanlegt til árangurs. Þannig það er bara svona, ég er að reyna að koma þessu frá mér þannig að það er svo mikilvægt að láta þörfina og þá sem, af því að það er á endanum þannig að þeir sem eru með hugmyndirnar og þekkinguna, þeir einhvern veginn leita saman og þá auðvitað hjálpa þeim við það. Ég tek algjörlega undir það og ég er ekki að segja að þessi þingsályktunartillaga sé með einhverjum hætti á móti þessu. En ég held að bara sé mikilvægt að við höfum það í huga þegar við ræðum þetta og höldum áfram að það er forsenda þess að það náist árangur. Það að sem sagt fara þá leið að ætla að búa hlutina til einhvern veginn að ofan, það endar ekki vel, held ég. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég átta mig á því hvert hv. þingmaður að fara rétt til að tengja af því ég fjall á tíma hér í fyrra andsvari af því að það var stórbrotin ráðstefnan hér, alþjóðlega jarðvarmaráðstefnan, að þá voru stjórnvöld svolítið á hliðarlínunni. Og það er alltaf gallið, sérstaklega þegar við erum að, þetta endar oft sjálfsprottnum klasarnir, eiga það til að lokast inn í það sem við köllum faglegum klösum. Þannig að það skortir skuldbindingu, það skortir stefnu. Og þetta les maður mjög vel í gegnum inntækið í dönsku stefnunni. Það er að segja stjórnvöld, að því með stefnumótun, að þá samþykkjuru þessa samvinnu, þennan vettvang. Og þú samþykkir og setur upp einhverja sýn hvernig þú ætlar að nýta hann í til dæmis auðlindanýtingunni og móta nýsköpun út allt land. Það er skilgreina bæði Norðmenn og Danir, héraðsklassa, landsklassa, alþjóðlega klassa.
Þannig að við fáum alla aðila að borðinu. Það eina sem gerist í þessu er í raun og veru stjórnvöld samþykkja þetta og gefa stuðning. Helsta gagnrýni Evrópusambandsins á klasastarf á Íslandi er skortur á stuðningi stjórnvalda við klasastarf. Og ef það heldur áfram, þá mun þetta einangrast við einhverja örfáa faglega klasa sem skortir stuðninginn, skortir yfirlýsinguna, og þá er hættan á að það dofni og ná ekki í raun og veru tilgangi sínum, eins og kemur fram í dönsku stefnunni, þar sem að ríkisstjórn, sveitarstjórnir, atvinnulíf og allir þessir aðilar hafa þá sameiginlegu sýn og markmið að stuðla að hagvexti og þróun þekkingar og nota þetta tæki sem er klasastefna sem þetta er hugsað og hvílir á. Það er svona inntækið. Ef allir fylgja einhverju svona sýn, þá verður stuðningurinn til staðar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, við ræðum hér grunnliggjandi klasasamstarf, eða við getum öllu heldur kallað opinbera stefnumótu þar að lútandi, og þetta er auðvitað nýjung verið síðastliðna örfá áratugi, 2 áratugi eða svo, að minnsta kosti hér á landi. Og hugmyndafræði klasasamstarfs, hún barst að utan eins og margar aðrar framfarir og hefur verið reynd í sjálfstæðum eða sjálfsprottnum klösum. Hér var nefndur jarðvarmaklasi og sjávarklasi og ferðaþjónustuklasi. Háttvirtur framsögumaður nefndi það réttilega. Og ég kom lítillega að gerð tillögu umhverfismál tengd jarðhitanýtingu og þar með klasastofnuninni og kynntist þessari hugmyndafræði, og það er ekki hægt annað en að líta hana jákvæðum augum. Ég hef vissu fyrir því að þetta tiltekna klasasamstarf, þar að segja jarðhitageiranum, hefur gengið vel og skilað góðum árangri, og þá kannski gildir það að hann var fyrstur í röðinu og reynslan orðin mest af honum. Hugmyndafræðin, þessa fjölþættu samvinnu, hún er þekkt í vísindum, notuð til að byggja brýr á milli ólíkra fræðigreina og er afar algeng. Og þannig er reynt að nýta bæði víða breiða þekkingu og virkt samtal til nýrra verka og nýrra hugmynda. Segja má að klasasamstarf í tiltekin atvinnugrein eða einnig sem samstarf milli atvinnugreina og margra annarra aðila í samfélaginu, stofnana eða fyrirtækja, að hún byggir í raun og veru á þetta klasasamstarf byggir í raun og veru á svipaðri hugmyndafræði. Það er augljóst að samvinna þessu tagi, hún ýtir undir frjóa nýsköpun, enda er það oftast einn helsti árangur klasasamstarfs, það er einmitt nýsköpun. Gerð heildstæðrar opinberrar klasastefnu er framfaraskref og ég tel að því ber að fagna þessari þingsályktunartillögu þá leið sem hér liggur fyrir frá þingflokki Framsóknarflokksins. Og ég sé ekki að opinber klasastefna hindri á einhvern hátt eða standi í veginu fyrir eða flæki sjálfsprottnar klasamyndanir, einfaldlega vegna þess að þarna er ekki boð og bönn að ræða í slíkri stefnu, heldur einfaldlega viljayfirlýsing og hvatning. Þannig að það í sjálfu sér, ég hef ekki áhyggjur af því eins og hér hefur komið fram á undan mér. Í greinargerðinni er fjallað fyrirkomulag klasastarfs í Noregi og Danmörku og þá þessa skiptingu í héraðsklasa og landshluta-klasa og alþjóðlega klasa. Og við fyrstu sýn, þá ég hef kynnt mér þessa skiptingu lauslega, þá gæti hún hentað hér að ýmsu leyti, kannski öllu leyti. Og nú gengur þessi þingsályktun til háttvirtrar fagnefndar, atvinnuveganefndar í þessu tilviki, atvinnuveganefndar, og það er von mín að hún fái þar raskan framgang því að hún á það skilið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að fagna sérstaklega framkominni þingsályktunartillögu og þakka hv.
þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir sína yfirferð yfir hversu mikilvægt það er að ríkið móti sér klasastefnu. Í mörgum tilfellum eru klasar sjálfsprottnir vegna samlegðaráhrifa af samvinnu aðila, en stuðningur við þá fyrirhugun getur skipt sköpum svo klasar vaxi og dafni. Lykilorðið hér er samvinna. Þó svo vissulega geti þeir aðilar sem að mynda klasa verið í virkri samkeppni. Fram kemur í þessari þingsályktunartillögu að ríkisstjórninni sé falið að skipa starfshóp sem fái það hlutverk að móta stefnuna þar sem fram komi hvernig hið opinbera efli stoðkerfi í þessum málaflokki. Ég tel einnig mikilvægt að jákvæðir hvatar séu nýttir til þess að stuðla að samvinnu á sviði nýsköpunar, rannsókna, þróunar og framleiðslu, svo eitthvað sé nefnt, og er áherslun á klasa þar mikilvægur þáttur. Hv. þingmaður Willum Þór Þórsson talaði líka mikilvægi þess að líta til annarra landa. Í því samhengi bendi ég meðal annars til Bandaríkjanna, en þar hefur langt skeið verið mikið lagt upp á samvinnu ýmissa geira, en þar standa rannsóknir og þá sérstaklega í tæknigeiranum upp úr. Flestir þekkja fjölbreytta klasastarfsemi í Kísildalnum í Kaliforníuríki, en klasar spretta nú upp vestanhafs á ýmsum sviðum efnahagslífsins og taka oft mið af breytilegum áherslum samfélagsins rétt eins og hér á Íslandi. Nú nýverið er birtingarmyndin Fjölbreyttir heilsuklasar í takt við aukna áherslu á mikilvægi heilsufarslegrar útkomu og klasar er snúa að endurnýtanlegum orkugjöfum. Þegar hugað er að klasastefnu er mikilvægt að minnast á mikilvægi þess að kortleggja þá klasa sem hér eru nú þegar á Íslandi. Vestanhafs hefur Harvard-háskóli leitt þá vinnu. Þeirra markmið er að veita upplýsingum klasa á víðum grunni. Það er að finna kortlagningu fjölbreyttrar klasastarfsemi auk þess sem nýsköpunarfyrirtæki geta kynnt sér þann stuðning sem er í boði fyrir klasa af ýmsu tagi. Hér á landi er mikilvægt að koma á fót landshluta eða svæðisklösum að mínu mati, þar sem fyrirtæki og stofnanir geta tengst saman og unnið að því að skapa verðmæti fyrir samfélagið og þeirra svæði í heild. Að mínu mati getur þannig klasastefna rennt sterkari stoðum undir lítil og meðalstór fyrirtæki á landsbyggðinni og vert er að halda því sérstaklega til haga. Á mínum heimavelli Suðurnesjum hafa klasar náð að skjóta rótum og má þar meðal annars nefna heilsuklasa, þar sem sprotafyrirtæki hafa sótt stuðning til hvors annars. Úr þessum frjóa jarðvegi hafa sprottið fyrirtæki vaxið og dafnað og má þar til dæmis nefna fyrirtæki Geosilica sem vinnur bætiefni úr kísli og hefur vegur þess vaxið jafnt og þétt á síðustu árum. Fyrirtækið er nú að hasla sér völl á erlendum mörkuðum og hefur hlotið fjölda nýsköpunarverðlauna á undanförnum árum. Ég ítreka því hér í lokin, frú forseti, mikilvægi þess að ríkið setji sér klasastefnu og er þess fullviss að hún muni leiða til aukinnar nýsköpunar og meiri hagsældar hér á landi til framtíðar. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, bara örstutt, spennandi mál. Ég vona að það gangi lengra heldur en það hefur gengið áður. Mér líst mjög vel á svona uppbyggingu átt til nýsköpunar og stuðningsnets í rauninni, sérstaklega fyrir aðilar sem eru að leita að innkomu inn í nýsköpun og svona frumkvöðla starf. Það vantar oft leiðbeiningar hvert á að fara og þeir sem eru að koma nýir inn, þeir týnast oft í kerfinu sem slíku, átta sig ekki á öllum styrkumsóknunum, hvar er þetta að leita til eftir styrkjum og svo framvegis. Þannig ég held að eitthvað svona gæti hjálpað mjög mikið til þess að leiðbeina fólki hvert á að leita og styðja við
nýtt umhverfi, ný fyrirtæki eða nýjar hugmyndir og að við í heildina séð þá sjáum fleiri verkefni takast. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Útbýtt á fundinum. Þingskjali 249, meðferð sakamála, frumvarp, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri. Þingskjal 287, mat á kostnaðaráhrifum laga jafna meðferð á vinnumarkaði, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjal 288, lyfjalög og landlæknir og lýðheilsa, stjórnarfrumvarp. Þingskjal 289, skipan starfshóp leggið til breytingar til að auka hlutfall bólusetninga barna. Þingsályktunartillaga, flutningsmaður Hildur Sverrisdóttir og fleiri. Þingskjal 290, fjárfestingarstefna sjóða, fyrirspurn, flutningsmaður Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir. Þingskjal 291, karlar og jafnrétti, skriflegt svar félags- og jafnréttismálaráðherra. Þingskjal 292, lífræn landbúnaður og ylrækt, fyrirspurn, flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, vísindarannsóknir á heilbrigðissviði, frumvarp, mál nr. 250 á þingskjali 268, 1. umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi breyting á lögum vísindarannsóknir á heilbrigðissviði nr. 44 frá árinu 2014. Flutningsmenn þessa frumvarps ásamt þeirri sem hér stendur, hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Hanna Katrín Friðriksson, Halldóra Mogensen, Inga Sæland, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Þórunn Egilsdóttir, eða 8 konur úr 8 flokkum. Konur úr öllum þingflokkum. 1. grein frumvarpsins að á eftir 17. grein laganna komi ný grein sem kölluð 17. grein A og fyrirsögn þeirrar greinar yrði þá tilkynningarskylda vegna alvarlegra sjúkdóma. Ef tilviljunarkennd greining á alvarlegum sjúkdómi, þar með talið erfðabreytileiki sem yfirgnæfandi líkur eru á að leiði til alvarlegs sjúkdóms sem hægt að bregðast við, finnst við framkvæmd vísindarannsóknar á mönnum eða við framkvæmd gagnarannsóknar skal ábyrgðarmaður rannsóknar þegar í stað tilkynna það til embættis landlæknis. Embætti landlæknis skal fela heilbrigðisstarfsemi að afla nauðsynlegra persónuupplýsinga frá ábyrgðarmanni rannsóknar, upplýsa viðkomandi einstakling og veita honum ráðgjöf möguleg meðferðarúrræði. Einstaklingur getur hvenær sem ákveðið að hann vilji ekki fá þær upplýsingar sem kveðið á 1. málsgrein. Hann skal tilkynna embætti landlæknis úrsýna. Landlæknir skal annast gerð eyðublaða fyrir slíkar tilkynningar og sjá til þess að þau liggi frammi á heilbrigðisstofnunum og hjá sjálfstætt starfandi heilbrigðisstarfsmönnum. Embætti landlæknis skal halda dulkóðaða skrá einstaklinga sem hafa tilkynnt að þeir vilji ekki vera upplýstir samkvæmt 1. málsgrein og tryggja að vilji einstaklingsins sé virtur. Þeir starfsmenn embættis landlæknis sem starfa við framangreint eru bundnir þagnarskyldu atriði sem þeir koma stað við störf sín og leynt skulu fara samkvæmt lögum eða eðli máls. Skulu þeir undirbúa þagnarheit áður en þeir taka til starfa og þagnarskylda hefst þó að látið sé að starfi. Í 2. grein eru bara breytingar til þess að koma þessari 17. grein A inn í upptalningu 25. greinar. Og síðan gert ráð fyrir að lögin öðlist þegar gildi, þannig þarf að segja leið og þau verði samþykkt, sem ég vona sannarlega að verði á þessu þingi. Eins og ég hef nú, frú forseti, lesið upp greinarnar eins og þær eru en mun nú ræða innihaldið aðeins betur. Þannig með frumvarpi þessu eru lagðar til breytingar á lögum vísindarannsóknir á heilbrigðissviði eins og áður sagði og það kveðið á það hvenær eigi að láta í té upplýsingar lífshættulegt ástand sem kemur í ljós við framkvæmd vísindarannsóknar á mönnum eða við framkvæmd gagnarannsóknar.
en það er jafnframt lagt til að einstaklingar sem ekki vilja fá þessar upplýsingar skuli tilkynna það til embættis landlæknis og að embætti landlæknis geri aðgengilegt að óska eftir að fá ekki upplýsingarnar og að sú ósk verði virt. Almennt er nú viðurkennt að lífsýnasöfn á heilbrigðissviði eru mikilvægt rannsóknartæki í heilbrigðis- og lífvísindum. Skýr skil eru í lögum milli vísindarannsókna og heilbrigðisþjónustu. Það á einnig við erfðarannsóknir. Athygli manna hefur hins vegar í auknum mæli beinst að því hvort og hvenær sjúklingar eigi að fá upplýsingar sem kunna að koma fram í erfðarannsóknum sem gerðar eru í vísindaskyni og varða geta heilsu þeirra, læknismeðferð eða lífslíkur. Þar getur verið að ræða lífshættulegt ástand eða mikla sjúkdómshættu sem hægt að bregðast við. Í lögum vísindarannsóknir á heilbrigðissviði er ekki tekið á því hvernig meðhöndla skuli slíkar upplýsingar og álitamál sem koma upp og það er brýnt að bæta úr því. Það er óumdeild skylda meðferðarlæknis að bregðast við með viðeigandi hætti þegar sjúkdómur svo sem krabbamein greinist fyrir tilviljun þegar sjúklingur sækir sér heilbrigðisþjónustu, en nú á síðari árum gerist það oft við myndrannsóknir. Einstaklingur fær vitneskju greininguna, honum eru veittar upplýsingar, frekari rannsóknir eru framkvæmdar og meðferð skipulögð eftir því sem besta þekking gefur tilefni til í hverju sinni. Þannig er fullyrt að tilviljunargreiningar hafi sennilega haft mest áhrif á lífshorfur heils sjúklingahóps, svo sem þá er þróað með sér nýrnafrumukrabbamein. Og í greinargerð með frumvarpinu er vísað í fræðigreinar og ritgerðir því til stuðnings. Engu að síður sé nýgengni vaxandi á sama tíma og dánarhlutfall hafi minnkað. Þá kemur fram í þessum ritgerðum sem nefndar eru í greinargerðinni að þetta skýrist aðallega af fjölgun æxla sem greinast fyrir tilviljun og í dag séu þau helmingur nýgreindra nýrnafrumukrabbameina á Íslandi. Erlendis hafa virt samtök árabil gefið út leiðbeiningar hvaða erfðabreytileika sem finnast fyrir tilviljun við arfgerðargreiningu sem framkvæmd er við hefðbundna heilbrigðisþjónustu skuli tilkynna til meðferðarlæknis. Og þegar horft er til heilsu einstaklings gildir engu hver ástæða tilviljunarkenndar greiningar á alvarlegum sjúkdómi er. Einstaklingnum er nauðsynlegt að fá upplýsingar greininguna til að geta leitað sér meðferðar eða tekið ákvörðun hvernig hann hagar lífi sínu í ljósi þessara vitneskju. Erfðabreytileikar sem finnast fyrir tilviljun við framkvæmd vísindarannsókna á heilbrigðissviði ættu að lúta sömu reglum og þeir sem finnast fyrir tilviljun við framkvæmd þjónusturannsóknar svo sem þeirra einkennalaust æxli greinast fyrir tilviljun. Í ljósi skýrrar réttarþróunar á undanförnum árum í þá átt að einstaklingur ráði yfir eigin gögnum og upplýsingum sig er óhjákvæmilegt að túlka ákvæði stjórnarskrár á þann veg að hún tryggi rétt einstaklings til að fá allar nýjustu og bestu upplýsingar sjálfan sig. Slíkur réttur getur ekki lotið í lægra haldi fyrir rétti þess sem ekki vill fá aðgang að upplýsingum sig. Í desember árið 2016 skipaði Kristján Þór Júlíusson, þáverandi heilbrigðisráðherra, starfshóp til að leggja fram tillögur nýtingu erfðaupplýsinga til einstaklingsmiðaðra forvarna. Leggja átti sérstaklega áherslu á miðlun upplýsinga erfðabreytileika í BRCA2-geni. Þetta var í kjölfar þess að í mars 2015 birti Íslensk erfðagreining 4 greinar niðurstöður raðgreiningar á erfðaefni 2600 Íslendinga í tímaritinu Nature Genetics og vöktu þær heimsathygli. Í leiðara blaðsins var fjallað að á Íslandi væru meira en 2000 manns sem bæru sérstakan erfðabreytileika í BRCA2-geninu sem bæri með sér stóraukna krabbameinsáhættu. Með slíkar upplýsingar mætti finna þetta fólk og geta virðast hugsanlegan háska. Talið er að allt að 0,8% íslensku þjóðarinnar séu með stökkbreytinguna 999del5 í BRCA2-geninu
en einungis lítill hluti þess hóps hefur fengið úr því skorið með erfðaprófi. Íslensk erfðagreining á dulkóðuð gögn ríflega 1000 Íslendinga sem hafa sjúkdómsvaldandi stökkbreytingunni í BRCA2 erfðavísunum. Miðað við að fyrirtækið á lífsýni úr helmingi þjóðarinnar má áætla gróflega að 2000 Íslendingar séu með stökkbreytinguna. Stökkbreytingin hefur í för með sér mikla áhættu á arfgengu brjóstakrabbameini og krabbameini í eggjastokkum. En 86% líkur eru á að konur sem greinast með hana fá illvígt krabbamenn en hlutfallið er ívillægra hjá körlum. Þá hafa fundist tengsl við krabbamenn í höfði, hálsi og efri meltingarvegi og vísbendingar aukna áhættu á meinum í öðrum líffærum, svo sem maga, þvagblöðru, hjá báðum kynjum og í leghálsi kvenna. Karlar með stökkbreytinguna eru 3,5 sinnum líklegri til að fá krabbamein í blöðruhálskirtli og bris. Þeir greinast yngri og sjúkdómurinn er alvarlegri og lengra genginn við greiningu. Dánartíðni karla sem greinast með krabbamein í blöðruhálskirtli og eru með BRCA2 stökkbreytinguna eru þannig 2 sinnum hærri en hinna sem greinast og eru ekki með stökkbreytinguna. Flestir sem eru með þessa stökkbreytingu hafa ekki hugmynd um það, en hægt er að gera ýmsar ráðstafanir til að minnka líkur á að þeir fái krabbamein ef þeim er gert viðvart í tæka tíð. Reglubundið eftirlit og skimun er meðal þeirra aðgerða sem hægt er að grípa til og þá hafa margar konur kosið að fara í fyrirbyggjandi brjóstnám og láta fjarlægja eggjastokka. Þrátt fyrir að dulkóðaðar upplýsingar liggi fyrir hvaða einstaklingar bera þessa stökkbreytingu kom starfshópur heilbrigðisráðherra að þeirri niðurstöðu í maí 2018 að ekki bæri að veita einstaklingum þessar upplýsingar nema viðkomandi einstaklingur hefði óskað sjálfur eftir þeim. Eðlilegt sé að fólk hafi sjálfræði það hvort, hvenær og við hvaða aðstæður það fái upplýsingar arfgerð sína. Hópurinn telur að gera þurfi breytingar á heilsuveru vefgátt embættis landlæknis til að þessi leið sé fær. Þannig geti einstaklingur sem skráir sig á heilsuveru valið að nálgast þessar upplýsingar. Og nefndin lagði áherslu á að öll miðlun upplýsinga fari fram innan heilbrigðisþjónustunnar og veitt sé viðeigandi erfðaráðgjöf. Þá taldi hópurinn líka vafasamt að hægt væri að setja sérstakt ákvæði í persónuverndarlög sem gengi framar þessu ákvæði. Ólíklegt væri að það stæðist 71. grein stjórnarskrárinnar sem hefur beina tengingu við 8. grein mannréttindasáttmála Evrópu. Þá benti nefndin á að Hæstiréttur hefði staðfest að heilbrigðisupplýsingar séu varðar af ákvæðum stjórnarskrárinnar eins og aðrar persónuupplýsingar. Og í maí síðastliðnum opnaði Íslensk erfðagreining heimasíðu með vefgátt arfgerð.is þar sem fólk getur sjálft óskað eftir því með einfaldri aðgerð að fá að vita hvort arfbera þessar stökkbreytingar eða ekki. Vefurinn var frá upphafi hugsaður sem viðbragð við þeirri afstöðu starfshópsins að ekki megi hafa fyrra bragði samband við fólk í lífshættu og vara það við þannig að það geti gripið til fyrirbyggjandi aðgerða. Kári Stefánsson, forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar, hefur lýst þeirri skoðun sinni að almannahagsmunir krefjist þess að arfberar séu upplýstar stökkbreytinguna í BRCA2 geni vegna alvarleika málsins. Lögfræðingar vísa hins vegar oft til friðhelgi einkalífsins sem varin sé á stjórnarskrá, sem og að rétturinn til að vita ekki niðurstöður erfðarannsóknar sé varinn af mannréttindasáttmála Evrópu. Kári hefur sagt niðurstöður starfshópsins óásættanlega og bjóða þeirri hættu heim að fólk fari á mis við lífsnauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Stökkbreytingin valdi krabbameini í tiltölulega ungu fólki og það óttist síður hættulega sjúkdóma. Það sé of stór fórn þótt einungis ein kona fari á mis við þessar upplýsingar og fá ekki tækifæri til að bæta lífsmöguleika sína. Í raun sé sárlítill munur á því að bera BRCA2 stökkbreytinguna og á því að vera með einkennalaust krabbamein. Það er tiltölulega einfalt að nota vefgáttina og til þess að fá
þessar upplýsingar og bregðast við í framhaldi af því. Þegar að greinargerðin með frumvarpinu var samin þá höfðu hátt í 33.000 einstaklingar óskað eftir þessum upplýsingum og Íslensk erfðagreining hafði ekki sýni 10.000 þeirra en þeim var boðið að koma í próf í þjónustumiðstöð rannsóknarverkefna. Því er ljóst að þessi aðferð dugar alls ekki til þess að ná til allra sem þarf að gera viðvart. Mun færri hafa óskað eftir upplýsingum í aldurshópnum 18–25 ára en öðrum aldurshópum sem er mikið áhyggjuefni þar sem að fólk með BRCA2 stökkbreytinguna fær oft krabbamein á unga aldri. Því má færa rök fyrir að það þurfi að breyta lögum til að allir fái þessar upplýsingar nema þeir skrái það sérstaklega. Þá ósk sína sérstaklega að þessar upplýsingar verði ekki veittar. Umræðan er mikilvæg en hún er því miður yfirleitt á forsendum þeirra sem vilja ekki vera upplýstir sjúkdómsvaldandi erfðabreytileika og þeirra sem telja rétturinn til að vilja ekki vita yfir sterkari rétturinn til að vera upplýstur. Margt bendir til þess að almenningsálitið sé jákvæðara en ætla mætti miðað við þá sem oftast tjá sig þessi mál. Konum sem komu í krabbameinsskoðun á leitarstöð Krabbameinsfélagsins frá 12. október til 20. nóvember 2015 var boðið að svara því hvort þær væru hlynntar eða mjög hlynntar því að erfðaupplýsingar sem liggja fyrir vegna vísindarannsókna séu nýttar til að upplýsa arfbera í áhættuhópnum. Nær allar konurnar vildu fá þessar upplýsingar eða 97% þeirra. Og eðlilegt væri að fela landlæknisembættinu að taka við tilkynningum tilviljanakenndar sjúkdómsgreiningar eða alvarlega erfðabreytileika sem yfirgnæfandi líkur eru á að leiði til alvarlegra sjúkdóma sem hægt er að bregðast við með einhverjum hætti. Og embættið myndi þá bera ábyrgð á því að taka við gögnum og fela viðeigandi heilbrigðisstofnun að hafa samband við viðkomandi einstaklinga og upplýsa þá mögulega meðferð. Jafnframt er nauðsynlegt að bæta við í upptalningu 1. málsgreinar 25. grein laganna til að taka tvímæli að ákvæði gildi einnig gagnarannsóknir. Ákvæði til að verja rétt þeirra sem ekki vilja fá slíkar upplýsingar er með hliðsjón að 4. málsgrein 7. grein laga nr. 110 frá árinu 2000 lífsýnasöfnun og söfn heilbrigðisupplýsinga. Forseti, ég geri ráð fyrir því að þetta frumvarp gangi til hv. velferðarnefndar að lokinni 1. umræðu. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. framsögumanni fyrir framsöguna og yfirferð yfir efni frumvarpsins sem ég tel að sé afar merkilegt og brýnt. Það vöknuðu þó hjá mér 2 eða 3 spurningar við að hlýða á hv. þingmann fara yfir þetta. Það er kannski í fyrsta lagi skilgreiningin á alvarlegum sjúkdómi. Hver hún er, þar að segja hversu, liggur ljóst fyrir hverjir eru þessir alvarlegu sjúkdómar sem að hér ættu undir. Og síðan hitt sem að mér finnst líka umhugsunarefni, það er þetta með að því að hv. framsögumaður minntist á að það væri oft talað þetta út frá skoðunum þeirra sem ekki vilja vera upplýstir og ég er alveg sammála því. Það samræmist í það minnsta mínum lífsskoðunum að ég ráði því sjálfur hvað ég er upplýstur eða ekki. En þá eiginlega velti ég fyrir mér hugsanlegu vandamál, ég veit ekki hvort það eru vandamál, en sjúkdómar auðvitað eru mismunandi og maður kann að vilja fá að vita hvort maður er haldinn tilteknum sjúkdómi eða með tiltekna erfðabreytingu sem veldur aukinni hættu. Svo kannski kærir maður sig ekkert að vita hvort maður er útsettur fyrir einhverjum öðrum sjúkdómi.
Þess vegna velti ég því bara fyrir mig hvort að flutningsmenn hafi eitthvað velt því fyrir sér hvort hægt að koma með einhverjum hætti til móts við það þannig að maður geti sagt að ég vil, eða maður sé látin vita það eru þessar og þessar rannsóknir í gangi og það er þetta og þetta og maður geti nánast hakað í box og sagt ef ég finnst í þessari rannsókn þá vil ég fá að vita en ef það er hér þá vil ég ekki fá að vita. Þetta getur skipt máli held ég, þannig að ég bara spyr, var þetta eitthvað svona sem að þið hafið velt fyrir ykkur? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, í þessu frumvarpi þá tölum við það að einstaklingur sé látinn vita ef hann er með alvarlegan sjúkdóm sem hægt er að bregðast við. En við erum ekki að tala um sjúkdóma sem ekkert er hægt að gera við. Og það er bara til listi yfir slíka sjúkdóma og síðan er það auðvitað faglegt mat heilbrigðisstarfsmanna hverju sinni hvað eru alvarlegir sjúkdómar og hvað er hægt að gera til þess að auka lífslíkur eða koma í veg fyrir alvarleg veikindi. Það eru ýmsir sjúkdómar sem ekkert er hægt að gera við eða lítið hægt að gera við eins og Alzheimer sem við höfum meðal annars talað að sé einn af þeim sjúkdómum sem yrði þá ekkert talað um. Það er grundvallaratriði að sé hægt að bregðast við. Og síðan varðandi hina spurningu hv. þingmanns þá held ég að það geti bara verið útfærsluatriði. En útgangspunkturinn hjá okkur sem að flytja þetta frumvarp er svarið við þessari spurningu. Hvað gerirðu ef þú veist að manneskja er í lífshættu eða að þú getur gert eitthvað til þess að koma í veg fyrir að hún verði alvarlega veik? Og það er þessi útgangspunktur. En það er ekki en við viljum líka í leiðinni gæta að rétti þeirra sem ekki vilja fá að vita. Og við teljum að það eigi að fara þessa leið frekar en að segja þeir sem vilja fá að vita, þeir eiga að láta vita. Og við teljum að reynslan, eða ég tel, að reynslan af vefgáttinni hjá Íslenskri erfðagreiningu sé augljósar vísbendingar að sú leið er ekki fær. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir afar skýr og greinargóð svör. Ég velkist þá ekki í vafa það hver er skilgreiningin á alvarlegum sjúkdómi og ég sýnist þetta sé mjög skynsamleg nálgun. Og sömuleiðis vil ég þakka fyrir undirtektir varðandi það að skoða hugsanlega útfærslu á hinu atriðinu það að maður geti svona að einhverju marki haft þá val það að hvað maður vill verða upplýstur og hvað ekki. Maður svona gæti ímynda sér að það væri óþægilegt að fá tilkynningu óforvarandi að maður væri hugsanlega með einhvern sjúkdóm og maður er alltaf verið er þetta þessi eða þessi. Ég vil vita þetta en ekki hitt og hitt. Þannig að bara kæra þakki fyrir skýrsvör. Ég veit að þið finnið út úr þessu. Þá svarar andsvar öðru sinni. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, það var nú reyndar engin spurning í andsvari hv. þingmanns en ég vil bara nota þetta tækifæri til að segja. Ef til dæmis krabbamein uppgötvast fyrir tilviljun, þá sýna greiningar að það eru auknar líkur á því að lífslíkur þeirra sem að greinast fyrir tilviljun eru meira en hinna. Og ef að þú ferð til læknis og læknirinn heldur kannski að þú sért með lungnabólgu og sendir því í myndgreiningu og það kemur í ljós að þú ert með æxli, þá fer bara ákveðið ferli í gang. Það er óþægilegt að fá að vita að maður sé með æxlið en það er samt betra heldur en að fá ekki að vita það því að lífslíkurnar aukast.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Já, frú forseti. Ég vil byrja á því að þakka framsögumanni, hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur, kærlega fyrir. Og mig langar aðeins í byrjun að bregðast við þessari umræðu sem var hér rétt áðan. Það getur vel verið rétt, eins og þið segið, að alvarlegur sjúkdómur sé ekki nógu lýsandi orð. Ég hef á öðrum stað velt fyrir mér hvort að við eigum að tala það sem við köllum lífsógnandi sjúkdóma. Það gæti tekið utan þessa hugsun og sérstaklega þá svar hv. þingmanns Oddnýjar við þessari fyrirspurn. Það sem mér finnst standa hvað mest upp úr í þessu góða frumvarpi er að nú höfum við þessa tækni sem gefur fólki tækifæri til að fá þessar upplýsingar áður en í óefni er komið. Það er að segja að fólk getur þá sótt sér þessar upplýsingar og þannig borið ábyrgð á eigin heilsu. Mér finnst það skipta mjög miklu máli. Það er gengið út frá upplýstu samþykki sem ég tel rétta nálgun og ég persónulega út frá eigin reynslu er viss að fólk vill fá þennan aðgang. Þetta eru mikilvægar upplýsingar og eins og fram kemur í greinargerðinni með frumvarpinu þá mun þetta bjarga mörgum mannslífum og ekki nóg með það, heldur mun það líka auka lífsgæði fólks og það er einnig mjög mikilvægur þáttur. Nú þegar, eins og fram kom áðan, eru erfðabreytilegir þættir að finnast fyrir tilviljun og það er þá spurning hvað er gert með þær upplýsingar. Og þess vegna finnst mér mjög mikilvægt að við hér beinum þessu í réttan og reglulegan alvöru farveg því að ég er svona nokkuð viss að margir hafa þessa stökkbreytingu eins og við höfum svo sem fengið upplýsingar án þess að vita það og ég geng út frá því að þeir myndu vilja vita til þess að geta brugðist við og ég vona sannarlega að þetta frumvarp fái brautargengi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti. Ég ætla bara að segja örfá orð hér til að lýsa ánægju minni með þetta mál sem ég var búið að vera meðflutningsmaður að og er mjög ánægð með. Ég er ein þeirra sem að þótti það bæta málið að vera með þetta upplýsta samþykki og mig langar aðeins bara að eyða tíma frekar en ég rekja hvað er jákvætt við þetta mál og það er búið að fara vel yfir það og það er einhvern veginn bara þannig að maður hugsa mál út frá almannahagsmunum þá er þetta mál gott. Það er bara þannig. Punkturinn er þar. Síðan er alltaf hægt að finna einhver merki þess og flutningsmaður fór hér vel yfir það áðan annars vegar þennan stjórnarskrárbundna rétt friðhelgi einkalífs og síðan það að mann hafi rétt til þess að vita ekki. Ég hef ekki stórar áhyggjur af því að það verði akkúrat í þessu tilfelli sem hér ræðir en er samt mjög ánægð með þann varnagla sem er sleginn og þetta er upplýst samþykki. Hins vegar tækninni fleygir svo ört áfram, örar en við eiginlega getum séð fyrir og þegar búið er að opna á með lögum svona tilfinningaskyldu þá bara kom upp í hugan svona möguleikar á einhverjum siðferðilegum álitamálum eða samfélagspressu eða eitthvað og við erum allt í einu kannski ekki seinna meir farin að tala endur lífsógnandi sjúkdóma heldur eitthvað allt annað. Og þess vegna finnst mér mikilvægt í svona mikilvægu máli að við höldum því opna að fólk geti sagt ég vil ekki vita. Og þegar það er inni þá bara get ég eiginlega ekki sé fyrir mér í mínum viltustu martröðum að menn hafi eitthvað við þetta mál að athuga og ég hlakka til að sjá Alþingi greiða hér atkvæði þessa mikilvægu lagabreytingu. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, efling björgunarskipaflota Landsbjargar, þingsályktunartillaga. Mál nr. 125, þingskjal 125, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar eflingu björgunarskipaflota Landsbjargar. Fyrsti flutningsmaður að þessu máli er hv. þingmaður Jón Gunnarsson og meðflutningsmenn hv. þingmenn
Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, Ásmundur Friðriksson, Bryndís Haraldsdóttir, Haraldur Benediktsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Óli Björn Kárason, Teitur Björn Einarsson, Vilhjálmur Árnason, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Gunnar Bragi Sveinsson, Karl Gauti Hjaltason, Ólafur Þór Gunnarsson, Sigurður Páll Jónsson, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Hjálmar Bogi Hafliðason, Hanna Katrín Friðriksson, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og Þorsteinn Víglundsson. Tillagan hljóðar svo að Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að stuðla að endurnýjun stærri björgunarskipa Slysavarnafélagsins Landsbjargar með fjárframlagi úr ríkissjóði sem nemi allt að 100 milljónum króna á ári næstu 10 árin. Slysavarnafélagið Landsbjörg verði ábyrgt fyrir rekstri skipana með sambærilegum hætti og nú er. Greinargerðin hér með þessari tillögu rekur nauðsyn og tilefni tillögunnar mjög vel og ég ætla að gera grein fyrir því helsta sem þar kemur fram að Slysavarnafélagið Landsbjörg hyggst ráðast í átak endurnýjun björgunarskipaflota félagsins. Núverandi björgunarskip eru komin til ára sinna og hafa ekki þann ganghraða sem til þarf svo hægt sé að lágmarka viðbragðstíma við leit og björgun til samræmis við þróun, sjósóknar og breytingar sem hafa orðið á hönnun og smíði skipa og báta á síðustu árum. Slysavarnafélagið Landsbjörg hefur rekið björgunarskip nánast frá stofnun Slysavarnafélags Íslands en stórt skref var stigið árið 2004 þegar tekin var ákvörðun að fjölga björgunarskipum umhverfis landið og mynda með því samfellda keðju björgunarskipa sæfarendum til aukins öryggis. Því átaki lauk 2005 með verkefninu lokum hringnum. Þessar mundir rekur félagið 13 björgunarskip og eru þau öll í eigu þess nema björgunarskipið Þór í Vestmannaeyjum sem er í eigu Björgunarfélags Vestmannaeyja. Það elsta skipið er smíðað árið 1977 en það yngsta árið 1988. Slysavarnafélagið Landsbjörg hefur átt mjög gott samstarf við stjórnvöld og Landhelgisgæsluna björgunarskipin. Félagið gerði sérstakan samning við innanríkisráðherra árið 2013 greiðslur úr ríkissjóði á árunum 2014 til 2021 til viðhalds og endurbóta á björgunarskipum félagsins. Þessi samningur og framlög honum tengd hafa skipt sköpum fyrir viðhald skipana og tryggt að hefur verið að halda þeim ágætlega við að teknu tillit til aldurs og notkunartíma þeirra. Stöðugt endurmat hefur átt sér stað staðsetningu skipana og hafa verið gerðar úttektir á staðsetningu árin 2006, 2011 og 2017. Þær úttektir hafa verið unnar í nánu samráði við Slysavarnafélagið Landsbjörg og Landhelgisgæsluna að teknu tillit til sjósóknar og eðlis og tíðni útkalla. Þá er Landhelgisgæslan hlynnt fyrirætlunum uppbyggingu björgunarskipaflota félagsins. Endurnýjun á verkefni sem Slysavarnafélagið Landsbjörg hyggst nú ráðast í á 90 ára afmæli félagsins er stærsta fjárfestingarverkefni sem félagið hefur staðið frammi fyrir. Ætla má að heildarkostnaðurinn verði það bil 2 milljarðar króna og gera má ráð fyrir að nýsmíði og endurnýjun björgunarskipaflotans geti tekið allt að 10 ár. Ljóst er að til slíkrar fjárfestingar getur ekki komið með sjálfsaflafé einu saman og verður ekki unnt að framkvæma nema með öflugum stuðningi stjórnvalda og hagsmunaaðila. Í þessu ljósi leggja flutningsmenn til að ríkisstjórninni verði falið að hlaupa undir bagga með Slysavarnafélaginu Landsbjörgu við endurnýjun stærri björgunarskipa félagsins. Telja flutningsmenn eðlilegt að ríkið komi að fjármögnun verkefnisins með framlagi sem nemi allt að 100 milljónir króna á næstu 10 árum. Þá gera flutningsmenn ráð fyrir að Slysavarnafélagið Landsbjörg fjármagni eftirstöðvar verkefnisins og verði ábyrgt fyrir rekstri skipana með sama fyrirkomulagi og nú er. Ég legg það til hér í samráði við fyrsta flutningsmann, hv. þingmann Jón Gunnarsson, að tillagan farið að umræðu lokinni til faglegrar umfjöllunar í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég ætla nú ekkert að í raun og veru að spyrja hv. þingmann út í þessa tillögu. Ég bara gleðst yfir því að þetta mál sé komið á dagskrá og er á þessu máli. Þetta eru, eins og kemur fram í tillögunni, mjög björgunarskipaflotinn er orðinn mjög gamall
Þetta hefur verið mikið ströggl hjá þessum björgunarsveitum að reka þetta batteri. En við höfum verið lánsöm í síðustu árin hvað lítið hefur verið slys á sjó eða mannskaði, en þetta er stórt dæmi og stór mikill skipakostur sem þarf að vera í góðu lagi alla hringinn í kringum landið. Þannig að ég í raun og veru ekki meina spurningu til þingmannsins annað en það að ég bara gleðst yfir því að þetta mál sé komið á dagskrá og vonandi fær það bara skjóta og greiða afgreiðslu í gegnum þingið. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir hans meðsvar og hv. þingmaður flutningsmaður á þessu máli, þessu verðuga verkefni sem mikilvægt eins og hv. þingmaður kom inn á og við erum svo lánsöm að eiga öfluga björgunarsveit og Slysavarnafélagið og það kemur fram hér í tillögunni að þetta mikið átak sem verið að ráðast í og nauðsynlegt þar sem skipaflotinn orðinn gamall og hv. þingmaður veit ég þekkir það mjög vel og ég ekki í vafa að þetta verðuga og mikilvæga verkefni fái jákvæðar undirtektir og faglega eins og vera ber umfjöllun í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Hv. þingmaður hefur fallið frá síðara andsvari og andsvörum því lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, 40 stunda vinnuvika, frumvarp, mál númer 181 á þingskjali 184, 1. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Það viðeigandi að þetta mál sé tekið hérna til umræðu svona seint að kvöldi, myndi ég segja. Þetta mál var áður lagt fram á 144. löggjafarþingi, þá 259. mál, líka á 145. löggjafarþingi, þá líka 259. mál og svo síðast á síðasta löggjafarþingi 148, þá 165. mál. Núna þetta 181. Ég hefði viljað halda 259 áfram ef það hefði verið heppilegt, en gekk því miður ekki. En svona það. Ég vísa í rauninni almennt til minnar fyrri ræðu á síðasta þingi. Það hefur lítið breyst síðan þá í þessum málum, nema það hefur komið út bara fleiri jákvæðar fréttir í þeim tilraunum sem eru í gangi í styttingu vinnuvikunar, meðal annars hjá Reykjavíkurborg. Það sem ég vil leggja áherslu á umfram það sem að ég áður nefndi á síðasta löggjafarþingi að auðvitað hefði verið heppilegt að það væri ekki klippt á þingmálahalann, þannig að þetta væri bara áfram inn í velferðarnefnd og það yrði bara að klára þar og við myndum spara rauninni fyrstu umræðuna svona hérna og nefndin hefði strax eitthvað til að byrja á þegar að nýtt þing kemur saman. Er 8. grein laga 40 stunda vinnuviku. En þar segir að laun skerðist ekki við þegar vinnutíma breytt samkvæmt þessum lögum. Nú á síðasta þingi þá setti það í hendur nefndarinnar að fara yfir það hvort að þessi grein væri nauðsynleg eða ekki. Og ég sá það að ég ætlaði að fjarlægja þessa 8. grein í þessari útgáfu. Ég tók eftir því hérna rétt áður en ég fór að flytja málið að það hafði dottið út í yfirlestri. Ég ekki alveg viss hvort það náðist að dreifa upprentuðu eintaki. En tilgangur þessara laga, til þess að hafa það algjörlega skýrt, réttindamál. Það að breyta fjölda dagvinnustunda úr 40 í viku í 35. Það ekki ætlast til þess að dagvinnustundum fækki sjálfkrafa við það. Það að segja að fólk fari að vinna endilega skemmri vinnudag sjálfkrafa.
Það er heldur ekki gert ráð fyrir því að laun haldist óbreytt miðað við 40 stunda vinnutíma. Það er að segja að fólk sem vinnur núna 40 stunda dagvinnutíma fer síðan að vinna 35 stunda dagvinnutíma. Það er ekki gert ráð fyrir því að það haldi sömu launum og það hélt fyrir 40 stunda vinnutíma. Það er gert ráð fyrir því í raun og veru að ef að fólk heldur áfram að vinna 40 stunda vinnuviku eins og áður, þá á einni auka yfirvinnustund að á þeim sömu töxtum í rauninni að þá væri það hækka í launum. Þannig að þetta er hvati í rauninni fyrir atvinnurekendur til þess að minnka vinnu eilítið í áttina að 35 stundum, eins og áður þegar að lögum 40 stunda vinnuviku tóku gildi frá 44, að það var ekki fyrr en 2012 sem að 40 stunda vinnuvika náðist. Þannig að þetta er hluti af ferli og það er önnur ástæða fyrir því að lögin ekki taka gildi fyrr en 1. janúar 2021. Það er til þess að aðilar vinnumarkaðarins og atvinnulífsins geti komið sér saman breytingar, kerfisbreytingar og kjarasamningabreytingar í áttina að þessari réttindabreytingu á fjölda dagvinnutíma. Þetta er bara skilgreining á því hversu margir dagvinnutímar eru í hverri viku. Annað er alltaf og verður alltaf samningsatriði aðila vinnumarkaðarins. Það sem er merkilegt líka við þær umsagnir sem hafa borist við þetta frumvarp frá til dæmis Samtökum atvinnulífsins og ASÍ er að þau telja það einhvern veginn vera að ganga á rétt sinn til þess að semja kaup og kjör. Það er ekki tilgangur þessara laga að ganga á þann rétt, enda segir það líka í lögum 40 stunda vinnuviku að heildarsamtök launþega og vinnuveitenda þurfi ekki að fara eftir þessum lögum. Þannig að ég skil ekki alveg af hverju þau eru að kvarta undan þessari breytingu. Hvað það varðar. Á ekki við þau ef þau kjósa að hafa það svo. En þetta er til þess að reyna að hafa sem algjörlega á sem skýrustu máli til einmitt háttvirtrar velferðarnefndar sem ég vil beina málinu til að það er ekki ætlast til þess að laun fólk skerðist. Það er heldur ekki ætlast til þess að vinnutíminn breytist sjálfkrafa. Þetta er pínu erfitt átt að segja á því. Og það er vafamál hvort 8. grein frumvarpsins eins og lagana eins og hún er núna eigi þá að vera eða ekki vera, hvort það sé að taka réttindi af fólki ef að greinin er fjarlægð eða hvort að það sé verið að gefa þá fólki réttindi ef greinin fer eða hvernig sem það æxlast hvað 8. greinina varðar. Þannig að ég seti þetta í hendur nefndarinnar að útbúa frumvarpið á þann hátt ef það er einhver ágalli á þessu atriði hvort að koma því skýrt til skila þá inn í aðra umræðuna hvort 8. greinin þarf að vera eða hvort hún þarf að fara eða hvort það þarf að gera einhverjar aðrar breytingar til þess að ná þessu markmiði. Það er að segja aftur, ef að aðili sem er að vinna í 40 stundir núna á ákveðnum launum fer að vinna 35 stundir í framhaldi af þessu frumvarpi án allra annarra breytinga, að þá fær hann laun eins og hann var að vinna 35 stundir miðað við 40 stunda vinnuvikuna eins og hann er núna. En ef hann kýs hins vegar að vinna allar 40 stundirnar alveg eins og hann er að gera núna, þá fær hann í raun og veru launahækkun, því 1 klukkustund af því er yfirvinnu vinnustund sem er dagvinnustund núna. Þannig að þetta reynir að fara bil beggja í því að vera ekki boð að ofan í rauninni það að það eigi nauðsynlega að stytta vinnutímann, né heldur að knýja þá atvinnuveitendur til þess að halda sömu launum fyrir 35 stunda vinnuviku eins og var fyrir 40 stunda vinnuviku. Þetta frumvarp
vinnur á þeim réttindum sem hefur alltaf verið baráttum. Það hefur alltaf verið réttindabarátta að stytta vinnuvikuna. Áður þá hefur launum verið þvingað ofan í þann skóg á sama tíma. En með þessu frumvarpi með einmitt það að gildistíminn verður ekki fyrr en 2021, að þá aðilum vinnumarkaðarins gefið svigrúm til þess að bregðast þá við þessari réttindaaukningu fólks að hafa færri dagvinnutíma á hverri viku. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu mikið, en mig langar samt sem áður að koma því hér á framfæri að það einmitt í samræmi við stefnu okkar í Samfylkingunni að stytta vinnutímann. Og hvort sem það má vera að það sé eðlilegri leið að það sé samið á vinnumarkaði, en allavegana það mikilvægt að stytta vinnutímann og ég horfi fyrst að stytta vinnuvikuna. Ég horfi fyrst og fremst út frá hagsmunum barna og forvarnagildi þess að tími með fjölskyldunni og tími barna með fullorðnum sé meiri. Og ég tek undir það sem stendur hér í þessu frumvarpi að styttri vinnuvika muni bæta lífsgæði en ekki draga úr framleiðni. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það tvímælalaus tilgangur frumvarpsins í nútíma samfélagi að stytta vinnuvikuna í þessum skrefi. Ég myndi gjarnan vilja fara lengra en þetta fyrsta skrefið. Ísland kemur mjög illa út í samanburðartölum OECD einmitt jafnvægi á milli vinnu og einkalífs. Og að sjálfsögðu einmitt aðild barna að því sambandi einmitt mjög slæmt. Einnig það mjög alvarlegur hlutur í samfélagi okkar núna sem kemur inn á geðheilbrigðismálin, sem mjög mikil aukning hvað fjölgun öryrkja varðar til dæmis, út af einmitt álagi sem má alveg rekja til langs vinnutíma á Íslandi. Þannig að það alveg tvímælalaust heilbrigðismál ásamt því að vera réttindamál, ásamt því að vera fjölskyldumál, að byrja að stíga þessi skref sem fyrst, að stytta vinnuvikuna. Það margt sem bendir einmitt til þess þegar fólk fer að tala framleiðni að þetta sé í rauninni öfugt farið, að það að stytta vinnuvikuna efli framleiðni frekar heldur en að minnka hana. Og þetta sýna þær tölur og þær upplýsingar sem við fáum á þeim tilraunum sem í gangi núna styttingu vinnuvikunar einmitt hjá Reykjavíkurborg, að fólki líður betur, það nýtir tímann betur, það skilar meiri og betri vinnu einfaldlega, af því að það fær andrými og tíma til þess að hvílast. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. þingmaður hefur fallið frá síðara andsvari. Þá umræðum 6. dagskrármálið frestað. Tekið út af dagskránni mál frá númer 7 og til og með 10. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.